Evet, yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz diyorum tüm katılımcılara. E, Etkinliğimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. E, Bugün aslında daha önce duyuru yaptık simultane İngilizce olacağıyla ilgili. Sonra da ikinci İngilizce olarak bir etkinlik yapılmasına karar verildi. Daha etkin olması için. Çünkü translasyon sırasında, çeviri sırasında hani çok iyi anlaşılamayabilir çeviri esnasında. Bu nedenle ikinci kez katılı hocalarımızın İngilizce olarak anlattığı bir etkinlik düzenlemeyi tercih ettik. Ve katılımcı arasında bazı yabancı öğrencilerimizi görüyorum. E, Onlara da bunu bilgilendirmek isterim. Dear student, to the best event for you, we will do a second event as English. Because translation, as you know, translation is not the same to speaking English. Therefore, next time we will announce the event and we welcome you the English event. Thank you very much. And I'm so sorry for today. See you next time. The same event will be as English in the future time, maybe within a few months. And the same program will happen for you. Thank you very much again. Evet arkadaşlar, ilk konumuz bu etkinliğimizde 22.09'a TÜBİTAK öğrenci projeleriyle ilgili bilgi vermek. Biliyorum ki aslında çoğunuzun hani gönlünden geçen bir şey ama bir şekilde ya zaman ayıramıyorsunuz ya da bazen çekinceler oluyor öğrencilerde, işte uğraşacağım, vakit harcayacağım ya kabul edilmezse ya da işte ne projesi yapacağım bilemiyorum, hangi konuda çalışmalıyım. Yes, Mohammed, thank you very much. Hangi konuda yapacağım bilemiyorum şeklinde. Tabii lisans öğrenciliği zamanında bu tür şeyleri düşünmeniz son derece normal. Yalnız değilsiniz bu konuda ve tek değilsiniz, merak etmeyin. Bugün aslında hem bu şeyi biraz kırmak hem de biraz bilgi vermek için ve diğer konular, çok önemli konular da konuşulacak. İşte Cihan Hoca şirket kurmadan bahsedecek. Mezuniyet sonrası ya da hatta öğrenciyken yapabileceğiniz şeyler ya da IMVO deneyler, etik kurallar, birçok güzel konulardan bahsedilecek bugün. Ama şunu da söyleyeyim, bugün burada olmanız, şu an 114 kişi görüyorum. Bu bile aslında sizin bir şekilde onu kırdığınızı ya da kırmaya başladığınızı gösteriyor. Yani siz bu işe niyetlenmişsiniz, biz de çok mutlu olduk. Ve umarım bugün bu etkinlikten birçok kişi, belki herkes akşam evlerinde bir proje yazmayı düşünecek ve bizler de elimizden geldiğince size her zaman destek olmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle fikirden başlayalım. Yani bir proje fikri nasıl ortaya çıkar, nasıl başlar? Yani proje üretmek çok zor bir şey midir? Düşündüğünüz kadar korkutucu değil. Şöyle başlamak gerekirse, çocukluğumuzdan beri bildiğimiz aslında proje üretmek demek işte tüpleri karıştırıp ölümsüzlüğü bulmak demek değil. Böyle bir proje kabul edilmez çünkü ispatlayamazsınız. Sonsuza kadar beklemek lazım ve matematikte sonsuz belirsiz bir kavramdır. Dolayısıyla aslında daha sonlu olan ve daha gerçekçi temellere dayanan şeyler düşünmek gerekiyor. Bu demek değildir ki hani biraz
farklı şeyler düşünebilir miyiz? Elbette düşünebiliriz. Mesela bir öğrencimin projesinden örnek vermek istiyorum. Öğrencim dedi ki ben Mars'ta bitki yetiştirmek istiyorum diye. Bu başta işte insana çok uçuk bir fikir gibi gelebiliyor ama biraz detaylandırdığımızda şunları görüyoruz. Mesela Mars ortamını yaratan bir prototip oluşturmak bir patenttir. Bunun patent başvurusunu yapabilirsiniz. Ticari değeri de vardır. Bu ortamı yeryüzüyle karşılaştırmak, buna göre optimize etmek bir faydalı modeldir. Faydalı model başvurusu yaparsınız. Daha sonra burada hangi bitkinin yetişeceğini tespit edersiniz. Ve en iyi yetiştirebilir tarzını optimize edersiniz. Bitkinin besin değerine bakarsınız, yeryüzünde yetişen bitkiyle karşılaştırırsınız. Ve bunların hepsi size faydalı model patent olarak geri döner. Yani bu tür fikirler de son derece proje yapılabilir, çok yaratıcı fikirlerdir. Bu ya da bir başka unsur, mesela bir bitkinin işte antikanser etkisi, antidiyabetik etkisi vesaire. Evet biliyorum yani böyle bir fikir üretmek için belki Einstein olmaya gerek yok ama eğer o fikri daha önce sizden önce kimse bulmadıysa, göstermediyse bu orijinal bir fikirdir. Yani yine Nature'da makale olabilir, yine belki Nobel alabilirsiniz kanser ilacı bulursanız. Hala ilacı tam olarak bulunmuş bir hastalık değil. Yani burada önemli olan çok böyle olağanüstü fikirlerden ziyade bu fikirleri nasıl sunduğunuz ve nasıl yapılabilir hale getirdiğiniz önemli. Nasıl onları iş paketleriyle ispatlayabiliyorsunuz ve bunun sonucunda da bir ürün çıkabilir mi? Yani burada e, tercih yaparken aslında bu yaşınıza kadar ilginizi çeken çeşitli konular muhakkak olmuştur. Yani ben şu konuda araştırma yapmak istiyorum. İşte şu konuya çok ilgim var. Gelecekte master doktoramı bu konuda yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ya da yurt dışında belirlediğiniz yerler vardır ya da yurt içinde. Hatta ilaç firmalarında çalışırken vesaire şirketlerde çalışırken de bu tür projelere ihtiyaç duyabilirsiniz. Bir anımı anlatmak istiyorum. İsim de verebilirim. Öğrencim vardı Fehmi Kiyılı. TÜBİTAK öğrenci projesi kabul edilmişti birkaç yıl önce. Mezun olduktan sonra konuştuk. Dedi ki iş başvurumda projemi anlattım ve o projeyle işe alındım dedi. Şimdi işte gıda müfettişliği yapıyor, firmaları geziyor, işte gıda kalitesini kontrol ediyor vesaire. Yani sadece master doktor yapmak için değil, bu projeler sizin işte ilaç firmaları, çeşitli gıda sektörü vesaire yerlerde iş bulmanız ve açısından da önemli. Bunun dışında tabii konu açıldıkça ben yine anılarımı anlatırım. Ama dediğim gibi ilk önce hangi konuya ilgi duyduğunuz, hangi konuda kendinizi daha yakın hissettiğiniz proje konusu seçerken önemli. Bu birinci faktör. Diğer faktör de uygun danışman hocayı belirlemek. Yani hocaların özgeçmişlerine bakarak sizin araştırma alanınıza daha yakın olan, bu konuda ya da benzer konuda çalışmaları olan hocalarla görüşmesi çok önemli. Çünkü danışman hoca dediğimiz kişi kimdir? Danışman hoca aslında sizin fikirlerinizi gerçeğe dönüştüren ya da işte bir iş paketi kurgusunu düzenleyen kişidir danışman hoca. Sizin belirli fikriniz vardır. Danışman hocanız da bunu hangi iş paketleriyle yapabileceğiniz konusunda sizleri yönlendirir. Projeyi kurgulamanızda oldukça önemli bir katkısı vardır. Yani burada konuyla ilişkili danışman hoca belirlenmesi önemli. Bunlar tabii daha proje şekillenme aşamasındayken olması gereken şeyler. Bunun dışında sorularınız da olursa 20 dakikalık konuşma sonunda anlatabilirim. Biraz TÜBİTAK proje formatından bahsetmek istiyorum. Evet, şuradan paylaşayım dosyamı. Evet, şu an görebiliyorsunuz herhalde. Bu 2019 yılında bir öğrencimin verdiği TÜBİTAK öğrenci projesi. Proje tam da pandemiye denk geldi ama pandemide uzatmalar aldı. Projeyi tamamladı. Şu an makalesini
yazıyoruz ve işte Science Citation Index'te bir dergide yayınlayacağız bu makaleyi. In vitro kan beyin bariyeri modellenmesi proje konusu. TÜBİTAK öğrenci projeleri de aslında böyle akademisyenlerin de başvuru yaptığı bin gibi proje formatlarına biraz benzerlik gösteriyor. Tabii ki de beklenti bu yönde değil. Yani öğrencilerden, ama yine de şey olarak format olarak çok benzerlik gösteriyor. Burada ben örnek olarak TÜBİTAK 2209A projesini bahsediyorum, ama bunun dışında bir sürü fon var. Yurt içinde, yurt dışında EMBO var vesaire. Yani her alanla ilgili spesifik ulusal ve uluslararası fonlar var. Sonuçta oraya da proje başvurusu yaparken benzer formatlarda hazırlamanız gerekiyor. O açıdan şablonu bilmeniz önemli. Evet, yılda 2 kez gerçekleşiyor bu. TÜBİTAK'tan tarihleri takip etmeniz önemli. Bu yıl bir değişiklik oldu. Normalde Mart ayında yapılırdı, Haziran'a sarktı. İkinci çağrı da ya bu ayın sonunda ya da Aralık'ta yapılır. Hiç yapılmaz diye düşünmüyorum. Muhakkak yapılacaktır. Web sayfasından takip edebilirsiniz. 4. sınıf olan arkadaşlar da yine endişe etmesin. Açıklanması vakit alsa da başlangıçta hocanızla belirli ön çalışmalar yapabilirsiniz ve işte kit alınması gerekiyorsa geldikten sonra da yapabilirsiniz. Çünkü TÜBİTAK size mezun olduktan sonra da belirli bir zaman opsiyon tanıyor. Yani illa mezun olduğunuz güne kadar projeyi sonuçlandırmanız gerekmiyor. Biraz sarkma yapabiliyorsunuz. Ona TÜBİTAK opsiyon tanıyor. 4. sınıfta da şu anda bence başvuru yapabilirsiniz. Şimdi burada işte proje başlığı, danışman hoca, yürütücü kuruluş. Önce projenin işte özeti, anahtar kelimeler yapıldıktan sonra esas işe başlıyoruz. Bu da nedir? Özgün değer. Özgün değer araştırmanın önemi. Burada çalışacağımız konu her ne ise öncelikle literatür taramasını düzgün bir şekilde sunmanız, güncel makaleler üzerinden sunmanız önemli. Yani bu konu hakkında bir bilginizin olduğu, mümkünse işte çeşitli şekillerle de bunu zenginleştirerek konuya hakim olduğunuzu gösteren bir literatür taraması önemli. Daha sonra ise bu literatürü verdikten sonra sizin çalışmanızın bu literatüre katkısı nedir? Özgün olan tarafı nedir? Yani literatürdeki eksiklikler. Daha önce şuna bakılmış ama buna bakılmamış. Bunu ilk defa biz göstereceğiz. Ya da şu maddelerin etkisi araştırılmış bu hücrelerde ama bu maddenin araştırılmamış. Biz projemizde bunun üzerinde yoğunlaşacağız şeklinde. Özgün olan kısmı vurgulamanız önemli. Burada işte kan beyin bariyeri hakkında önce genel bilgi yapılıyor. Daha sonra işte oksidatif stres uyguladık biz kan beyin bariyerinde. Ve işte bir maddemiz vardı. Bunun etkilerini araştırdık. Ve ben her seferinde şunu öğrencilerimizden muhakkak yazmasını istiyorum. Literatürdeki eksiklikler ne? Yani şu ana kadar şunlar yapıldı ama hala bunlar eksik. Bunları vurgulamanız önemli. Amaç ve hedefleri de genellikle maddeleyerek hazırlıyoruz. İşte burada projenin amacı ve belirli maddelerle hedefleri neler? Hedefte projemizde şunları yapmayı hedefliyoruz. Orada bir projenin kabul edilebilmesi için en az, öğrenci projelerinden bahsediyorum burada tabii, en az 3 iş paketi olması gerekiyor. Yani tek bir iş paketi değil, 3 farklı yolda bir konuya bakmış olmanız ve bu 3 farklı iş paketinin de birbirleriyle bir ilişkisi, bütünlüğü olması gerekiyor. Tabii daha fazla iş paketi de yapabilirsiniz. Yani sonuç olarak altyapı müsaitse vesaire. Ama biraz hani yeni tecrübe ettiğiniz için deney yapmayı, uygulamayı falan 3 iş paketiyle de şey yapabilirsiniz. Bu birçok alanda katılanlar için söylüyorum. Yöntemde bir kere yine bu deneylere biraz hakim olduğunuzu belirtmeniz, yani belli etmeniz önemli. Nasıl belli etmeniz önemli?
Yani hücre kültüründe işte şu hücreler şu şartlarda saklanacak ya da işte şu hayvanlar in vivo bir çalışmaysa şu şartlarda beslenecekler, korunacaklar vesaire. Testte şunlar yapılacak. Mesela işte entit testinde şu kadar konsantrasyonlara bakılacak falan. Sonra da mümkün mertebe metotta şekil koymaya özen gösterin. Yani yaptığınız deneyi aynı zamanda şekil olarak da gösterin. İki önemli trik vardır. Birincisi budur. Metotta şekille deneyi anlatmak. İkincisi de yapacağınız tüm işleri şematik olarak göstermek. Yani oklar çizerek önce bu yapılacak, sonra bu yapılacak. Neden? Çünkü panelistler şöyle bir önden bir görmek isterler. Yani şablonu görmek isterler. Burada şematik olarak oklar çıkarıp işte özetleyen bir şema göstermeniz ve deneyi de ayrıntılı bir şekilde şekil koyarak anlatmanız oldukça size artı puan kazandıracak bir şey. Daha sonra deney gruplarınızı tek tek açıklamanız önemli. Yani ben işte şu maddeyi uygulayacağım, şöyle yapacağım ama bu maddeyi ne kadar uygulayacaksın, hangi dozlarda uygulayacaksın, kaç deney grubunda uygulayacaksın, bunları da ayrıntılı vermen önemli. Metotlar, hangi formüllerle hesaplanacak, istatistiksel analiz ne olacak, primerlerin sekansları neler? Çünkü her primer her hücrede kullanılmıyor. Burada tabii farklı alanlarda da farklı alana özgü şeyler vardır. Ayrıntıya çok önem verilir. Mesela bir mikroskopla inceleme yapacaksınız diyelim. Bu mikroskoplu işte hangi büyütmede yapacaksınız, hangi işte bir sürü ayrıntısı var. Camı ne olacak, fotoğrafı nasıl çekilecek. Biraz hani teknik bilgi önemlidir. Sizin daha önce de bu işi yaptığınızı gösterir. Yani en azından bir bilgi sahibi olduğunuzu gösterir. İstatistiksel analiz. Evet. Burada şunu da öneririm. Eğer daha önce o laboratuvarda çalışmaya başladığı iseniz ve bazı deneyleriniz varsa onları da metoda koyabilirsiniz. Yani daha önce şöyle bir çalışmada yaptık. Bu da işte bu konuda tecrübeniz olduğunu gösteren bir şey. Yani bir diğer önemli ipucu da TÜBİTAK projesi vermeden önce o laboratuvarda biraz geçmişinizin olması sizin için bir avantaj. Ama illa olmak zorunda da değil. Yani bu şekilde de öğrenci projeleri kabul edilebiliyor. Evet, proje yönetimi kısmında ise bir yıllık bir süre öğrenci projeleri. Bu bir yılın işte hangi aylarında hangi deneyler yapılacak, kimler tarafından yapılacak? Burada iki öğrencimiz vardı, biri araştırmacı, biri yürütücü. Bunların zaman çizelgesi önemli. Evet. Ve aslında projenin en can alıcı noktasına geldik. O da risk yönetimi, B planı. B planı bir projede çok önemli. Her zaman işler yolunda gitmiyor. Burada şuna dikkat etmek lazım. Metotta ne tür aksilikler çıkabilir ve buna karşı B planınız ne? Yani sonuçta projeyi kapatıp gitmeyeceğiz işler aksadığında ya da deney işlemediğinde bir şekilde o projeyi devam ettirmemiz gerekecek. Belirli bir B planı koymamız gerekiyor. Şu aksilikler yaşanabilir. İşte hücreler yetişmeyebilir, medyumu değiştireceğiz gibi. Ya da işte deney grubunu şu şekilde optimize edeceğiz ya da çalışma hangi alandaysa B faktöründe burada gerçekçi olması önemli risk yönetiminde. Bu da öğrenci projesi olduğu için hani çok böyle aşırı bir detay istenmiyor ama yine de en azından her iş paketi için mümkün mertebe risk yönetimi belirtmeniz önemli. Araştırma olanaklarında da işte laboratuvarda olan cihazlar ve bu cihazların hangi deneylerde kullanılacağı bunları yer alması gerekiyor. Yaygın etkide bu projeden ne çıkacak? İşte yayın yapacağız. Eğer işte madde çok etkiye sahip olursa, özgün çalışmaysa patent başvurusu yapacağız ya da işte kongrelerde sunacağız vesaire gibi ne yapılacaksa burada yazmanız gerekiyor. Zaten TÜBİTAK size 3 olasılığı sunuyor.
Burada da ayrıntılı olarak projenin hem öğrenciye hem ülkeye ne kazandıracağını bilmemiz lazım. Yani bir projenin ülkeye bir şey kazandırması için illa işte çok büyük destekli bir proje olması gerekmiyor. Bazen çok küçük imkanlarla yapılan projelerle bile büyük sonuçlar olabiliyor. Mesela Avrupa Patent Tescili almıştık 2020 yılında. Buradaki çalışmamızın aslında bütçesi ne baktığımızda çok yüksek bütçeli bir çalışma değil ama burada orijinal olması, daha önce yapılmamış olması uluslararası düzeyde bir patent almamıza neden oldu. Yani burada kesinlikle işte öğrenci projesi nedir falan diye düşünmeyin. Her proje çok kıymetli. Daha önce kimsenin düşünmediği bir şey yapıyor olmanız her zaman değerli. Hangi parametreyi gösterirseniz gösterin ve bunu da iyi bir şekilde sunabilmeniz de önemli. Evet. Kaynakları da böyle bu konuda TÜBİTAK biraz hassas. Tabii her fonda da böyle şeyler olabiliyor. İşte kaynakların yazılışında belirli kurallar var. Onu zaten web sayfasında yazıyor. İşte noktası, virgülü, yıl mı, makale başlama önce yapılacak. Burada mümkün mertebe güncel literatür bilgisiyle, hani çok kitabi bilgiyle değil de literatür bilgisiyle literatür taraması yapmanız sizin için bir avantaj. Evet. Şimdi sorularınız var ise ben o sorulara birkaç dakika için cevap vermek istiyorum. Ve şunu da söyleyeyim, yani inşallah tabii bugün çoğunuzun hatta hepinizin böyle proje yapma isteğiyle dönmesini çok istiyorum ve danışman hocanız kim olursa olsun yine sormak istediğiniz sorular olursa her zaman bana ulaşabilirsiniz. Web sayfasında mail adresim vesaire var. Yani elimden geldiğince yardımcı olmak isterim sizlere. Bu konuda hiç çekinceniz olmasın. Her türlü merak ettiklerinizi elimden gelince yanıtlamaya çalışırım. Yeter ki çok sayıda öğrenci projemiz olsun, gençlerimiz bu konuda daha fazla araştırma yapma motivasyonuna sahip olsun. Biz her zaman elimizden gelince destek vermeye hazırız. Yeter ki siz isteyin, o kadar söylüyorum. Şimdi burada sorulara soruyorum. Evet, kurumsal iletişim bizden hani öğrencilere duyuru yapmamızı istedi. Biz de aslında öğrenci temsilcilerine bildirdik. Konuşmanın, etkinliğin daha İngilizce bugün olmayacağını. Tabii kurumsal iletişim kadar etkili olmasa da elimizden geldiğince biz duyurmaya çalıştık ama sanırım hala duymamış bazı öğrencilerimiz. İngilizcesi daha sonra İngilizce olarak yapılacak. Çünkü Türkçeden İngilizce çevirmede terminoloji açısından hani sorun olabiliyor. Biz istiyoruz ki hocalar İngilizce anlatsın. Daha etkili bir şekilde öğrencilerimize hitap edelim. Yani onlar için en iyisini yapmaya çalışalım. O açıdan onlar da endişelenmesinler. Kısa zaman içerisinde bu etkinliğin İngilizcesi de gerçekleşecek. Bölümümüzde 7 tane İngilizce bölüm var. Bu 7 İngilizce bölümü hocalarımız muhakkak size bu etkinlikte destek olacaklardır. Yani hiç merak etmeyin. Beni nerede bulabilirsiniz? Ben A merkezde 223C benim odam, ikinci kattayım. Yüz yüze beni haftanın her günü bulabilirsiniz eğer derste, toplantı vesaire değilsem. Mail adresimi de söyleyeyim. belkisatasever.arslan@üsküdar.edu.tr. Dediğim gibi tamamen yani gönüllülük esasına dayalı size destek olmaya hazırım. Çalışmanın içinde olmasam da önemli olan sizlerin bu konuda motivasyonunun çok yüksek olduğunu görmek ve üniversitemizde bolca yüzlerce projenin çıktığını görmek bu bizim için çok değerli. Çünkü geleceğin akademisyenleri sizlersiniz. Bu açıdan da sizleri mümkün mertebe
bu konuya teşvik etmek istiyoruz. Şimdi yüksek lisans yapmak için TÜBİTAK desteğiyle gitmek istiyorsak proje isteniyor mu? Şimdi bazı teşviklerde isteniyor. Ama daha çok böyle postdoc, doktora bursu gibi teşvik burslarda TÜBİTAK'ın isteniyor. Ama yüksek lisansta mesela bir arkadaşım Indiana'ya giderken TÜBİTAK destek bursu almıştı. Mülakata çağırmışlardı. Mülakattan sonra yani proje sunmamıştı açıkçası. Bu şekilde de TÜBİTAK bursu verilebiliyor. Şimdi o arkadaşım Harvard'da postdoc yapıyor. George Church'un labında postdoc. Gerçekten yani TÜBİTAK o konuda gençlerimizi hem yurt içinde hem yurt dışında destekliyor. Bu projelerde gerçekten yani 1001 formatında sizi çok güzel alıştırıyor yani geleceğin 1001 vesaire projelerine. Kabul almış bir projeyi tamamladıktan sonra bir öğrenci farklı bir konuda tekrar evet bir öğrenci mesela 2 tane TÜBİTAK projesi çıkardı arka arkaya. Yapabiliyorsunuz yani lisans eğitiminiz süresince birden fazla TÜBİTAK projesi yapabiliyorsunuz. Sonra bağımlılık yapıyor herhalde böyle sürekli yapma isteği uyanıyor. TÜBİTAK projeniz var, deney hayvanları kullanma hedefim var, başvuru aşamasına gibi konulara dikkat etmem gerekiyor. Onu Emel hocası ayrıntısıyla anlatacaktır ama etik kurul onayı gerekiyor. Onu deney hayvanları kısmında Emel hoca size ayrıntılı anlatsın. Biraz geç başladığım için birkaç dakika kaydırıyorum. Yine sorularınız varsa alabilirim. Dediğim gibi bana mail de atabilirsiniz devamında. Yani fikir üretme konusunda da destek olurum. Bazen böyle öğrenciden cımbızla konuyu çekiyoruz. Öğrenci bir şeyler yapmak istiyor ama bazen ifade edemiyor. O konuda da yani size destek olmaya çalışırım. Çok güzel fikirleriniz var gerçekten. Yani değişik bir şekilde düşünebiliyor öğrencilerimiz aklımıza gelmeyecek şekillerde. Yine ben örnekler vereyim. Mesela bir öğrencim geldi. İşte ben in vitro epilepsi yapmak istiyorum dedi. In vitro epilepsi yapılabiliyor mu? Gayet yapılabiliyor. Güzel böyle nöral networkler kurabiliyoruz. Epilepsi modelleri var falan. Yani lisans düzeyini bir öğrencinin bunu düşünmüş olması bile bizleri çok motive ediyor. Yani ne güzel diyoruz. Böyle güzel fikirler düşünen öğrencilerimiz var. Hiç şey gibi düşünmeyin. Ay bu çok saçma nasıl söylesem olur mu falan diye düşünmeyin. Her düşünce, her fikir beyin fırtınası sonuçta değerlidir. Gideceğiniz, konuşacağınız hoca da sizi zaten bilgilendirecektir. Yani biraz onu daha yapacaktır, proje formatına sokacaktır. Dediğim gibi Mars'ta bitki yetiştirmek istiyorum diyen kişiye belki arkadaşları saçmalama demiştir ama aslında böyle patent başvuruları yapabileceğin çok çok değerli yani bayağı değerli bir proje konusu aslında. Henüz laboratuvar aletlerinin teknikleri bilmiyorum ama proje yönetmeyi çok isterim. Bilgi yetersizliği konusunda nasıl hareket etmeliyim? Dediğim gibi hocayla görüşün, çalışmak istediğiniz konuyla ilgili. Hocanız size gerçekten bunları öğretiyor ve düşündüğünüz kadar korkutucu değil. Yani hiçbirimiz doğuştan bunları öğrenerek gelmedik. Sizin zamanınızda biz de gösterdiler, öğrendik. Ve sizlerle aldığınız eğitim zaten gösterildiği zaman anlayabileceğiniz yeterlilikte. Hiç yapmanıza gerek yok. Hatta yaparken diyeceksiniz, bu buymuş. Yani hiç de gözümde korktuğum kadar değilmiş diyeceksiniz, emin olabilirsiniz. Tek ihtiyacımız olan birazcık özgüven, birazcık cesaret. Bunu yaptığınız zaman başaramayacağınız hiçbir şey yok. Yani o kadar çok anım var ki tabii vakit yetmiyor. Yani çok şahit oldum işte çekinceleri olan, laboratuvara girmekten korkan ama girdiği zaman da gerçekten çok güzel deneyler yapan öğrencilere şahit oldum. Hiç motivasyonunuzu bozmayın. Sadece adım atın. Yani yüzmeyi kitaptan öğrenemezsiniz. Denize atlamanız lazım. Evet. Başka? Kabul edilmeyen bir projeye tekrar gönderebilir miyiz? Bir sınırlama var mı? Öğrenci projelerine maalesef bir feedback vermiyorlar. Hani hatanız neydi diye. Sadece reddedilmiştir diye bir dönüş alınıyor diye biliyorum. O açıdan konuyu biraz modifiye edip tekrar dönebilirsiniz. Aynı konuda hani ısrar ediyorsanız.
biraz daha modifiye edip biraz işte hocanızla onun mütalaa edip belki iş paketleri ekleyerek tekrar gönderebilirsiniz. Neden olmasın? E, Atıfla ilgili kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Atıfla ilgili önce makale çıkarmamız gerekiyor. Atıfa bu kadar şey yapmayın arkadaşlar. Tamam, atıf çok değerli ama muhakkak alıyorsunuz. Yani yaşam devam ediyor. Bazen görüyorum 2003 yılında yayınlanmış makaleme 2021 yılında atıf gelmiş. Yani ne zaman ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Alzheimer'ı düşünün. Adam Alzheimer'ı bulmuş, 75 yıl sonra atıf almış öldükten sonra. Yani bir çalışmanın ne zaman değerli olduğu maalesef hemen anlaşılamayabiliyor. O açıdan da şey yapmayın, atıfla ilgili her yüksek impactlı makalede atıf almıyor. Böyle Nature makalesi çıkarıp atıf almayan kişiler de tanıyorum. Ya da hiç impactı olmayan ama bir sürü atıf almış çalışmalar da oluyor. Bu biraz trendle ilgili konu. Yani popüler konu nedir? İnsanlar daha çok ne çalışıyorlar? Onunla da ilgili. Mesela bir konu var diyelim, çok az insan çalışıyor konuyla ilgili. Dolayısıyla atıfı da az oluyor. Yani biraz daha popüler konularla çalışırsanız daha çok atıf alıyorsunuz. Böyle şeyler var. Ama bence atıfa sayılara takmayın. Bence istediğiniz şeyi yapmaya takın. Yani benim yeteneğim budur, ben bu konuda en iyisini yapmak istiyorum deyin. Ne olursa olsun. Yani şey yapın, hiç böyle sayılar falan, bu tür şeyler insanı köreltir, kısırlaştırır. Atıf kaygısı taşımak, makale kaygısı taşımak, yaratıcılığınızı bozar. Siz gönlünüzden gelecek en yaratıcı fikrinizi ortaya koyun. O sizi ilerletir, merak etmeyin. Evet, ben de çok fazla konuyu taşırmayayım. Teşekkür ediyorum. Bana mail atabilirsiniz. Ben bol bol konuşurum. Hiç merak etmeyin. Çok seviyorum böyle şeyler konuşmayı. Teşekkür ediyorum. Şimdi moleküler biyoloji Türkçe bölümümüzden doçent doktor Emel Serdaroğlu Kaşıkçı in vivo deneysel çalışmalarla ilgili bilgi verecek. Hoş geldiniz Emel Hocam. Hoş bulduk hocam, sağ olun, teşekkürler. Evet, dinliyoruz. Teşekkürler. Sağ olun, teşekkür ederim. Ben bir ekran paylaşımı yapayım. Evet, sanırım geldi. Evet. Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle bu etkinliği düzenlememize bize yardımcı, daha doğrusu ön ayak olan Belkıs hocamıza, bölüm başkanımıza teşekkür ediyorum. Hocamın da dediği gibi ben deneysel çalışmalar yapıyorum. Deney hayvanlarında çalışıyorum. Ve de bir merkezimiz var. Belki biliyorsunuzdur, üniversitemize bağlı bir nöropsikofarmakoloji uygulama araştırma merkezinde bir deney hayvanları birimimiz var. Burada çalışmalarımı sürdürüyorum. Aynı zamanda da yine tabii ki deney hayvanlarıyla çalışmak istiyorsak bir etik kurul almamız gerekiyor. Bu birimde de etik kurul üyesiyim aynı zamanda. Tabii deney hayvanlarıyla aklımıza gelebilecek hemen her modeli oluşturmamız aslında mümkün. Ben burada hani çok bariz ve de bilinenler üzerinden örneklerle sunumumu tamamlayacağım. Diyabet modeli çok klasik bir metabolik hastalık modelimiz. Mide ülseri modelimiz, alkole bağlı olmayan bizim non-alkolik yağlı karaciğer modelimiz ve bir de benim yine çok üzerinde çalıştığım yaşlanma ve bununla ilintili Alzheimer modeli üzerinde duracağım. Şimdi benim hem doktora tez çalışmam olan diyabet modelinden biraz size bahsetmek istiyorum. Diyabet biliyorsunuz ki hep konuştuğumuz gibi pankreastan insülin sekresyonunun yetersizliği ve de dokulara yeterli miktarda insülin gidilip alamaması üzerine kurulu karbonhidrat, yağ ve de protein metabolizmasına etkileyen ve de işte bizim bildiğimiz glikoz seviyesi ya da biz buna hiperglisemi diyoruz. Hiperglisemiyle karakterize bir metabolik hastalık. Emel Hocam, pardon araya girebilir miyim? Tabii hocam. Sunum gözükmüyor ekranda şu anda. Öğrencilerden de chatte de mesajlar geldi. Yani ekran Paylaşımında, evet yapmış hocam. gözüküyorum ben şu anda. Ama bizde gözükmüyor hocam ya. Allah Allah.
Bir saniye. New Share tekrar bir Ekran donmuş şekilde diyor. Evet. şöyle yapsam yine mi olmadı acaba? Bir dakika. Şimdi görüyoruz hocam. Oluyor. Bir dakika. Tamam. Tamam. Evet, o zaman şu kısmı hemen hızlıca tekrar geçeyim. Dediğim gibi deneysel diyabet modelinden bahsediyorduk ilk etapta. Diyabet pankreasın biliyorsunuz insülin sekresyonu yetersizliği veya dokuların insüline cevabının bozulmasıyla karakterize. Aslında karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını etkileyen ve de az önce söylediğim gibi hiperglisemi ile karakterize bir metabolik hastalık. Şimdi deney hayvanlarında diyabeti meydana getiren, yani daha doğrusu bizim ajan olarak kullandığımız bir takım moleküller, maddeler var. Bunlara işte adı üstünde diyabetojenik ajanlar adını veriyoruz. Bunlardan özellikle yani tabii çok farklı ajan kullanarak yapabiliriz ama bizim için önemli olan ilk etapta bu işte insülinin salgılandığı pankreas beta hücrelerinin hasarına neden olacak ve de işte bizim STZ ile kısaltma ile gösterdiğimiz streptozotozin ve de işte genelde aloksan kullanılmakta. Bugün için en çok kullanılan dediğim gibi ajanlar bunlar. Bu ajanlar işte intraperitoneal verilebilir. Ne demektir bu? Yani karın içi verilebilir, subkutan verilebilir, deri altı verilebilir, intravenöz damar içinden verilebilir. Bu şekilde oluşturulabilir. Neticede bu ajanlar az önce söylediğim gibi pankreastan diğer adacıklarındaki beta hücrelerinden salgılanan insülini bu bölgeyi tarif ederek hipoinsülinemi ve buna bağlı olarak da hiperglisemik duruma neden olur. Tabii biz yine biliyoruz ki diyabet iki tip. Tip 1 diyabet, tip 2 diyabet. Tip 1 diyabet malumunuz biliyorsunuz bu bizim çocukluk çağı ya da işte juvenil dediğimiz yani sonradan hani belli bir yaştan işte bu yaş nedir ne bileyim işte 60-65 gerçi bu yaş şimdi çok aşağılara da çekildi de oluşan tip 2 diyabet değil. Biz bu STZ dediğimiz ajanla maddeyle tip 1 diyabet oluşturuyoruz. Tabii doz bir modeli oluşturmada son derece önemli. Bu noktada özellikle 10 ila 20 miligram kilogram STZ dozlarının kan glukoz üzerinde önemli değişikliklere neden olmadığı, özellikle işte 20 miligram kilogramdan sonra daha büyük dozların glukozda artışa neden olduğu gösterilmiş. Ama yapılan çalışmalarla biz biliyoruz ki artık bu o kadar çok çalışılmış bir model ki STZ dozu genellikle 65 miligram kilogram. Burada işte tabii deney hayvanlarıyla çalışma yapmak istiyorsak zaten hani konuşuruz belki daha sonrasında bir deney hayvanı sertifikasına sahip olmamız gerekiyor. Bu bir kurs işte 15 günlük bir hafta teorik bir hafta pratik olmak üzere bir kursa tabi tutuluyoruz ve bunun üzerine bir sertifika alıyoruz. Sertifikası olmayan hiçbir kimse deney hayvanına bir fiil hiçbir maddeyi veremez, asla dokunamaz bile. Bu bir dipnottu. Dolayısıyla burada işte deney hayvanları sertifika kurslarında dediğim gibi işte yaptığımız çalışmalardan birer kareler size. Örnekse işte intraperitoneal enjeksiyon ve yine çok net görülmese bile hem sıçanda hem de tavşandan deri altı subkutan enjeksiyon görülmekte. Dediğimiz gibi sıçanlarda diyabet modeli oluşturmak için en çok kullandığımız doz intraperitoneal yolla 60 ila 80 miligram kilogram olarak dediğim gibi literatür destekli belirlenmiş bir doz. Yine tabii diyabetojenik dozda STZ verilmiş hayvanlarda genellikle 24 saat sonra kalıcı diyabet meydana gelmekte ve de STZ verilmesinden hemen sonra kan şekerine bakıyoruz tabii ki ve bu kan şekerinde aslında 3 devreye ayrılabilen bir durum söz konusu. İlk devre 1-2 saat içerisinde zaten kan şekeri yükseliyor. İkinci devre olan 6-12 saat arasında belirgin bir hipoglisemi oluyor. Üçüncü devrede ise bizim işte 18-24 saat sonra dediğimiz artık kalıcı bir hiperglisemi modeli oluşuyor. Uygulamaya geldiğimizde tabii STZ yani daha doğrusu kullanacağımız ajan madde neyse ki burada STZ
Bunun tabii ki yine makale ve literatür destekli bir çalışma yapmadan öncelikle çok iyi bir şekilde bir makale ve literatür taraması yapıyoruz. Çünkü takdir ederseniz ki deney hayvanları bir canlı ve etik kurul ve de işte etik çerçevesinde biz onlara aklımıza gelen maddeyi hadi bakayım bugün de bu dozu deneyeyim, yarın da bu olmazsa başka bir doz denerim gibi bir şey yapamayız. Dolayısıyla hep çalışmamıza başlamadan önce bir ön deneme yapıyoruz. Ne kadar hani nasıl diyeyim ki bu diyabet için konuşuyorum, bilinmiş bir model dahi olsa. Dolayısıyla STZ'yi ilk önce bu bir kimyasal tartıyorum. Klasik ve işte hayvanımı da tabii ilk önce tartıyorum ve ona göre dozunu bu 65-80 miligram kilogram dediğimiz şey hayvanın aslında ağırlığı. Ona göre karşılık gelen dozu buluyorum. Daha sonra STZ pH'i 4,5 olan 0,1 molarlık sitrat tamponunda çözülüyor. Yani STZ'yi ben tutup bir distel suda istersem saatlerce uğraşıp çözemem. Veya bir serum fizyolojikte çözemem. STZ nerede çözülüyor? 0,1 molarlık pH'si 4,5 olan sitrat tamponunda çözülüyor. İlk önce bu dozumuzu, bu çözeltimizi daha doğrusu hazırlıyoruz. Daha sonra deney hayvanlarımıza az önce söylediğim gibi bunu ya işte genelde böyle intraperitoneal yolla veriyoruz. Daha sonra STZ uygulamasından yaklaşık 48 saat sonra yani 2 gün sonra kuyruk veninden kan örneği alıyoruz ve glikoz tayini yapıyoruz. Bu glikoz tayini aynı bizim normal böyle işte cihazlar vardır bilirsiniz, strip takılır. Ona bir damla kan konulur. Aynı şekilde kuyruk ucundan, veninden kanı alıyoruz bir damla ve de glikoz tayinimizi bu şekilde yapıyoruz. Ve bu noktada kan glikoz seviyesi yaklaşık 200 ila 300 mg desilitreden fazla çıkan sıçanlar 48 saat sonunda tabii ki de diyabetik olarak kabul ediliyor. Tabii diyabette bir takım komplikasyonlar var. Biliyorsunuz çok fazla idrara çıkma, çok fazla su içme, değil mi? Çok fazla yeme. Dolayısıyla diyabet yaptığım modelde hayvanı benim çok ciddi anlamda kontrol ve takip etmem lazım. Ve de buradaki en önemli kritik nokta dehidratasyonu yani su kaybını önlemek için hayvana deney süresince her gün yaklaşık bizim işte binde 9 dediğimiz salin olarak adlandırdığımız yani serum fizyolojiyi subkutan olarak hayvana uyguluyoruz. Ve de kafes bakımı, atlık bakımını da dediğim gibi bu modelde her gün normalde gün aşırı değiştirilir veya işte hani ihtiyaç halinde kafes atlık temizliği yapılır. Ama diyabet modelindeki hayvanın bulunduğu kafes dediğim gibi günlük olarak her gün değiştirilmeli. Planlanan süre sonunda da hayvanlar zaten belirli işte ya anestezi altında ya da farklı yöntemlerle sakrifiye edilir. Bir diğer deneysel model mide ülseri modeli. Özellikle işte bizim işte ülser dediğimiz, özellikle dediğim gibi mide ve de duodenum'un başlangıç noktasındaki ülserleri içeren aslında bizim peptik ülser diye tanımladığımız ve de sık görülen bir klinik durum bu. Genel olarak mide ve bağırsak mukozasında koruyucu faktörler ve de buna zarar verici faktörler arasındaki malum denge bozuluyor. Gelişen lezyonlar, stres, uzun ve yüksek doz steroid, anti-inflamatuar ilaç kullanımı, genetik yatkınlık gibi tabii ki çok farklı faktörlerden de aslında ülser yani daha doğrusu peptik ülser gelişebiliyor. Şimdi biz bu modeli nasıl oluşturuyoruz? Yine çok klasik bir örneğimiz var. Etil alkol yani etanol kullanılarak mide ülseri modelini oluşturuyoruz. Etanol biliyoruz ki midedeki bu koruyucu mukus tabakasından çözünerek mide mukozasının asit ve pepsine karşı hasarlandırmaya neden olan aslında bir ajan. Yine etanolün aynı zamanda yine biliyoruz ksantinoksidaz enzim aktivitesini arttırarak bunun üzerinden oksidan yapımını uyardığı ve hücredeki yine bizim istemediğimiz oksidan antioksidan dengeyi bozarak işte serbest radikal oluşumunu tetiklediği yine yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Yine tabii her modelin aslında kendi içerisinde güçlü ve zayıf yönleri var. Etanol ile oluşturulan mide ülserinde güçlü yön. Tabii ki çok hani ucuz ve kolay uygulanabilir bir yöntem olması. Zayıf yönleri ise lezyonlar hızlı bir biçimde kendiliğinden iyileştiğinden bu model aslında çok uzun dönemde hani eğer çalışmamızın süresine göre hani çok uzun bir süreli bir model olarak etkilerini gösteremez. Dolayısıyla da dediğim gibi
çalışmamızı oluşturmadan önce bütün bunları göz önüne almamız gerekmekte. Nasıl uygulanır? Yine sıçan malum özellikle bir gün ya da işte 24-36 saat süreyle suya erişim haricinde aç bırakılır. Yani yemi kafesin önünden çekilir. Daha sonra az önce dediğim gibi artık pure dediğimiz yani bizim absolut etanol ile orogastrik tüpe bağlı enjektörle bu çekilir ve daha sonra hayvana özellikle işte biraz sersemlemesi adına eter içeren bir fanus içerisine bırakılır. Ve sonrasında da işte 100 gram 0,5 mililitre tekabül edecek şekilde yine vücut ağırlığı hesaplanarak bu orogastrik tüp vasıtasıyla hayvanın midesine verilir. Veyahut da işte bizim gavaj dediğimiz bir işte onlara uygun bir sıçansa farklı, fare ise farklı bir iğne var. Biz ona gavaj iğnesi diyoruz. Onunla mideye bu etanol zerk edilir. Birkaç saniye daha yani bu model için dik pozisyonda tutmaya devam edildikten sonra sıçan kafese bırakılır ve uygulamadan aşağı yukarı 1 saat sonra da sıçan sakrifiye edilir. Bir diğer modelimiz alkole bağımlı olmayan yağlı karaciğer modeli. Aslında yağlı karaciğer modeli tabii hani çok klasiktir. Genelde alkole bağımlıdır ama yapılan çalışmalarda non-alkolik dediğimiz yağlı karaciğer modeli de var. Örnekse işte bu nedir? Yani herhangi bir içki tüketmeyen bir kimsede de karaciğer hücresinin örnekse işte yani hepatositlerin %5'i ve daha fazlasında yağ birikebilir. Dolayısıyla yine dünyada en sık görülen bir karaciğer hastalığıdır. Aynı zamanda tabii obezite, diyabet de bu hastalığı tetikler. Dolayısıyla eğer hani tedavi edilmezse tabii insüline direnç de gelişebilir. Bu işte örnekse işte zayıflanılmazsa veya işte kan lipidleri normal seviyeye çekilmezse daha ileri steatohepatit dediğimiz veyahut da işte karaciğer karsinoma dediğimiz yani karaciğer kanserine kadar gidebilir. Aslında hani baktığımızda son derece ciddi bir metabolik hastalıktır. Bu nasıl oluşturulur peki? Yine özellikle metionin ve de kolinden eksik bir diyet modeliyle oluşturuluyor. Yine bizim sıçanları beslerken kullandığımız, ticari olarak daha doğrusu satın aldığımız içeriği belli. İşte protein, yağ ve karbonhidrat oranı belli. Klasik pellet yemler var. Hayvanlar bunlarla besleniyor günlük olarak. Ama biz diyoruz ki örnekse diyelim ben bir yağlı karaciğer modeli yapacağım. Araştırmamı yaptım. İşte metionin ve kolinden eksik bir diyet uygulayacağım. O zaman bunu aldığım işte bu yemi aldığım firmaya söylüyorum. Özellikle işte bu metionin ve kolin amino asitlerini içermeyen bir yem hazırlıyor bana. Tamam. Dolayısıyla metionin ve kolin özellikle yine hepatositlerde yağların yıkımı yani beta oksidasyonu ve aynı zamanda taşınımındaki yani VLDL yapımı için gerekli. Eksikliklerinde özellikle işte hepatositlerde biriken yağlar lipid peroksidasyonu, oksidan stresi ve de apoptotik yol üzerinden hücre ölümüne kadar yol açar. Yine erkek tabii bu arada bazı modellerde yani sıçanın türü de önemlidir. Örnekse işte dişi veya erkek olması da yine önemlidir. Biz daha ziyade çalışmalarımızda erkek sıçan tercih ederiz. Çünkü malum dişilerde hormonal dengine dolayı dolayısıyla yani çok elzem veya spesifik değilse dediğim gibi genelde erkek sıçanlar tercih ediliyor. Erkek Wistar olabilir, Longevans olabilir, Shifraktavli olabilir veyahut da yine erkek C57 farelerde bu model çok güzel çalışılır. 4 hafta sonra işte dediğim gibi metionin ve kolinden eksik diyet modeliyle karaciğer enzimlerinde yükselme ve de işte malum karaciğer dokusunda histolojik incelemede basit yağ depoları ve de daha ileri evrelerinde de yine steatohepatit dediğimiz bir durum gelişir. Güçlü yönleri, zayıf yönlerine baktığımızda yine bu modelin güçlü yönleri kolay uygulanan, tekrarlanabilen bir model, avantajlı bir model. Çünkü insandaki hastalığı birebir aslında taklit ediyor. Zayıf yönleri ise insan modelinin tersine hayvanlarda aşağı yukarı %20'ye ulaşan bir kilo kaybı görülüyor. Hayvanlar tabii yani böyle nasıl diyeyim ağızlarının alıştığı bu pellet yemden başka bir yemi
yememeye başlıyorlar tabii bir süre sonra. Onlar da hani çok zeki hayvanlar. Dolayısıyla da böyle işte %20'ye yakında bir kilo kaybı oluyor. Ve de işte çalışmanın ortasında, deneyin ortasında diyelim ki o gruptan bir iki hayvan birdenbire ölüveriyor. Tabii bu istenilen bir şey değil. Çünkü onun anında yerine konması lazım ki malum deneyimizin sonunda bir istatistik yapıyoruz. Ve istatistik çalışmalarında genelde hayvan sayımızın minimum 8 her modele göre değişir. Ama genelde işte istatistikte 7, her grupta 7 ila 8 hayvanın olması istenmekte. Zayıf yönleri de bu modelin bu şekilde. Son olarak da yaşlanma modelinden biraz bahsetmek istedim. Aslında yaşlanma modeli bir tık, tabii her yaşlanma Alzheimer'a götürecek diye bir kaide yok tabii ki ama genelde hani yaşlanmanın özellikle hem davranışsal hem de nörobilişsel yönlerini araştırırken fareler ve sıçanlar en sık kullanılan hayvanlar. Yaşam sürelerindeki farklılıklara rağmen insanlar ve fareler özellikle organ sistemlerinde olduğu kadar bu hastalık nasıl diyeyim patogenezinde de yine benzer fizyolojik örüntüler gösteriyor. Dolayısıyla bizim aynı zamanda tabii ki kemirgen genomunun malum insan genomunun benzerlik oranı çok ciddi oranda yüksek. Yani %99 oranında. Bu yapı benzerliği de yine kemirgen modelinin özellikle yaşlanma döneminde sıkça karşılaşılan işte kanserdi, kalp damar rahatsızlıklarıydı, az önce söylediğim diyabet veya işte romatoid artrit gibi çok çeşitli hastalık mekanizmalarının ve tedavi modellerinin de araştırılmasında aslında önemli bir aday yapıyor. Bunu da biz D-galaktoz kullanarak, özellikle bu bir D-galaktoz biliyorsunuz glikozun aslında epimer şekeri değil mi? 4 nolu karbon atomunda epimer şekeri D-galaktoz yani bir şeker, bir monosakkarit. Bunu kullanarak özellikle nöron hasarı beyin hücrelerinde Alzheimer'da biliyorsunuz özellikle beyinde hipokampus CA1 bölgesinde ilk etapta kendini gösteriyor. Dolayısıyla da yapılan çalışmalarda D-galaktoz kullanılarak bu bölgede yani hipokampus CA1 bölgesinde bir nöron hasarı oluşturarak akabinde oksidatif stres oluşturmaya yani oluşturduğu gösterilmiş. Biz de dediğim gibi çalışmalarımızda D-galaktozu kullanarak bir beyin yaşlanması, aynı zamanda bir inflamasyon ve de işte apoptozis artışı ve de özellikle beyinde bazı markerlar ki bunlardan önemlisi beyin kaynaklı nörotrofik faktörler ya da işte bizim BDNF ile gösterdiğimiz bir faktördür bu kısaltması. Bunların seviyelerinde azalma olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş bu D-galaktoz verilerek. Güçlü yönleri dediğim gibi oksidatif stres ve nöronal hasar ile ilişkili. Özellikle işte yağ, gliserofosfolipid metabolizması çünkü beyinde biliyorsunuz yağ oranı çok yüksek, fosfolipid özellikle ve işte gliserofosfolipid metabolizması son derece önemli. Yine araşidonik asit metabolizması bu modelin aslında avantajlı olmasını sağlıyor. Buradaki tek sıkıntı bazı türlerde örnekse işte Sivis illa Vistar olmak zorunda değil, Sivis albino kullanılan deneylerde özellikle antioksidan olarak bildiğimiz SOD üzerinde en fazla etki gösterdiği ama işte BAPSI farelerde ise daha ziyade işte yapılan çalışmalarda glutatyon peroksidaz seviyelerinin ve bir lipid peroksitasyon göstergesi olan MDA seviyelerinin değişmediği gösterilmiş. Dolayısıyla biz modelimizi seçerken dediğim gibi vereceğimiz maddenin dozu kadar bu hayvanın cinsiyeti ve de hayvanın cinsinin ne olacağı da ne olması gerektiği de son derece önemli. Genelde deneye başlamadan 2 hafta önce sıçanlar alınıp ortama ve tabii biz bu sadece yaşlanma modeli için değil tüm yapacağımız çalışmalarda bir kere handling dediğimiz yani hayvanın araştırmacıya alışma süresi dediğimiz minimum 1 hafta bazen 2 hafta yani sıçanların hem bulunduğu ortama bu laboratuvar ortamı hem de araştırmacı alıştırılması gerekiyor. Özellikle davranış veya işte beyin ile ilgili çalışmalarda bu daha fazla ön plana çıkıyor. Ortalama 6-8 haftalık sıçanlara yine minimum 12 hafta boyunca yani aşağı yukarı 4 ay boyunca D-galaktoz 100 mg kilogram günlük ya intraperitoneal veya da işte bu şekilde görüldüğü gibi oral gavaj yoluyla veriliyor ve de işte
Bu 12 hafta sonunda son enjeksiyondan 24 saat sonra hayvanlar sakrifiye ediliyor. İşte artık serum alınıyor, işte beyin dokusu çıkarılıyor ve orada ilgili hangi parametreye bakacaksak serum ve doku örneklerinde bu parametrelere bakıyoruz. Evet, yani benim kısaca aslında dediğim gibi çok fazla deneysel model oluşturabiliriz. Ama benim kısaca hani bu süre zarfında kısacası bunlardan bahsettim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz hızlıca sorulara geçebiliriz. Evet, teşekkür ediyoruz Emel Hocam. Chat kısmında 2 tane soru var. İsterseniz. Evet. Eğer pellet yemden kaynaklıysa kilo kaybı başka bir besine her gün bir farklı yemekleri ezber yapılması gerekiyor. Yani şimdi tabii yapılabilir Hamza, doğrudur. Ama yani kilo kaybını dediğim gibi çok ciddi kontrol etmekte fayda var. Dolayısıyla deneyin ortasında hayvan kaybı bizim hiç istemediğimiz bir şey. Sadece bu pellet yemden kaynaklı olmayabilir. Benim yaptığım bir oral gavaj yoluyla da olabilir. Dolayısıyla önemli olan hani ben burada onu söyledim ama önemli olan deneysel çalışmalarda her zaman deney hayvanıyla tabii bu arada çok da fazla duygusal bir bağ kurmayacağız. Onlarla çalışma yaparken çünkü bu tarz şeylere de rastlıyoruz. Yani hani bu bilim için yaptığımız bir şey ve de işte dediğim gibi hani bu bağlantıyı çok kurmadan her zaman işte bir kayıba uğrayacağımızı düşünerek bir çalışmaya başlamamız ve elimizde de bunu düşünerekten fazladan hayvan olmasına da özen göstermemiz gerekiyor. Bir soru daha var herhalde. Hayvan öğüsü kullanan çok çalışma var mı derken anlayamadım. Yani deneyi biz zaten kendimiz sonlandırıyoruz ama pat diye deney ortasında ölmüşse o çalışma yarım kalmıştır. O hayvanı kullanamayız. Yani postmortem hayvan çalışmalarında yapılıyor mu? Ben bilmiyorum hocam. Yani biz şöyle yapmıyoruz. Eğer yani böyle bir kaybımız olursa o hayvan zaten o gruptan eksilmiştir ve biz onu hani yerine yenisini koyuyoruz. Yani o daha çok histoloji çalışmalarında falan kullanılıyor. Belki de olabilir. Evet, kesit Olabilir. alınıp postmortem çalışma. Yani evet. Evet. Evet, Emel Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Paylaşımı galiba. Evet. Tamam. Şimdi Moleküler Biyoloji Genetik Türkçe bölümümüzden doçent doktor Vildar Enisoğlu Atalay araştırma etiği konusunda bir konuşma yapacak. Merhabalar arkadaşlar, merhabalar hocam. Merhaba. Öncelikle Belkıs hocamıza teşekkür edelim bu semineri organize ettiği için. Umarım Ben teşekkür ederim. sağ olun hocam. Yani ciddi bir katılımcı sayısı var. Umarım faydalanmış olursunuz arkadaşlar bu seminer dizisi bittikten sonra. Gerçekten hocalarımı dinledim, çok güzeldi. Ben size konuya biraz daha farklı bir açıdan, etik açısından yaklaşmak istedim ki hani acaba nelere dikkat etmemiz lazım? Evet, hepimiz temel bilim, moleküler bilim, biyoloji ve genetikte ağırlıklı belki öğrenciyiz ama alanımız itibariyle belki şu anda. Ama yine de bilim adına uymamız gereken, hatta bırakın bilimi, en yakın ikili ilişkilerinizde bile uymanız gereken belli başlı kurallar silsilesi var. Acaba biz bunun bilim ayağında neredeyiz diye böyle bence çok önemli, hatta merkezde olması gereken bir konuyla katılmak istedim buraya. Şimdi ekran paylaşımı yapayım hemen. Evet. Bir saniye, bir de bunu tam ekrana alırsak. Evet. Şimdi ilk başta soruyu şöyle sormak istiyorum. Etik nedir? Şimdi ben bu slaytları hazırlarken etik nedir sorusunu direkt Google'a yazdığımda o kadar fazla cevap geldi ki felsefeden tutun sosyologlara, işte
bilim insanlarına ya temel bilimlerle uğraşanlara, mühendise herkes kendi açısından bir etik tanımı vermiş. Ondan sonra ben de şimdi acaba dedim hani hangi etik tanımı en kapsayıcı, en kuşatıcı tanımdır şeklinde. Yani etik diyoruz ama etik nedir? Şimdi etik tarihi itibariyle antik Yunan'a kadar gidiyor. Ki oradaki etos, etikos, alışkanlık ve gelenek, görenek anlamına kadar gidiyor. Şimdi antik Yunan'a kadar gitmekle beraber günümüze geldiğinde ise daha farklı bir kavrama bürünmüş. O sadece alışkanlık ve gelenekten ziyade biraz belli başlı normlara bürünmüş diyebiliriz. Şimdi burada mesela temel tanımlardan bazılarına baktığımız zaman çalışma faaliyetinde bulunan insanların ahlaki ilkelerini, davranış biçimlerini, görevlerini, her birini düzenleyen bir kurallar silsilesi. Yalnız bir önemli bir fark var. Kurallar silsilesi dedim ama özellikle bu ifadeyi kullanıyorum. Yazılı olmayan kurallar. Şimdi etik kurallara baktığınız zaman anayasada bulamıyorsunuz. Veya herhangi bir kitapta etik kurallar diye madde madde kurallar yazılmıyor. Ne var? Bunlar aslında zaman içerisinde kendi kendine oluşan, işte doğru ve yanlışların oturmasıyla, yani hani işte geçmişte belki hani mesela Emel Hocam'ın çalışmalarına atıfta bulunarak söyleyeyim. Çok benim için de çok bilgilendirici bir sunum oldu bu arada. Hocama tekrar teşekkür ederim. Mesela deney hayvanları etik kurulunun ihtiyacı ne zaman doğdu? Deney hayvanları çalışmaları başlamasıyla doğdu. Öyle değil mi? Şimdi o zaman ne var? Etik dediğimiz, etik kuralları dediğimiz şeyler aslında belki bugünün etik kuralları önümüzdeki zaman için kısır kalacak. Demek ki bu aslında canlı, sürekli hareket halinde olan ama temelinde doğruluk, dürüst davranma, doğru davranma, objektif davranma ve insan yararının olduğu bir kurallar silsilesi şeklinde söyleyebiliriz. En temelinde. Ne var? İşte burada da yazmışım. İyilik etmek. Yaptığınız hareketler her neyse, bilime daha henüz araştırma etiğine gelmedim ama nerede bulunuyorsanız şu üst başlıkta amacınızın bir iyilik olması gerekiyor. Kötülük etmeme, adil davranma, objektif olma. Bunlar ana temel basamaklar. İşte burada ne var? Etiği, bilimsel etik, iş etiği, araştırma etiği, mesleki etik, medya etiği, hatta öğrencilikteki öğrencilik etiği şeklinde düşünebilirsiniz. Yani hani bu kavramı çok genişletebilirsiniz. Ama en yalın haliyle doğru ile yanlışı birbirinden ayırmaktır aslında. Şimdi bu da ilginç bir durum. Etik dendiğinde ilk karşımıza ahlak çıkıyor. Yani hani etik ile ahlak ilişkisi veya bir anket yapsanız sokakta etik nedir deseniz etik eşittir ahlak gibi bir şey var. Aslında birbirine yakın olmakla beraber aynı şey değil. Ahlak birazcık daha ülkeden ülkeye, töreden töreye, yöresellik barındırıyor içerisinde. Ama etik onun biraz daha dışında. Yani hani ahlak birazcık ülkeler bazında daha sosyolojik bir kavram aslında baktığınızda. Etik ise direkt doğru yanlış gibi sınıflandırabiliriz. Şimdi peki bilim, araştırma birazcık da konumuzu bu tarafa, asıl üzerinde odaklanacağımız noktaya getirelim. Şimdi bilim nedir? Bilim insanoğluna hizmet etmektir aslında. Öyle değil mi? Yani hani insanoğlunun merak ettiği sorulara cevap bulması ve hani burada tabii ki ilk başlangıçta insan ömrü, sağlıklı yaşam, konforu vesaire vesaire. Belki sadece merakı. Ama sonuçta belli başlı sorulara cevap bulmak. Şimdi biraz önce etik tanımını yaptık. Dedik ki objektif olmalı, doğru olmalı, iyi olmalı, dürüst olmalı, bla bla bla. Bunların hepsini sıraladık. Bir yandan da burada bilimin bize verdiği sorular var.
Peki sen bu sorulara cevap bulmakla mükellefsin. Araştırmacı, eğer sen kendini araştırmacı olarak nitelendiriyorsan ne yapmalısın? Sorularına cevap vermek zorundasın. Peki o zaman bilim ile etik aslında baktığımızda çok yakın ilişki. Sen soruyu soran kişisin ve cevabı bilim insanı olduğun için aynı zamanda veren kişisin ve bu cevabı verirken de etik davranarak doğru cevap vermekle yükümlü olan kişisin. Şimdi peki diyeceksiniz ki ya hocam o zaman niye böyle bir problem var ki, yani evet zaten bilim dediğiniz doğru yapar. Niye böyle bir sunum yapıyorsunuz? Maalesef arkadaşlar burada üzülerek belirtiyorum ki konu o kadar da böyle hani bembeyaz değil. O kadar da nasıl diyeyim, sorunsuz bir alan değil bu araştırma etiği, bilimsel etik konusu. Nedenine gelince şimdi bir kere bilim insanının aslında bir temsil makamı vardır. Nedir? İşte konuya hakimdir, soruları, hangi soru, özellikle şunu söylüyorum, hangi soruları soracağını bilir. Mesela Belkıs Hoca dedik ki sunumunda, hani sizin görüşleriniz, hani fikirleriniz var ya, işte proje fikirleriniz, hocanıza gidin dedi, sunum dedi ve o zaten sizin o proje fikrinizi, hani belki birazcık daha ham olan proje fikrinizi bir bilimsel kimliğe büründürür dedi. İşte demek ki bilim insanının böyle bir iddiası var ve bu noktada size örnek oluyor. Güzel. Tamam. O zaman öğrencisine örnek olma misyonu var. İşte bizim yetiştirdiğimiz araştırma görevlilerimiz, asistanlarımıza örnek olma misyonumuz var. Ne var? Tabii ki böyle silsile olarak topluma, ailemizden başlayarak çocuklarımıza, toplumumuza örnek olma sorumluluğumuz var. O zaman şimdi aslında o kadar önemli bir görevimiz var ki, ne yapmanız lazım? Doğru bilimi üretmeniz lazım. Dürüst bilimi üretmeniz lazım. Niye? Şimdi bilim bir kere arkadaşlar tuğla gibi, bir duvar gibi düşünün. Siz bir tuğla koyuyorsunuz, ben bir tuğla koyuyorum. Belkıs Hoca bir tuğla, Emel Hoca, Cihan Hoca, biz böyle tuğlaları dize bir bakmışsınız. Kocaman bir duvar, bir bina inşa edilmiş. Bilim böyle bir şey. Peki, o zaman şuraya gelelim. Eğer biz ürettiğimiz araştırmada verilerimizi manipüle edersek, şimdi o zaman yani hani burada hani dürüst olmak dedik ya, etik olmanın, etik davranışın temelinde, yani sen verilerini dürüstçe sunacaksın. Ya şöyle bir şey de var. Mesela biz yaptığımız çalışmalarda bazen işte derslerde, beni tanıyan arkadaşlar bilir, ders alanlar, sınıflardan falan, hani uygulamaya yönelik çalışmalar yapıyorum. Çocuk diyor ki ya hocam işte sonuç iyi çıkmadı. Ya bu da bir sonuç. Şimdi biz bu sonucu yok sayamayız ki. Yani hani biz bunu iyi çıksın diye değiştiremeyiz ki. Mesela en basitinden işte biz bağlanma enerjisi hesaplıyoruz. Ne yapalım? İşte -8'in üstünü mesela çok iyi kabul ediyorum. -6 çık. Şimdi kimse görmedi ki hadi hocaya ben bunu -8 olarak versem hoca tekrar kontrol edecek mi? Yani benim vaktim yok ki. Rastgele belki bir iki tanesini kontrol edelim ama kontrol etme ihtimali daha iyi olsun diye bunu şey mi yapacağım? O ne olacak? O yanlış tuğla bir sonraki tuğlayı, üzerine konulan tuğlayı taşıyamayacak. Mesela belki oradan çıkan sonuç işte Emel hocalara, belki hocaların laboratuvarına girecektir. Benim yaptığım yanlış onların laboratuvarlarındaki sonuçlardaki sapmayı daha büyütecek, değil mi? Yani ne yapacak? Veri yanlış oldu. Sen yanlış veriyle laboratuvara girdiğin zaman orada çok daha ciddi bir hatayı doğuracağız. Neden? Çünkü üst üste bunlar zincirleme şeklinde ilerliyor. Şimdi o zaman arkadaşlar bilim etiği dediğimizde ve bilimi de sadece işte Üsküdar Üniversitesi, İstanbul, Türkiye gibi hani kendi küçük dairelerimizden başlayarak büyüttüğümüzde evrensel bir unsur. Siz bu evrensel unsurda denize attığınız bir damlanın dahi dürüst, doğru, objektif olması ve tekrar edilebilir olması. Yani hani tekrar edilebilirlik şunu kastediyorum sen arkadaşlar. Yani hani ben bu çalışmayı Vildan yapmasın, Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet yapsın.
Sonuçta eğer ben şeffaf bir şekilde bütün verilerimi sunarsam, bütün işte ölçme ekipmanım, şunu kullandım, şu metottan faydalandım, bla bla bla, işte belli. Bir araştırmanın temel problemini oluşturursunuz, metodunuzu geliştirirsiniz, sonuçlarınızı alırsınız ve konuyu noktalandırırsınız. Burada siz bu araştırmanızdaki bütün bu sonuçları bu evrensel bilim havuzuna verdiğiniz, koyduğunuz anda artık o sizin müstakil bilginizden çıkıyor. Ne oluyor? Artık siz onu herkese genel geçer açmış oluyorsunuz. Ve işin ilginç tarafları da şu sayın arkadaşlarım. Sizin kredibilite dediğimiz bir şey var. Şimdi bu kredibilite şudur. Sizin makalenizin güvenilirliği. Şimdi siz bir makale yazdığınız zaman o bilim havuzuna bir damla suyu da siz ilave ettiğiniz zaman şimdi bazı isimler gerçekten bakıyorsunuz çok fazla citation oluyor. Evet, Belkıs Hocam söyledi. Hani bazen konunun popülerliği ama bazen de bazı isimlerin güveni, bazı isimleri duyulan güven. Diyorsun ki işte Belkıs Hoca, Emel Hoca bu işte zerre kadar taviz vermemiştir. Çok şeydir, hani katıdır. Neyse odur. Onun çalışmasını hemen kendine referans olarak alıyorsun. Yani burada şöyle bir şey var sayın arkadaşlarım. Bilim etiği, araştırma etiği dediğimiz şey sizin güven katsayınızı da arttıran, sizin kredibilitenizi arttıran bir diğer ifadeyle ve gerçekten insanlık için iyi bir şey yapmak isteyen insanların bürüneceği, sahip olacağı kurallar aslında. Yani siz canınızın istediği bir araştırmayı rastgele metotlarla yaparak ve bırakın rastgele metotlarla yapmayı, bu rastgele metotlardan çıkan, tırnak içerisinde rastgele bilinçli olarak kullandım, sonuçları, yani hani çünkü bu metodun seçimi her şeyde burada araştırma yapmak istiyorsanız, bir iddianız varsa her şeyin belli başlı kurallar çerçevesinde ilerlemesi lazım. Şimdi sen başta her zinciri ard arda getirdiğinde bu kurallarda da eğer bozukluklar varsa, yani uymamışsan araştırmanın tekniğine, oradan çıkan sonuçlar da iyi değilse, kusura bakmayın sayın arkadaşlarım, böyle bir lüksünüz, bunu yayınlama lüksünüz de yoktur ve sonuçlarınızı değiştirme lüksünüz de yoktur. Bilim Ayşe'ye göre, Fatma'ya göre, Vildan'a göre yapılmaz. Bilimin belli temel şeyleri vardır. Peki neden peki biz yani biz demeyelim, hepinizi buradan tenzih edelim. İnsanlar etik dışı davranışa kendilerini iterler. Niçin etik dışı davranmak gibi bir, nasıl diyeyim, duyguya kapılırlar diyeyim. Şimdi burada aslında birazcık da empati kurmak da gerekiyor. Yani hoş, empati kurup anlamaya çalışıyorum ama tabii ki yani hani bunun hiçbir şekilde şey yok, açıklanabilir, tanımlanabilir bir yanı yok ama hani karşı tarafı da bir anlamaya çalışmak diyelim burada. Niye? İşte mesela sizden birazcık da öğrencilerimize atıfta bulunalım. Bir arkadaşın 60 alıyor, sen işte gidiyorsun veya arkadaşın 90 alıyor, birazcık daha olayı abartalım. Arkadaşın 90 alıyor, sen sınava hazırlanmışsın, 30 alıyorsun, gidiyorsun, kopya çekiyorsun. İşte sen de onun gözünde çalışkan, işte başarılı bir öğrenci olarak kendini göstermek istiyorsun sınıfa, o şekilde lanse etmek istiyorsun. Ya bu evet insani bir his olabilir. Yani hani burada yani hani herkes başarılı olmak isteyebilir, herkes alkışlanmak isteyebilir. Burada problem, bu hisse problem yok. Problem alkış için, başarılı gözükmek için bazı gerçeklerin saklanması veya işte oradan aşırma, buradan hırsızlık falan filanla olmayan bilgilerin varmış gibi sunulması ya da yanlış verilerin yapılmış gibi ya da daha iyiymiş gibi. Mesela atıyorum ben istatistik dersinde anlatıyorum işte regresyon, R kare.
MLR analizi falan filan. Orada işte diyorum işte R karenin şu olursa şöyledir, korelasyon böyledir falan filan. Şimdi orada sen atıyorum 50 tane veri koyuyorsun. Birkaç tane veriyi oyna. Sen R kareni çok yukarıya çekeceksin. R kare 0,2'lerde. Aa çok kötü diyorum. Burada korelasyon yok. Ha, sen diyorsun ki ya hoca beğenmedi. Şimdi ben bir daha ne uğraşayım? Şuradaki birkaç veriyi değiştireyim bir şey oldu. Ya o an belki hani beni kandırabilirsin. İyi de bir not alabilirsin veya işte hani ben senin o bütün hesaplarını kontrol etmediğim takdirde. Ama sonuç itibariyle şu var. Yani bu bir kültür meselesi. Yani sen kendin oradaki verilerle oynamayı kendine layık görüyor musun alkış almak için, yoksa onun yerine geliyorsun işin aslında öğreniyorsun, oluru nedir bunu birazcık amiyane olacak ama kitabına göre yapmak denilen bir şey vardır ya, hani neyse kuralları o silsile içerisinde yapılmayı niye yapmıyorsun, niçin öğrenmiyorsun da diğer yan yollara sapıyorsun. Şimdi bir şey var, mesela biz akademisyeniz, akademide işte bugün hatta akademik tören oldu, açılış töreni oldu, işte hani yükselmeler, işte belli alınan titreler var bizde. İşte doktor, yüksek lisans, doktora, doçentlik, profesörlük. Bunlarda da belli başlı kriterler var. Veya işte sizin için örnek verirsek işte hani lisans diplomasını almak gibi. Şimdi hani dolayısıyla aşılması gereken bazı engellerde işte siz mesela vizeye giriyorsunuz, finale giriyorsunuz. Biz de yükselmek için makaleler yazıyoruz, projeler yapıyoruz vesaire vesaire. Yani hani sonuçta bu araştırma etiği veya bilim etiğini sadece bilim insanlarına atfetmek ben yanlış buluyorum. Yani genel olarak literatüre baktığınızda hep bilim insanları üzerinden yürümüş tartışma, ama dedim ben bu sunum nasıl olsa öğrencilere yapılıyor. Birazcık da öğrencilerin de kendilerini kendi açısından düşünmeleri için birazcık da özellikle sizlere de veriyorum. Hani sizin üzerinizden de örnekler vermeye çalışıyorum. Dolayısıyla nedir? İşte diplomayı almaya çalışırken belki işte sonuçları değiştirmek, daha yüksek notla, daha yüksek ortalamayla veya işte yüksek lisansındaki test sonucunun kötüydü, hoca senden 3 ay daha deney isteyecekti ama sen bitirmek istedin belki falanlar filanlar, böyle böyle. Şimdi dolayısıyla insanların bir yükselme amacı olduğu için yapılıyor. Çok fazla şimdi yayın sayısı, işte hani bu daha ziyade akademisyenler için hani nitelik ve nicelik arasındaki bu tartışma, dolayısıyla hani yayın sayısının artması noktasında da bir etik tartışma var, etik dışı davranış var ve diğer bir önemli parametre de şu ki işte hani bazen araştırmacılar kendi araştırmalarına kaynak bulabilmek ya da işte o kurumdan burs alabilmek vesaire vesaire için işte sonuçlarını göstermek durumundalar bu kaynakların devamlılığı için, ama sonuçlar belki kendi dışından kaynaklanan nedenlerle gelmedi, iyi çıkmadı, işte kimyasallar gümrükte takıldı, cihaz bozuldu, senin o gelişim döneminde rapor edemeyeceksin. Ne yapıyor? Oynamaya ihtimali gibi şeyler. Hani oynamaya gidiyor, dilim varmıyor ama hani risklerden bir tanesi de o. Yani aslında belki iyi niyetli bir davranış, hani projenin devamını sağlamaya çalışıyor, bursunun devamını sağlamaya çalışıyor ama baktığında aslında etik dışı bir davranış. Şimdi burada ne dedik? İlkeler belli arkadaşlar. Yani hani o kılıfın arkasına saklanalım, bu sebebin arkasına saklanalım, şudur budur. Her neyse. Bizim tarafsız olmamız gerekiyor. Gümrükte takılmış, ne yapalım? Evet, gelişim raporunu yazamadınız. Evet, yazamadınız çünkü sizin dışındaydı. Gümrükten gelmiş de o deneyi yapmış gibi gösteremezsiniz. Veya ben kendi çalışmalarım için söyleyeyim, işte bir sürü tane temel küme var, işte yöntem var, bilmem ne var falan var filan var. Birisi sürüyor 3 hafta, birisi sürüyor 2 saat. Şimdi ben 2 saat süren hesabı sanki 3 hafta üzerinde çalışmışım gibi. Ha, bunu ancak bu işten anlayan ve oturup da ya gerçekten ben bilinen hesaplarını kontrol edeyim diyen bir insan bunu
şey yapabilir, üzerinden geçip fark edebilir ama insanın kendi öz saygısıyla ve hani o güvenilir dedim ya kredibilite onu sarsmama adına buralarda çok etik davranmalı ve sonuçta senin arkadaşların bilim dediğimiz, araştırma dediğimiz konu bir günlük bir hikaye değil. Yani bu bir yaşam biçimi. Yani hani burada sunum yapan hocalarımız hiçbir zaman emekli olmayacaklar. Bizim hocalarımız hiçbir zaman emekli olmadı. Evet belki gelip gitmeleri hani işte bir süre sonra diyecekler ki evet yoruldum artık emekliliğim geldi eve çekiliyorum. Ama bu öyle bir iş değildir araştırma. Araştırma bir insanın kanına girdiği zaman ya şu makaleye bakayım, şuna bakayım, şuna bakayım dediği zaman bu devam eden bir şey. Sizin bu etik kurallara uymanız aslında sizi toplum içerisinde hesap verebilirliğinizi, yani bir hipoteziniz mi var? Evet, bu hipotezinizi sunmanızdaki hesap verebilirliğinizi, açıklamanızı, saygınlığınızı, işbirlikleriniz. Mesela işte yine hocalarımdan, işte atıyorum Cihan Hoca, Cihan Hoca'nın adını almadım da, Cihan Hoca ile proje yapmak çok keyifliydi ya, sonuçlarını vaktinde verdi, sonuçlar doğru çıktı, şöyle çıktı, böyle çıktı demek. Bu geri dönüşümler için size aslında ilk başta sancılıymış gibi gözüken, işte nasıl açıklayacağım bunu, nasıl yapacağım bunu gibi o serzenişlerinizde aslında size çok daha fazla uzun vadede geri dönecek şeyler bunlar. Etik kurallara ve standartlara uymak. Araştırma amaç burada baktığımızda işte katkıda bulunuyor, işbirlikleri için destekliyor, işte sorumluluğunuzu, kamuoyuna olan sorumluluğunuzu garanti altına alıyor. Çünkü siz veriler neyse onu veriyorsunuz. Kamu desteğinizi arkanıza alıyorsunuz veya kamu desteği demeyelim, kurum desteğinizi, bölüm desteğinizi vesairenizi arkanıza, bu çok önemlidir arkadaşlar. Ve ahlaki ve sosyal değerlerinizi de güçlendiriyorsunuz. Şimdi açıklık, veriler, malzemeler, teçhizatlar, kaynakların hepsinin açık olması gerekiyor. İşte az önce de söyledim. Verilerin uydurulmaması, başka yerden alınmaması veya yanlış yorumlanmaması gerekiyor. Mesela arkadaşlar, bu yıl işte verdiğim bir ders, istatistik dersi. İstatistikte daha ilk haftada şunu söyledim. Olayları nasıl yorumlamak isterseniz sayıları, bazı sayıları arkaya çekerek, vermeyerek, mesela elinizde çok ciddi bir havuz var, atıyorum 500 verilik bir havuz var. Senin bir önceki hipotezine o 500 veriden uyanları seçerek hipotezini güçlendirme yönüne gidebilirsin. Ama yanlış olduğunu fark ettin. O bir önceki hipotezin yanlıştı. Ama sen o yanlışını fark etmene rağmen geri adım atmayıp ya hayır o yanlışında ısrar etmek isteyebilirsin ki bu tamamen bilimsel bir davranış, bilimsel dışı bir davranış. İşte burada sonuçların gizlenmesi tamamen etik dışıdır sevmekle. Sonuç neyse, size o 500 tane veriniz nereye götürüyor ise sayın arkadaşlarım. Evet, belki bir önceki hipoteziniz kendiniz tarafından, sizin tarafınızdan çürütüldü. Çürütülebilir. Doğru olmak zorunda değil ki. Bu dediğim gibi uzun soluklu bir maraton. Kimse bu işten emekli olmuyor. Belki benim 3 sene önceki yaptığım iş, bugün ben bir daha o makaleye baksam pek çok şey göreceğim, eksik göreceğim. Diyeceğim ki ya keşke şunu da yapsaymışım, şu yöntemle. Belki o zamanki o sonuç böyle çıkardı diyeceğim. Yani biz hani tamamen dürüst, objektif baktığımız çalışmalarda bile eksiklikler bulabiliriz. Ki bir de düşünün ki siz özellikle sonuçları manipüle ettiğinizde konu nerelere gidiyor. Dolayısıyla sayın arkadaşlarım, buralara çok çok dikkat etmeniz. Yani sadece öne attığınız bir hipotezi desteklemek maksadıyla değil, objektif veri neyse onu sunmak. Şimdi araştırmacı insanların mahremiyetine, sırlarına saygılı olmalı, işte etik izinler alınmalı. Fikri mülkiyet konusu, birazcık hızlı geçelim isterseniz buraları. Fikri mülkiyet konusunda şimdi şey nedir? Hani bir patent, telif hakkı veya diğer fikri mülkiyetlere saygı duyulması gerekiyor. Yani hani sen, bu işte kimlerin hakkı var? Nedir? Senin bunların hepsini şeffaf bir şekilde sunman gerekiyor. Mutlaka referanslarıyla beraber.
işte gizlilikte, bunlar hani temel bilim için değil de hani genel anlamda personel kayıtları, ticari asgari belki hasta kayıtları noktasında objektif olmaktan bahsettik. Bütünlük ve tutarlılıktan bahsettik. Bu şöyle arkadaşlar, bütünlük ve tutarlılık hani bir çalışmayı dizayn ederken belki iteratif olarak hani bir sonraki adıma geçtiniz, onun sonuçları arkayı besleyecek. O bir sonraki adım hani iki ileri bir geri, iki ileri bir geriyle bütün o çalışma döngünüzün birbiri içerisinde tutarlı ve bir gözle daha hatalardan arındırılması önemli bir konu etikte. Sosyal sorumluluk dediğim gibi siz sonuçta hepimiz toplum içerisinde yaşayan, saygınlığı olan insanlarız. Sizin yaptığınız çalışmaların toplumdaki yansıması var ve siz bir çalışmayı sunduğunuz anda artık o topluma mal oluyor. Ve bunun bir sosyal yönü de var ve siz bu mal ettiğiniz, topluma mal ettiğiniz bir çalışmayı arkadaşlar objektif, tekrarlanabilir, doğru bilgilerle sunmak zorundasınız. Bu sizin kişi olarak sosyal sorumluluğunuzdur. Hayvanlara özen gösterme noktasında zaten Emel Hocam değildi. Ayrımcılık meselesine gelince, ayrımcılık yani hani mesela daha ziyade sosyal çalışmalar için konuşabiliriz. Hani kendi alanım için öyle bir şey söz konusu değil zaten. Hani cinsiyet, ırk, köken gibi faktörlerde ayrımcılık yapılmaması gerektiği. Kanunları bilmiyorsanız o konudaki işte etik deney hayvanları, etik kurumunun kurallarını bilmiyorsun. Kusura bakma gideceksin, öğreneceksin. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir lüksünüz yok. Siz çünkü bilim insanısınız. Araştırma yapıyorsunuz. Kusura bakmayın. Şimdi burada bir de şey var. Makale konusunda birazcık değinmek gerekiyor. Yazarların sıralaması, yazarlık hakkı, acaba uydurma veri yaptın mı, mesela bir yayını daha fazla yayın olsun diye bölüyor musun? Burada da bunlar da bilimsel yanıltma. Yani hani sizin dikkat etmeniz gereken şeyler, konular. Vildan Hocam, Bitiyor mu süre hocam? yani kaç slaytımız kaldı? Hocam toparlıyorum aslında. Evet, Yağız Hocamız da geldi. Tamam. O zaman burada işte belli başlı organizasyonlar var ve son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu da bir veriydi, internette rastladım ve çok da canımı sıkan bir veriydi. 2011 rakamı. Arkadaşlar hani hep akademisyenlere söylüyoruz ya birazcık da hani öğrenciler tarafından şey yapalım. Bakın tezlerin yazılma rakamları. Sayın arkadaşlarım bunları öğrenciler yazdırıyor. Hani hep şey yapmayalım, bilim insanları, araştırmacılara bunu ne derler, iğneyi batırmayalım. Bakın bu rakamlarla tezler yazılıyorsa kusura bakmayın bu da tamamen etik dışıdır. Bilim etiğine, araştırma etiğine uymaz. Bir kişinin kendisinin yaptığı araştırmayı kendisinin objektif kriterlerle sunması gerekir. Ben çok da fazla, konu çok uzun bir konu. Şey yapmak, sizi de bölmek istemiyorum. Zaten pardon, özür dilerim. Buyurun. Her soru var mı? Hocam, Çok teşekkür ediyorum Vildan Hocam. Sunumunuz için çok önemli bir konu. Etkinlikte de en fazla yer verdiğimiz değerli hocalarımızın da katkılarıyla teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim hocam. Lisansta tabii de ders olarak da her ne kadar biyoetik versek de ayrıca bunun da sık sık etkinliklerle değil mi öğrencilerin bilgilendirilmesi çok önemli. Bir diğer konuda bugün Yağız Hocamızın bahsedeceği klinik araştırmalar etiği. Yani insanda hiç hata oranı sıfır olmalı etik olarak da. Evet, devam ediyoruz. İstanbul Tıp Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı ve İstanbul Üniversitesi Klinik Araştırmalar Etiği Etik Kurulu Başkanı Profesör Doktor Yağız Üresin hocamız klinik araştırma etiği konusunda konuşmasını yapacak. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim bu davet için. Ben şuradan ekranımı paylaşayım da çok vakit geçmeden.
sunumu gerçekleştireyim. Geliyor değil mi sesim? Evet. Evet, geliyor, duyuyoruz. Tamam, bağlantım çok iyiydi. Bazen gidiyordu. O zaman uyarırsınız. Efendime söyleyeyim. Evet. Burada bir de büyüteyim. Şimdi tabii uzun hikaye bu. 20 dakikada biraz pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Yani derinlemesine felsefesine girmeyeceğim. Bir de zaten ben etikçi değilim. Sonuçta ben bir klinik araştırmacıyım. Klinik araştırmalar düzgün yapılsın, iyi anlaşılsın diye etik kurula uğraşıyorum. Öyle de bir bakış açım var. Yoksa çok geniş bir konu. Yani merak ediyorsanız linki var. Geçen hafta veriyle ilgili bir uluslararası toplantı yaptık. Orada veri etiği anlatmaya çalıştım. Mesela o bile başlı başına çok tartışmalı bir konu. Ama çok hızlı bir şekilde gidersek, benden önceki hoca da değindi. Şimdi klinik araştırma deyince aslında böyle bir insanların aklına Frankenstein'la işte Dr. Jekyll Mr. Hyde arası senaryolar geliyor. Yani insanlarda bir şey araştırırsan, hayatın sırlarının üstüne varırsan ortaya bir canavar çıkabilir gibi bir şey geliyor. Bir de bu iki hikayede şimdi uzunlamasına girmeyeceğim ama Frankenstein'la Dr. Jekyll'daki diğer bir nokta, yani birisi toplumun böyle görmesi. İkisinde de gerçekten klinik araştırma var çünkü. Araştırma yapınca canavarlık çıkabilir ortaya düşüncesi. Diğeri de ikisinin de, iki karakterin de kimseye sormadan, danışmadan istedikleri gibi araştırma yapmaları var. Yani bunlar fiktif ama hakikaten gerçekle bağlantılı. Gerçeğe baktığımızda zaten tarih bir sürü uygunsuz uygulamayla dolu. Bunlar mesela hafif olanlar. Şöyle hızlıca geçeyim. Pastör aşı geliştirmek için araştırma yaptığında insanlar ona ya sen bunları kendin infekte ettin önceden filan diye ithamlarda bulunmuşlar. Ondan sonra Pastör de hiç çekinmeden bu katılımcıların isimlerini, adreslerini, kimliklerini açıklayıvermiş. Yani buradan şunu görüyoruz. Klinik araştırma ile ilgili etik dediğimizde birincisi tabii ki katılımcıların güvenliği, sağlık durumları, esenliği falan ama onun arkasında tabii ki onurları, işte gizlilikleri falan da geliyor. Onların da korunması gerekiyor. Pastör bunları çiğnemiş. İşte burada daha aşağıda herpesin virüsle daha doğrusu bir amille yayıldığını göstermek için işte herpesi olan çocukların lezyonlarından sıvı alınıp sağlam çocuklara verilerek onlarda herpes oluşturulmuş. Ondan sonra diğer arkadaş Wendell Johnson kekemelik şeydir diyerekten kekemelik edinseldir diyerekten insanlara, çocuklara kekemeliği zorlayıcı, geliştirici paternleri zorla uygulamış. Ve ondan sonra bu çocuklar, sağlam çocuklar kekeme kalmışlar. O da utanmadan bir de işte bakın kekemelik edinseldir diye yayın yapmış. İşte bu bilinen bir şeydir. Sulfanilamid iksiri, bu ilk antibiyotik çok başarılı oluyor. Firma diyor ki ya bunu tablet yaptık, herkes bunu yutamıyor. İşte bunun genci var, yaşlısı var, çocuğu var. O zaman şurup yapalım deyip dietilen glikolde çözüyorlar. Bu da antifriz, işte kullananların büyük bir kısmı, yani bir kısmı hayatını kaybediyor. Sadece bir para cezasıyla karşılaşılıyor. Meşhur Nazilerin çalışmaları var tabii ki. Yani Frankenstein'da falan öngörülenden çok daha hani hayal gücünü zorlayacak vahşette çalışmalar. Onların cezalandırıldığı duruşmalar var ama buradan bir de kod çıkıyor. Ona geleceğim birazdan. İşte talidomit faciası var. Herkesin bildiği. Ayrıntılara bir gün girmeyeceğim. Mesela talidomitteki hikaye bir aslında araştırma, etik dışı bir araştırma değil. Belli araştırmanın yapılmayıp preklinik gebelik toksitesinin yapılmayıp insanlara uygulanmasından kaynaklanıyor buradaki sorun. İşte Tuskegee çalışması var. Tuskegee çalışması 1930'larda sifilize olan siyahları çalışmaya alıyorlar. Siz tedavi edeceğiz diye. Ama tedavi etmiyorlar. Zaten tedavi yok. Ama 1940'larda antibiyotik tedavisi, penisilin falan çıktığında da bunları aldıkları siyah katılımcıları tedavi etmeden takip etmeye devam ediyorlar. Ta 70'lere 80'lere kadar. O kayıtlarını da tutuyorlar. Bu kayıtları ortaya çıkıyor ve böyle yakalanıyorlar. İşte Clinton özür diliyor falan. Böyle birçok örnek var.
Bu örneklerin çoğu bir takım düzenlemelerle sonuçlanıyor. Gördüğünüz gibi işte sulfonamid eliksiri, FDA'nin aslında temel ABD gıda, ilaç, yiyecek, kozmetik yasasının oluşturulmasına sebep oluyor. İşte Nürnberg araştırması değil tabii ki. Nazilerin araştırmaları Nürnberg koduna yol açıyor. İşte talidomid şuna yol açıyor filan falan. Sifilis çalışması başka bir takım yasalara, yönetmeliklere yol açıyor. Böyle bir sürü yasa ve yönetmelikle uğraşıyoruz. Yani klinik araştırma deyip de etik kurulla karşılaşmanız e, gerektiğinde sizden aslında istatistik yapmanız tabii ki bu da parçası etik kurum değerlendirdikleri arasında ama e, daha çok mevzuata uymanız bekleniyor. Yani bir araştırmacı, bir klinik araştırmacı, ben de öyleyim. Bazen ben bile yani kaç senedir etik kurulu başkanıyım ama yani bir kere asistan tezinde ya bu da mı etik kurula gidecek diye isyan ettiğim oldu. Gayri ihtiyari. Birçok mevzuat var ama mevzuatın kökeninde de bu tarih var. Şimdi biraz onlardan bahsedeceğim. Bunların arasında en önemlisi Helsinki kuşkusu. Yani aslında buna baktığınızda bana kalırsa klinik araştırma ile ilgili etik vecibeleri yerine getirmiş olursunuz buna uyduğunuzda. Şöyle çok hızlı geçeyim. Burada mesela genel olarak hani toplumun çıkarı bireyin çıkarından önde gelir ya, Helsinki'ye göre öyle değildir. Çalışmaya katılan kişinin çıkarı ve işte sağlığı, hakları vesaire toplumun sağlığından ön plandadır. Yani toplum için faydalı olacak diyerek insanlara, katılımcıları tehlikeye atacak çalışmalar yapamazsınız. Çünkü öyle olsa Nazi çalışmaları herhalde Naziler o yaptıklarının Alman toplumu için faydalı bir şey olacağını düşünüyorlardı. Bu oldukça önemli bir şey. Ondan sonra Helsinki Deklarasyonu iki çeşit çalışma ayırıyor. Bu da önemli. Siz de çalışma yaparken buna dikkat etmelisiniz. Katılımcının tıbbi yarar görme olasılığı olan çalışmalar ve katılımcının tıbbi yarar görme olasılığı olmayan çalışmalar. İşte yani hastalarda ilaç tedavisiyle yapılan çalışmalar katılımcının tıbbi yarar görme olasılığını içeriyor. Ama hani bir tanı testi geliştirdiğinizde ya da yani tanı ile ilgili bir mekanizma anlamak için çalıştığınızda ya da bizim yaptığımız gibi ilaçların ilk insanda denendiği sağlıklı gönüllülerde yapılan fazla bir çalışmaları ya da biyoeşdeğerlik gibi çalışmalarda katılımcının tıbbi yarar görmesi beklenmiyor. Bu ikinciye uygulanan şartlar daha farklı. Bunlarla ilgili sorularınız olursa cevaplarım. Sonra Helsinki şöyle bir şey diyor. Bu da sizin için önemli çünkü tıpçı olmayan sağlık alanında çalışan arkadaşlarımız da burada bir gerginlik yaşıyoruz. O bakımdan bunu net olarak anlatayım size. Şimdi Helsinki'ye göre insanlarda yapılacak klinik araştırmaların sorumlu araştırıcısı hekim olmalı. Hekim ya da diş hekimi yapılan çalışma alanına göre deniyor. Ama bu sadece o katılımcının, şunu da söyleyeyim deminden beri atlayıp duruyorum. Çalışmaya katılan kişiye ne denir tanımlayalım. Buna geçmişte 80'lerde, 90'larda denek deniyor, subject. Tabii bu o insanları çok pasif gösterdiği için ardından gönüllü denmeye başladı, volunteer. 2010'dan itibaren de artık volunteer de denmiyor çünkü o da pasif. Katılımcı, participant. Yani çalışmaya katılan kişilere katılımcı dememiz doğru. Katılımcının sağlığı ile ilgili konulardan sorumlu kişinin hekim ya da diş hekimi olması gerekiyor. Ama bunda yapılacak araştırmanın sorumlusu, araştırmanın yöneticisi, yürütücüsü vesaire bunların hekim olması gerekmiyor. Yani insanın sağlığını değiştirebilecek, sağlığıyla ilgili bir problem yaratabilecek çalışmada hekim olmayan bu alanda çalışan kişi tabii ki yani biyolog da olabilir, genetikçi de olabilir, eczacı da olabilir, mühendis de olabilir. Böyle çalışmalar da var. Ama sorumlu araştırmacı olarak bir hekim bulundurması gerekiyor. Sonra 3 tane şey istiyor çalışma yapmak için. Yani Helsinki Bildirgesi bir çalışma protokolünüzün olması gerekiyor. Bir sonraki slaytta var. Çalışma protokolünde ne yapacağınızın yazılı olması gerekiyor. Bunda böyle akşamdan sabaha değişiklik yapmamanız gerekiyor. O çalışma protokolünün etik kurul tarafından onaylanması gerekiyor ve kişiden hani gönüllü
ismini bize hatırlatan şey, bilgilendirilmiş gönüllü olur alınması gerekiyor. Bunların hepsiyle ilgili tabii ayrıntılar var. Bakanlığın İyi Klinik Uygulamalar Kılavuzu var. Orada da bunlar yazıyor. Bunu demişken iyi klinik uygulamalar nedir o halde? Good Clinical Practice, GCP'nin Türkçesi iyi klinik uygulamalar. Bu aslında endüstriyel bir terimdir. Mesela ilk GMP çıkar. Yani ilaç araştırmalarının çoğu endüstri destekli olduğu için öyle bir ortamda yaşıyoruz. Buradaki kalite standartlarının etikle bütünleştirilmesi anlamına geliyor biraz iyi klinik uygulamalar. GMP, Good Manufacturing Practice, iyi üretim uygulamaları. İşte GLP vardır, iyi laboratuvar uygulamaları. Ve klinikte de iyi klinik uygulamaları vardır. Bilmem şeyi izliyor musunuz? Türkiye'deki COVID aşı geliştirme çalışmalarını. Yani bir sürü preklinikte 15-16 tane aşı adayı var. Bu insanların çok değerli çalışmaları ama klinik araştırmalardan hemen hiç anlamıyorlar. Yani işte bakanlığa başvurup biz bir sürü şey bulduk. Ondan sonra faz 1'e başlamak için bizi oyalıyorlar. Bürokrasi, bakanlık bürokrasisi falan diyorlar. Bu gerçekten çok cahilce. Çünkü bakanlığın bürokrasi denen şey, bakanlık onlardan GLP'ye uygun veri üretmelerini istiyor. Ondan sonra hastaya uygulanacak ya da buradaki katılımcıya uygulanacak ürünün GMP'ye uygun olmasını istiyor ve GCP'ye uyulmasını istiyor. Bunu bazı laboratuvarda çalıştığım her şeyi buldum diyen arkadaşlar bunları fuzuli ve bürokratik olarak görüyorlar. Neymiş bakalım? İyi klinik uygulamalar, araştırmaların uluslararası bilimsel ve etik standartlarda yapılmasını sağlamak amacıyla araştırmanın tasarlanması, yürütülmesi, izlenmesi, bütçelendirilmesi, değerlendirilmesi ve raporlanması, gönüllünün tüm haklarını ve vücut bütünlüğünü korunması, araştırma verilerinin güvenilirliğinin sağlanması, gizliliğin muhafaza edilmesi gibi konular hakkındaki düzenlemeleri kapsayan ve araştırmaya katılan taraflarca uyulması gereken kurallardır. 1960'larda ortaya atılmış, Dünya Sağlık Örgütü önder olmuş vesaire. İşte 95'te daha oturmuş filan falan uluslararası kurallar. Buna bir kavram daha eklemek istiyorum. Bir de ICH diye bir şey var. Yani aslında Avrupa Birliği'nin 90'ların başında oturmasıyla birlikte eklendi. ICH nedir? ICH de harmonizasyonla ilgili bir yapıdır. İlk başladığında ICH International Conference on Harmonization'dı. Sonraki hali International Council for Harmonization oldu. Yani uluslararası iyi klinik uygulamalarla ilgili kuralların harmonize edildiği, standartların ortaya atıldığı bir yapıdır. Ülkemizde bu ICH GCP'ye uyumludur. Türkiye aslında 90'larda ilk yönetmeliği çıktı. Yani 90'lardan beri GCP uyumlu bir ülkedir. Millet diyor yani Amerika'da yapılamayan çalışmaları bizde yapar bunlar falan diye bir takım komik iddialar var. Yani 30 senedir en azından Türkiye bunlara uyumlu. Yani şöyle diyeyim, ben etik kurulda çalışıyorum, araştırmacıyım, mükemmeliyet merkezi var. Ben hani Avrupa'da ne yeni mevzuat çıktı diye hiç inceleme gereği duymam. Çünkü öyle bir şey çıktığında bakanlık bununla ilgili değişiklik yapıp bize de bildirir. Bu da GCP. Bunlar ayrıntı. Şu önemli, yani bütün taraflar sorumludur iyi klinik uygulamalardan. Katılımcılar da sorumludur. Destekleyiciler de, etik kurullar da, tabii ki araştırmacılar da. İşte bununla ilgili tanımlar var. Ülkemizdeki yasal düzenlemeler, iyi klinik uygulamalar kılavuzu var. Klinik araştırmalarla ilgili yönetmelik var. Bunun dışında anayasadan Türk Ceza Kanunu kadar giden yapılar var. Yani bunlara uyulmadığında ceza görmekte söz konusu. Tabii karşımıza böyle siz de söylediniz biyoetik, tıbbi etik, yasal etik, etik etiği falan diye bir şeyler çıkıyor. Birazcık karışıyor. Bizim İstanbul Tıp Fakültesi Etik Kurulu gerçekten aslında 92'de kurulmuştu. 93'te mevzuata uygun olarak tekrar kuruldu. Ondan beri kapanmayan tek etik kuruludur. Bunun dışında etik kurullar da var. Bizimki klinik araştırmalar etik kurulu. Belki hani pratik bir bilgi olarak bütün tıbbi cihaz, işte ilaç dışı, laboratuvar falan klinik araştırmaları bu klinik araştırmalar etik kurulundan geçer. Garip bir şekilde sadece biyoyararlılık ve biyoeşdeğerlik çalışmaları merak ediyorsanız, sorarsanız anlatırım. Bunlar başka bir etik kuruldan geçerler. Geleneksel ve tamamlayıcı uygulamalar başka bir etik kuruldan geçer.
kozmetik çalışmaları başka bir etik kuruldan geçer. Bizde bunlar dışında hayvan çalışmaları ile ilgili etik kurulu var, yayın etiği etik kurulu var, sosyal bilimler etik kurulu var onların araştırmaları için. İki de pratik bilgi vereyim. Saatime bakmadım ama herhalde zamanım doluyordur. Ya da biraz sorulara zaman kalsın. Etik kurula başvuracaksanız dikkat etmeniz gereken birkaç tane şey söyleyerek bitireyim. Şimdi çalışmanızın müdahaleli olup olmadığı çok önemli bir şey. Şimdi kavramda bir sıkıntı var. Çünkü müdahaleli bizim mevzuatta girişimsel olarak da geçiyor. Ben ama ısrarla müdahaleli kullanıyorum. Çünkü girişimsel daha önceden invazif için ayrılmış bir konu. Yani nedir? Mesela koroner anjiyografi girişimsel bir uygulamadır. O invazifin karşılığı. İnvazif ne demek? Vücut bütünlüğünü bozan uygulamalar demek. Halbuki müdahaleli de aslında girişimselin Arapçası olsa da müdahaleli de benim kastettiğim şey intervention. Yani hastanın sağlığını değiştirmek istediğiniz bir çalışma. Özellikle sizin çalıştığınız alanda bu ayrımı yapmak çok önemli. Yani ilaçta falan sıkıntı yok çünkü biliyoruz ilaç çalışması müdahaleli bir çalışmadır. Ama girişimsel değil. Şöyle bir örnek vereyim. Az önceki örnek koroner anjiyografi müdahalelidir. Çünkü işte kasığından ya da kolundan teli sokarsınız, işte kalbine kadar gidip oraya sıvı verirsiniz. Ama eğer içinde bir işte stent ya da balon uygulaması yoksa müdahaleli değildir. Sadece tanı amaçlı bir çalışmadır. İnvaziftir ama interventional değildir. Buna karşılık psikoterapi. Psikoterapi tabii ki invazif değildir. İnsanın vücut bütünlüğüne müdahale etmez ama interventional bir çalışmadır. Neden bunu anlatıyorum? Çalışmanız interventionalsa eğer, müdahaleli ise etik kurul onayından sonra Sağlık Bakanlığı izni de almanız gerekiyor. Bizi en yoran şeylerden bir tanesi bu. Yani böyle arada kalan, geri alan çalışmaları var. Sizin bakanlıktan da izin almanız gerekiyor dediğimizde bizde araştırmacılar çok tartışıyorlar. Sanki biz keyfimizden bunu yapıyormuşuz gibi ama İnsan sağlığı ile ilgili bütün uygulamalar Sağlık Bakanlığı'nın sorumluluğunda olduğu için onu değiştirebilecek olan çalışmaların da Sağlık Bakanlığı'na gitmesi gerekiyor. Demek ki müdahaleli olmayan çok önemli. Müdahaleli ise mevzuatta yazmasa bile mesela cerrahi çalışmalar için çok net bir şey yok. Sağlık Bakanlığı izni almak gerekiyor. Başka ne var? Çalışma fazlarını şimdi anlatmayacağım. Merak ederseniz notlarımız bakarsınız ya da sorarsınız. Ama faz 1'den 3'e kadar olan ilaç araştırmaları ya da buna denk gelen tıbbi cihaz araştırmaları yani bakanlık tarafından ruhsatlanmamış ürünlerle yapılan araştırmalarda katılımcıları sigortalamanız gerekir. Eğer faz 4'te ise ya da tıbbi cihazda CE belgesi varsa yani onay almışsa bunlarda sigortalama gerekmez. Bütün klinik araştırmalarınızda araştırma yüzünden doğan masrafları karşılamalısınız. Ya siz ya destekleyiciniz yani TÜBİTAK olabilir, işte bilimsel araştırma projeleriniz olabilir, TÜSEP olabilir, Avrupa Birliği olabilir. Cepten verebilirsiniz ya da ilaç firması, işte tıbbi cihaz firması, laboratuvar firması gibi destekleyiciniz olur. Çalışmayla ilgili masrafların yani çalışmada iki ilacı karşılaştırıyorsanız bu ilaçlar rutin tedavide yer alıyor olsa dahi çalışma yapmak için işte randomize yapıyorsanız bunları karşılamanız lazım. Bunun istisnası gözlemsel çalışmalardır. Gözlemsel çalışmalar mesela yine ilaçla ilgili olabilir ama siz işte iki ilacın ne bileyim potasyuma olan etkisine bakacaksanız buna özel bir dizayn yapmazsınız gözlemselde. Yani poliklinikte hastaları gören arkadaşınız kendi bildiği ilaçları yazar. Siz onları belli bir süre izleyip onların arasından işte o karşılaştırmak istediğiniz ilaçlarla ilgili verileri çekersiniz. Bu gözlemseldir. Burada masrafların ödenmesi gerekmez. Şimdiye kadar bizim karşılaştığımız en fazla sorunlar bunlar. Yani en fazla kafayı taktığımız şey bakanlığa gitmesi gerekmemesi. Yani hani etiğini tartışmaya daha az zaman kalıyor. Çünkü buralardan çok fazla sıkıntı çıkıyor. Bütçe uygun mudur, değil midir? Bilgilendirilmiş gönüllü oluru uygun mudur, değil midir? Sigorta yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır? Bakanlığın da en fazla takıldığı yani. Bu etiğinizi iyi ifade edeceğim. Bu da çok komik oldu. Yani etik kadar fazla kullanılıyor ki.
Hani bu yaptığın etik mi falan gibi kavramlarda. Etik ilişki bilgilendirilmiş olurdan başlar. Onun özenli olması ve katılımcının iyi anlayabileceği bir şekilde yazılmış olması, risklerin, olası yararların iyi anlatılmış olması gerekir. Bunun içinde bu çok önemli. Bununla da bitireyim. Ben bir gönüllüden bilgilendirilmiş olur alırken en sonunda ilk okumasını söylerim. Çünkü en sonunda şu yazar. Ben bu bilgilendirilmiş oluru imzaladığımda sadece bu bilgilerin bana verildiğini ve anladığımı teyit ediyorum. Yoksa bu bir sözleşme değildir. Bunu imzaladım diye herhangi bir yükün altına girmiyorum. İstediğim zaman gerekçe göstermeden, çalışmadan çıkabilirim. Ve çıktığımda da bana yapılacak tedaviden mahrum kalmayacağım. Tedavi değişmeyecek. Tabii ki yani çalışmada yeni bir ilaç varsa yeni bir ilacı çalışma dışında hastaya veremezsiniz. Ama bunun dışında tedavim değişmeyecek diye bir ibare olması gerekir. Benim bu kısa sürede hani pratik olarak verebileceğim bilgiler bunlar. Sorularınız varsa şimdi ya da sonra severek cevaplarım ve teşekkür ederim. Yavuz Hocam çok teşekkür ediyoruz bilgilendirme için. Gerçekten Klinik Araştırmalar Etik Kurulu şahsen çok zorlandığım, böyle hep ayaklarımın geri geri gittiği, bence proje yazmaktan da daha zorlayıcı bir konu. Hiç böyle düzeltme almadan onaylandığını hatırlamıyorum kendi adıma. Muhakkak bir eksik belge çıkıyor. Şey önemli, yani zaten ilaç tedavisi gören, tedavi amaçlı gören hastalarda yapılacak çalışma için etik kurulu onayı alınırken yine Sağlık Bakanlığı'na mı bildirmek gerekiyor? O konuyu yanlış anlamış olabilir miyim? Yani şimdi şöyle ilaç tedavisi gören birisini de siz başka bir şeyi değerlendirecekseniz yani ne bileyim genel olarak kemoterapi altında olanlarda e, tedavi uyuncu falan yani ilaca çok ama o da ilacı spesifik. Yani başka bir şeyi bakacaksanız eğer o zaman gitmesi gerekmez. Ama bunu içerirse yani şöyle olursa dediğim kemoterapi alanlarda tedaviye uyunç. Hangi tür ilaçları daha uzun süre hasta kullanıyor, hangilerini daha erken bırakıyor. Bu bile aslında şey, e, intervention yani o müdahaleyi değerlendiriyorsunuz. Çünkü bu günün sonunda e, tedavide kalınan ilaçlar için bir avantajlı sonuç ortaya çıkartabilir. Yani e, ne olabilir, ne olabilir? Şimdi, lipid tedavisi alanlarda yeni diyabet gelişimi ki var böyle bir şey. Böyle bir çalışma yaparsanız bu şey olmayabilir. Bakanlığa gitmesi gerekmeyebilir. Ama yine bakın bu hep tartışmalı. Gerekebilir. Çünkü belli ilaçlar yine avantajlı çıkabilir. Dolayısıyla gitmesi gerekiyor. Ama hani randomize, prospektif randomize yaptım, körleme yapacağım falan dediğinizde başka türlü bir şey oluyor. O gözlemsel değil. Hem bakanlığa gidiyor hem ilaçları da ödemeniz gerekiyor. Ama ötekisi alanlarda ben potasyuma baktım dediğinizde bakanlığa gitmesi gerekiyor ama masrafları ödemeniz gerekmiyor. Yani biz hakikaten vaka bazında tartışıyoruz. Bunları böyle kestirip atmıyoruz. Yani çünkü çok zorlayıcı şeyler olabilir. Yani işte psikoterapi çalışması bakanlığa gitsin. Yani söylerken kolay da hani burada araştırmacıyı ikna etmek birazcık güç oluyor. Bir takım nüanslara dikkat etmek lazım. Yani aklıma şöyle bir örnek geliyor aslında. Yani kendi geçmişte yaşadığım bir çalışmadan yapmadık ama öyle bir hani merak. Belli bir hasta grubunda işte immün parametrelere baktım. Burada tabii klinisyenle birlikte çalıştığımız zaman genelde şeyi istiyor. Mesela şu ilacı kullananlarla şu ilacı kullananları karşılaştıralım çalışmada. Yani aslında etik kurulu olayı bunun için alınmadı. Şu hasta grubu için alındı. Burada onun karşılaştırmasını yapmak etik oluyor mu? Yine Ya şimdi bu retrospektif verinin içine retrospektif girerseniz yani verileri topladınız bilmem kaç zaman boyunca. Yani ilaçta bu verilerden bir tanesi. Bir sürü şey topladınız diyelim ki. Başka bir şeye baktınız. Yani o çalışmayı yaptığınız sırada çalışma retrospektif değil, tamam mı? Yani veriyi topladınız ama ilaçta bunlardan bir tanesi.
Ama sonra ya aldığı ilaçlara göre de dizelim dediğinizde bu retrospektif olmuş olur. Yani aynı o veri seti üzerinde retrospektif bir değerlendirme yapmış oluyorsunuz. O Artık zaman yani gelişimsel olmayan mı alıyoruz? mümkün yani iyi niyetli bakarsanız çünkü artık hani kimin ne ilacı alacağını müdahale etme şansınız kalmamış oluyor. Geçmişte kalıyor aldıkları ilaç ya. Ona baktığınızda şey daha çok devreye giriyor. Kişisel verilerin korunması devreye giriyor. Yani buna da bakmak için onay aldınız mı? Tekrardan bir de bunun için onay almanız gerekir mi? Yoksa işte doğru dürüst anonimize ettiniz mi? O şekilde veri kullanılabilir mi falan diye. Orada daha çok kişisel verilerle ilgili değerlendirme oluyor. Orada retrospektif göründüğü için onun bakanlığa gitmesi gerekmez. Yani biz bakanlığa gitmeden de zorluk çıkarırız da bakanlığa gitmesi gerekmez. Yani şeyleri yani tabii sizin etik kurulunuz nasıl çalışıyor bilmiyorum. Yani bazı etik kurulların uygulamaları benim de hoşuma gitmiyor. Ben de araştırmacı olduğum için yani çok merkezli çalışmalarda falan yer alıyorum. Bazı şeylere yani e, ne diyeyim yetki alanlarında olmayan şeylere takılma eğilimi olabiliyor. Periferdeki etik kurulların. Başka süreçler devreye giriyor. Bazı konuları hiç fazları falan hiç anlamıyor olabiliyorlar. Onlardan problem çıkıyor ama yani iyi niyetli bir etik kurulunuz varsa aslında revizyonlar yol gösterici. Yani biz revizyonu mesela engelleyici olarak yapmıyoruz. Şey yapmıyoruz yani şunu düzelt. Ondan sonra biz tekrar değerlendireceğiz. Tekrar şu ay sonraki etik kurula gireceksin demiyoruz. Revizyonları izlemek için birisini görevlendiriyoruz. O ikna olursa revizyonların yapıldığına biz bir daha toplanmadan onayı veriyoruz. Ve bizim revizyonlarımız o kadar alıştı ki bizim araştırmacılarımız bir sürü şeyi düşünmüyor. Veriyorlar. Biz zaten neredeyse protokollerini yazıyoruz onların. O şekilde destekleyici oluyoruz. Yani revizyondan korkma, geç kalmaktan korkma. Evet, Çapa'daki sistemi hatırlıyorum. Önce araştırma görevlisine veriyorduk dosyamızı. Onlar bir ön kontrolden geçtikten sonra etik kurula sunuyorduk. O organizasyon gerçekten çok hayati oluyor. Yani ufak tefek evrak eksikliklerin falan anlaşılması adına yani etik kuruldan dönmektense oradan dönmek biraz daha avantajlı oluyor vakit kazanmak için. Evet, onu hatırlıyorum. Evet, katılımcı öğrencilerimizden ya da diğer konuşmacı hocalarımızdan sorusu olan var mı? Evet, bu konu, yani şunu söyleyeyim, master, doktora vesaire ya da ilaç firmalarında çalıştığınız zaman falan çok böyle karşınıza çıkacak bir konu. Dediğim gibi böyle proje yazmaktan daha zor benim için bütün o şeyleri, mevzuatları bilmek vesaire. O açıdan yani bu bilgilendirmeyi bence sonra da izleyin YouTube'dan falan yani bir şekilde notlar alın vesaire. Gerçi biyoetik dersinde biraz bahsediyoruz ama burada tabii klinik araştırma etiği çok daha detaylı bir şekilde verildi. Bir de sunumun sizde yeni bir doktora pardon. İyi oldu hatırlattınız Evet, valla. yeni bir doktora programı açıldı. Ondan da bahsedin isterseniz hocam. Nereden haberiniz oldu onu bakayım. Bana dün sunumu gönderdiniz. Sunumda yok mu? Ben onu kapatmış mıyım? Çünkü ben de diyorum ya bu sunumda böyle bir şey olması lazım. Nerede falan diye. Devamını şey yapmadım demek ki. Devamına bak. Yok. Evet burada bitirmeye karar vermişim. Aslında 4-3 tane daha slide varmış. Durun şunu bir paylaşayım hemen. Birdenbire orada bitireyim demişim. Ben de diyorum sonunun içinde başka slide da var. Şu. Ee, evet teşekkür ederim hatırlattığınız için. Yüksek lisans programı vardı zaten Türkiye'de klinik araştırma ile ilgili. Erciyes'te 9 Eylül'de galiba. Biz ama ayrıca doktora programı da açtık. İşte önümüzdeki bahar yarı yılında da öğrenci almaya başlayacağız. Bunun içinde etik de var. İlaç geliştirme de var. Farmasötik teknoloji var. Yeni çalışma dizaynları var. Var. Tabii doktoraya girmek için hekim ya da diş hekimi olmak gerekiyor. Siz doğrudan doktoraya girmek için.
yüksek lisansa işte sağlık bilimlerinden gidiliyor. Yüksek lisansı yapanlar doktoraya da girebiliyorlar. İstanbul Üniversitesi'nin web sitesinde de var bildiğim kadarıyla. Sizleri de ilgilenmeye bekleriz. Evet, teşekkür ediyoruz. Yani biyologlar da yüksek lisanstan itibaren başvurabiliyor programa. Bu da önemli bilgi. 4. sınıf öğrencilerimiz için araştırma yapan. Onların da bilgilerini sunalım. Hocam çok teşekkür ediyoruz katılımınız için, Ben çok teşekkür ederim. paylaşımlarınız için. Ben çok teşekkür ederim. Yani bu diğer sağlık bilimlerinden olan arkadaşlarla bu şekilde iletişimde olmak beni çok memnun ediyor. Çünkü araştırma şeyden çıkıyor, yani çevrimselleştikçe tıpçıların elinden çıkıyor. Bunun iyi tarafları da var. Ayrıca benim kızım da yurt dışında biyoloji master'ı yaptığı için bir anlamda akrabalık da hissediyorum. Bu bakımdan ben teşekkür ederim. Evet, yine sizi bekliyoruz etkinliklerimizde. Teşekkürler. Görüşmek üzere hocam. Görüşmek üzere, sağ olun. Teşekkürler. Şimdi bilimsel araştırma makalesi konusunda moleküler biyoloji genetik İngilizce bölümümüzden Profesör Doktor Tunç Çatal hocamız sunumlarını gerçekleştirecek. Evet, çok önemli bir konu yine. Bugünkü etkinliğimizde gerçekten yani çok böyle hot topic konular seçildi ve bu konuda da hocalarımız çok güzel sunumlar yapıyorlar. Tunç hocamıza hoş geldiniz diyorum. Merhaba Berks Hocam, hoş bulduk. Herkese merhabalar. Evet, dinliyoruz hocam. Teşekkürler katılımınız için. Evet. Öncelikle ben Berks Hoca'ya, Moleküler Biyoloji Genetik Türkçe Bölüm Başkanı Berks Hocamıza teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir yararlı etkinliğe öncülük ettiği için. Ben ilk kısımlara katılamadım, dersim vardı. Dersten sonra takip etme fırsatım oldu ama sonra da takip edeceğim. Umuyorum yararlı bir etkinlik olacaktır. Ben sunumumu hemen buradan paylaşayım. Şu an görünüyor mu acaba? Ekranım görünüyor mu? Görünüyor şu an. Evet. Şimdi özellikle bugünkü oryantasyon eğitiminde özellikle lisans öğrencilerinin ve lisansüstü öğrencilerin sıklıkla karşına çıkacağı bir konu olan bilimsel bir araştırma makalesi nasıl yazılır konusunda genel bir bilgilendirme yapacağım. Tabii bilim insanlarının, yani çoğumuzun en önemli bilimsel çıktılarından bir tanesi laboratuvarda üretilmiş bir verinin bir makale haline getirilerek derlenmesi, bunu uygun derginin kriterlerine hazır bir şekilde derlemek önemli bir konu. Tabii bu yaptıkça, yani makale yazdıkça kazanılan bir edinim, o şekilde söyleyeyim. Ancak genel olarak bilim insanlarının, yani pek çok bilim insanı, kendi adıma konuşayım ya da bir makaleyi mesela baştan sona detaylı bir şekilde satır satır okumayız. Yani çünkü bir makalede hedeflediğimiz, yani makaleden kazanımımız neyse onu nerede bulacağımızı biliriz. Çünkü makalelerdeki genel, bir araştırma makalesindeki genel format birbirine benzerdir. Bununla ilgili genel bir bilgilendirme yapacağım ve bu aynı zamanda da yine mezuniyet tezlerinde de kullanılabilecek bir veri. Zaten sunumun sonunda da özellikle son sınıf öğrencilerine yönelik işte bir tez yazımında dikkat edilmesi gereken şablonlarda hususlar nelerdir? Kısaca bunlara da değineceğim. Benden önceki sunumlarda da değinilmiştir diye düşünüyorum. Tabii bir bilimsel araştırma makalesi yazmadan önce bir uygulamalı araştırmaysa laboratuvarda bir araştırma süreci geçiriliyor ve bu araştırma sürecinden bir veriler elde ediliyor. Bu verilerin bir taslak haline getirilmesi önemli bir süreç. İşte bir makalede başlık nasıl seçilir, bu çalışmanızın, yani manuskriptinizin içerisindeki temel problem ne, bunlar nasıl tanımlanır, abstrakt kısımları nasıl yazılır, introduction'da dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir, paragraf yapıları nasıl derlenir, deneysel protokollerin açıklanmasına dikkat edilmesi gereken hususlar ve belki en önemli kısımlardan bir tanesi de tartışma kısmı nasıl yazılır. Bunlarla ilgili genel bir bilgi vereceğim. Akabinde de işte bir
son kanı ya da conclusion dediğimiz kısım nasıl yazılır? Bundan bahsedeceğim. Esasında conclusion kısmı abstract'ın bir aşağı yukarı birebir kopyası denebilir. Yani ben bir makale yazarken örnek veriyorum. İşte abstract'ı öncelikle kopyalarım. Conclusion kısmına paste yaparım. Ondan sonra paraphrase yaparım. Aşağı yukarı çünkü içerik olarak birbirine benzer hususlar. Şimdi referanslama özellikle makalelerin yazımında önemli bir husus. Özellikle etik noktasında kaynağın belirtilmesi pek çok noktada önemli. İleride de bahsedeceğim. Özellikle işte farklı referanslama şekilleri bulunmakta. İşte Harvard tipi referanslama nasıl yapılır, nümerik referanslama nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğim. Tabii bir örnek makale üzerinden bunları açıklamaya çalışacağım. Bizim yaptığımız bir araştırma makalesinde Plus One'da yayınladığımız, Bildan Hoca ve Belkıs Hoca'nın da olduğu birlikte yaptığımız bir çalışma üzerine. Şimdi başlıkta özellikle dikkat edilmesi gereken husus, dergilerin de dikkat ettiği hususlardan bir tanesi, mümkün mertebe başlık yazılırken çok fazla kelime kullanmadan özet bir şekilde, kısa bir şekilde çalışmanın çarpıcı hususlarını belirleyecek şekilde başlık yazılır. Burada bir araştırma makalesi. Tabii makalenin çeşidine göre de manuskriptlerde de farklı yapılar kullanılır ki ilerleyen sunumlarda da sanıyorum derleme makalenin yazılması bahsedilecek. Çeşitli dergilerin kriterlerine bağlı olarak kelime sayısı özellikle araştırma makalesinin de çeşidini belirleyebiliyor. Mesela kısa short communications dediğimiz araştırma makaleleri var. Daha orijinal araştırma makaleleri olarak değerlendiriliyor. Diğer bir önemli husus özellikle kapak sayfasında çalışmada yer alan araştırmacıların isimleri ve afilyasyonları. Bu araştırmada özellikle işte çalışmaya en çok katkı yapan kişi genelde ilk isim olarak verilir. Genelde işte tez çalışmasıysa tez öğrencisinin ismi genelde birinci isim olarak yazılır. İşte sorumlu yazar olan kişi de ayrıca belirtilir. Afilyasyonlar verildikten sonra. Genelde başlıklar çok fazla uzun olmaması gerekiyor. Şimdi bir araştırma makalesindeki abstrak ya da özet yazımında genelde 4 farklı kısım bulunur. Bütün abstraklarda. Öncelikle bir giriş cümlesinin yazılması gerekiyor. Örnek veriyorum, bizim bu çalışmamızda bir doğal izolat olan işte Florobacter izole etmiştik. Tabii izole ettiğimizde Florobacter olduğunu bilmiyorduk. Tanımlamalar sonucunda bu bakteri olduğunu tespit ettik. İşte onun sekonder metabolitlerini tanımladık. Ve akabinde de çalışmanın in vitro'daki etkilerine de baktık bu metabolitlerin. İşte giriş cümlesinde işte bu çalışmada ne yapıldıysa bir cümle halinde, bir iki cümle halinde verilmesi gerekiyor. Örnek veriyoruz işte burada bir Florobakteri türü doğal bir su kaynağından izole edilmiş ve tanımlanmıştır. Bu bir kısa bir giriş cümlesi olarak verilebilir. Akabinde metot kısımları gelir. Ya birkaç cümle, 2-3 cümleyle metotlara, çalışmada kullandığınız metotlar bahsedilmesi gerekiyor kısaca. İşte sitotoksite bakılmıştır ya da işte kromatografik hangi teknikler uygulanmışsa burada uygulanan tekniklere bahsedebilirsiniz. Üçüncü kısımda çarpıcı sonuçlarımız neler? Bu da yine 2-3 cümleyle özetlenebilir. İşte sonuçlarımız örnek veriyorum. İşte Florobacterium Cherniosense ile benzerliği %99 olarak saptanmıştır. İşte quercetin tespit edilmiştir. Hangi tekniğe göre? İşte HPLC ya da işte Ultra UPLC tekniğine göre gibi. En son en önemli kısımlardan bir tanesi de conclusion kısmı. Çalışmanızın genel sonucu ne? Tek bir cümleyle bu belirtilmesi gerekiyor. In conclusion, işte Florobacter species can be used to produce quercetin for industrial purposes. Yani
endüstriyel amaçlı quercetin bu bakteri kullanılarak üretilebilir. Genel olarak farklı dergilere göre değişiklik gösterebilmesine rağmen genelde yaklaşık olarak 250-300 kelime bir özet yazımı için yeterli olabiliyor. Yine bu tezlerde de benzer yapı kullanılabiliyor. Dolayısıyla mesela bir araştırma makalesini alıp okumak istediğinizde tahmini olarak işte metotla ilgili bir şeye bakıyorsanız işte bu özeti kısmının işte aşağı yukarı buralarda olması beklenir. Dolayısıyla bu hem bilim insanlarına da zaman kazandırır, detaylı bir şekilde hepsini okumak zorunda da kalmazsınız. Bir sonraki aşamada zaten girişle devam edilmesi gerekiyor. Aynı yapı farkındaysanız özet kısmında belirtilmiş olan kısımları makalenin ilerleyen sayfalarında da detaylandırırız tek tek. Örneğin introduction dediğimiz giriş kısmında genellikle işte bir manuskriptin yaklaşık işte %10, %15 gibi bir kısmını kapsar. Genelde minimum 600-1000 arasında kelime yeterli olabilir bir etkin bir giriş yazabilmek için. Genel olarak giriş kısımlarında paragraf sayıları minimum yine 3 olması beklenir. 3-4 tabii değişebilir. Ancak birinci paragrafta öncelikle genel bir çalışmayla ilgili bilgi verilmesi gerekiyor ve orada çalışmanızdaki problemler neler, literatürde tanımlanmış olan açıklıklar neler, bunların birinci paragrafta tanımlanması gerekiyor. Genelde örgü yapılırken, yani bir manuskript örgüsü yapılırken belli bir mantık çerçevesinde gidilmesi gerekir. Yani yine materyal metotta da açıklayacağım. İşte bir deney tasarladınız, deney ifade edeceksiniz metot kısmında. Yani deneyin yapılış sırasında manuskripti yazarken de takip etmeniz gerekiyor. İkinci paragrafta bu tanımladığınız problem veya açık neyse bununla ilgili literatürde diğer araştırma gruplarında yapılmış olan çalışmalar neler? Bunların açıklanması gerekiyor ve sizin çalışmadaki motivasyonunuz, amacınız, objektifleriniz neler? Bunların ikinci paragrafta açıklanması gerekiyor. Üçüncü paragrafta genelde materyal metoda bir giriş yapılır çoğunlukla. İşte materyal metot olarak hangi teknikleri kullandınız, ne amaçla kullandınız birkaç cümleyle burada açıklanır ve materyal metoda bir hazırlıktır esasında bu. Daha da detaylı açıklamak için. Burada örnek verecek olursak işte ikinci paragrafta işte bu çalışmanın neden önemli olduğunun vurgulanması gerekir ve aynı zamanda diğer önemli bir husus belki gözden de kaçabiliyor çoğu zaman. Yani genelde orijinal bir araştırma makalesinde impact faktörü de yükseltebilmek için o çalışmanın neden orijinal olduğunu vurgulamak önemli. Yani bu çalışma işte ilk defa yapılmıştır. İşte literatür araştırmalarımıza göre gibi çarpıcı cümleleri de kullanmakta fayda var. Özellikle ikinci paragraf yani son paragraf öncesinde bunu vurgulamakta fayda var. Son paragrafta yani introduction'ın son paragrafında dediğim gibi işte bu temel olarak kullanılan metotları kısaca belirtmekte fayda var. Bu da aynı zamanda materyal metot kısmına bir hazırlıktır. Çalışmadaki en önemli aslında ve eleştirilinin de yapıldığı kısım materyal metot. Yani bir çalışma deney nasıl dizayn edildi, doğru dizayn edilmiş mi bilimsel anlamda. Bunlar çok iyi açıklanması gerekiyor. Özellikle deneysel detaylar verilmesi gerekiyor. Ve çalışmanın tekrarlanabilirliği açısından önemli olan bir husus. Çalışmada kullanılan bileşikler veya cihazların markaları, üretim yerleri, seri numaraları verilmesi gerekiyor. Bu da çalışmaların tekrarlanabilirliği açısından ve manuskriptin de kalitesini arttırma açısından önemli. İstatistik yapıldıysa muhakkak istatistiksel yöntemler belirtilmesi gerekiyor bu kısımda. Özellikle işte burada computational methods uygulanmış. Computational methods'la ilgili uygulanmış metotlar verilmeli ve referanslamalar yapılmalı. Şimdi referanslama özellikle önemli bir husus. Burada
mesela nümerik bir referanslama stili görüyorsunuz. Bu kullanılan yöntemin hangi makaleden alıntılandığını, orijinal kaynağını ifade ediyor. Bir de kullanılan diğer bir yöntem var. O da Harvard stili referanslama. Bu Harvard stili referanslamada da genelde referans kaynaktaki yazarın ismi verilir. İşte örnek veriyorum, Ahmet ve arkadaşları veya Ahmet ve diğerleri gibi ve aynı zamanda da yılı verilmesi gerekiyor. Bu orijinal araştırma makalelerinde muhakkak cümlelerin orijinal olması gerekiyor. Birebir kullanılmaz. Yani çok yapabiliyor lisans öğrencilerinde, hatta yani copy paste yapabiliyor mesela bir çalışmadan. Ve kopyaladığı kaynaktaki referanslarla birlikte aslında transfer ediyor. Bu doğru bir şey değil. Orijinal kaynağın belirtilmesi gerekiyor. Eğer bir kaynak alındıysa ve o kaynağın da referansının muhakkak verilmesi gerekiyor. Yani bu atıflama konusu özellikle önemli bir konu. Diğer önemli bir kısım materyal metottan sonra sonuçlar ve tartışma. Bazı dergiler iki kısma ayrı ayrı isteyebiliyor. Bazıları ikisini kombine etmiş bir şekilde kabul edebiliyor. Tabii ikisinin de kendine göre avantajı, dezavantajı olabiliyor yazım açısından. Genelde ben tercih olarak mesela results and discussion kombine edilmiş manuskript yapıları daha yazımı kolay. Çünkü öncelikle bir sonucunuzu veriyorsunuz. Akabinde hemen o sonuçla ilgili literatürdeki veriler neyse bununla bir tartışma yapabiliyorsunuz. Çok da yormayan bir şey. Çünkü discussion ayrı yazdığınız zaman yine introduction gibi tek tek paragraflar halinde sonuçlarınızı tartışmanız gerekiyor. Results and discussion'ın kombine edildiği manuskriptler hem takibi de kolay, yazımı da kolay manuskriptler. Özellikle bu kısımda bulgularınızın derlenmesi gerekiyor. Ve buradaki işte kısıtlamalar, tartışmalar neler, spekülasyonlar neler, bunları açıklamanız gerekiyor. İşte genelde yapı olarak işte sonuç kısmında deneysel verilerinizi sunduğunuz tablolar veya grafikler oluyor. İşte diyelim ki figür 1 açıklanacaksa eğer bir çalışma olacaksa işte figür 1 veya figür 1 shows, etc. gibi açıklama yapmanız gerekiyor. Ve akabinde de bu sonuç size neyi veriyor? Yani işte ondan sonra belirtmeniz gerekiyor. İşte bu sonuç bize X maddesinin işte Y hastalığı üzerine protektif bir etkisi olduğunu göstermektedir gibi açıklamanız, detaylandırmanız gerekiyor. Akabinde birleştirecekseniz sonuç tartışmayla, daha önce o çalışmayla ilgili yapılmış veriler neyse bunları tartışmanız gerekiyor. Benzer mi, farklılıklar var mı? Bunlar bilimsel temelde tartışılıyor ve en çok yoran kısımda genellikle bu sonuç ve tartışma kısmı olarak söylenebilir. Evet, son kısımda conclusion dediğimiz kısım. Yapı olarak dediğim gibi abstrakta esasında benzer. Yani ben mesela abstraktan copy paste yapıyorum direkt conclusion'a ve akabinde paraphrase yaparak derliyor. Çalışmanın genel sonucu ne? İşte bu çalışmada işte sonuç olarak genel sonuç bu bakteri işte endüstriyel olarak şu maddenin üretiminde kullanılabilir. Tek bir cümle bile çalışmanın sonucunu vurgulamak için yeterli olabilir. Aynı zamanda özellikle dergiyi makaleye gönderdiğimizde hakemlerden de eleştiriler tabii ki geliyor muhakkak ve tavsiyeler de oluyor. Bunlardan bir tanesi implications'lar. Yani sizin bu çalışmayla ilgili ileride başka araştırma gruplarının yapabileceği hususları da vurgulamanız esasında çalışmanın makalenin de etkinliğini arttırma noktasında yararlı olabilir. Yani bu da bir fikir vermedir. Farklı araştırma gruplarına önemli bir husus. Yani bilim insanlarından da beklenen bir nokta zaten. Genelde nümerik ve alfabetik olarak referanslamayı kullanıyoruz dedik. Bu çalışma örneğinde nümerik referanslama yapılmıştır. Bu nümerik referансlamada da dikkat edilmesi gereken husus özellikle çalışmanın kullanıldığı manuskript içerisindeki sıra numarası aynı zamanda referansında numarasını belirtir. Özellikle tez yazımlarında, makale yazımlarında
Harvard tipini ben daha çok tercih ediyorum. Yani yazarın ismi ve soy ismi. Çünkü genelde revize etmemiz gerektiği için öğrencilerin çalışmalarında alttaki bir cümle üst tarafa kayabiliyor. Orada numaralar değişebiliyor. Dolayısıyla soy isimden takip etmek daha kolay. Tabii etik olarak çalışmada muhakkak daha önceki sunumda da zannedersem zaten vurgulandı. Bildan Hoca da herhalde tekrar bahsedecek bu konuyu. Etik kurul onayı gerekiyorsa etik kurul onay numarasının muhakkak materyal metot kısmında belirtilmesi gerekiyor. Bu da önemli bir husus. Evet, genel olarak bütün çoğu makalede genel yapılar bu şekilde hep bir mantık silsilesi içerisinde örgü yapılır. İşte deney yapılma sırası verilir. Referanslama yapılacaksa işte kullanılan referanslar sırasının referans kısmında ayrıca verilmesi gerekiyor. Tabii bu makalenin yazımı, dergiye gönderilmesi, ondan sonra gelen eleştirilere cevap verilmesi, revizyonların yapılması hep uygulamayla aslında kazanılacak edinimler ama genel formasyon noktasında da hani vurgulayabileceğimiz hatlarda bunlar en iyisi esasında laboratuvarda deneyi yapıp dataları derleyip onu uygulamalı olarak kazanmak. Yani yüksek lisans sonrasında da zaten yüksek lisans mezunu olan bir uzman da bu edinimleri zaten kazanmış oluyor. Tabii bizim son sınıf öğrencilerimizden mezuniyet tezleri de hazırlanması bekleniyor. Yani birinci dönem mezuniyet graduation project, ikinci dönem graduation tezisi olarak yine Türkçe programda da eş şekilde derslerle götürülüyor. Bu çalışmalar kapsamında tabii deneysel de olabilir, derleme de olabilir. Bir tez yazması bekleniyor. Bu tez şablonları Sixsen ve aynı zamanda fakülte web sayfasında da yüklenecek. Buradan öğrenciler de temin edebilirler. Tez yazımı içerisinde de burada gördüğünüz gibi işte kısaltmalar, kullanılan kısaltmalar liste halinde verilmesi gerekiyor. Kullanılan tablolar, şekiller, yine açıkladığım gibi Türkçe ve İngilizce ayrı ayrı özetin yazılması gerekiyor. Giriş, materyal, metot, sonuç ve tartışma esasında bir veya birden fazla makaleyi de kapsayabilir tabii tez. Genelde doktora tezleri birden fazla çalışmayı, yayını kapsayabiliyor. Ama mantık örgüsü genel olarak açıkladığım üzere örülmesi gerekiyor uygulamalı araştırmalarda. Yani teorik araştırmalar tabii daha farklı kriterleri de beraberinde getirebiliyor. Genel olarak benim vurgulayabileceğim hususlar bunlar ama bunu en iyi şekilde öğrenebilmek için bunu uygulamalı olarak yapmakta fayda var. Sanıyorum aşağıda sorular mı var bilmiyorum ama bir açayım burada. Evet. Evet. Ben okuyayım. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, sorular var. Siz okuyabilirsiniz Hamza. Hamza Erdi sormuş sanıyorum. Hocam merhaba. Mesela başka bir makaleden bir yazı alıyorsak bunu direkt aynı şekilde yazmamız gerekiyor ve kaynak vermemiz gerekiyorsa eğer o yazıyı kendi dilimize tekrar kavurup yazarsak kaynak vermemiz gerekir mi? Yazı değiştiği için kaynak vermezsek etik olarak hırsızlığa girer mi? Evet, girer. Yani burada vermek gerekiyor muhakkak. Kullandığınız kaynakta bir bilgi varsa ve siz bunu farklı parafraze etseniz muhakkak aldığınız kaynağı vermeniz gerekiyor. Ve eğer aldığınız bilgiye başka bir yerden de alındıysa bunları da belirtmeniz gerekiyor. Evet, çok teşekkür ediyorum. Burada tabii böyle ben de bir ekleme yapmak istiyorum. Gerçekten lisans düzeyinde makale yazabilmek gerçekten önemli bir başarı. Ve burada buna vesile olan hocalarımız da ayrı ayrı tebrik ediyorum. Tabii siz daha bu işin başındasınız, zamanla tecrübe edeceksiniz ama yani yurt dışında doktora yapıp makalesiz dönen araştırmacılar olabiliyor. Biz burada
birçok hocamız lisans düzeyinde öğrencileri bir de değil birkaç tane makaleyle bile mezun edebiliyoruz. Burada yeter ki öğrencilerimiz istekli olsun, projelere katılmak istesin. Gerçekten her iki bölümde de Tunç hocamız ve diğer hocalarımız gerçekten o kadar özverili bir şekilde öğrencileri çalışmalarına dahil ediyorlar ki yani o dipnotu ben şahsen eklemek istiyorum. Lisans düzeyinde size makale çıkartan, yani CV'nize makale ekleyen hocalarınızın kıymetini bilin. Gerçekten böyle bir 5-10 yıl sonra fark ediyorsunuz. Ah, benim lisansta bir hocam vardı. Doktora da hala makalem çıkmıyor ama lisansta bu kadar çıkmıştı diyorsunuz. Bunları zamanında fark edin. Gerçekten çok özverili bir emek söz konusu hocalarımızda. Ben hepsini çok takdir ediyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah bu etkinliğe katılan öğrencilerimize de bu bilginin etkisi olur. Çünkü genç yaşlarda bazı şeyleri hızlı tüketiyoruz ama yıllar sonra tüketme hızımız yavaşlayınca böyle geçmişe de dönülemiyor. O açıdan hocalarımızın kıymetini bilelim diyorum. Hem proje yapan hem size yayınlarınıza vesile olan hocalarımızın kıymetini bilelim. Evet, teşekkür ediyorum Tunç Hocam. Ben teşekkür Katkılarınız için. ediyorum. Herkese de selamlar tekrar. Teşekkürler. Şimdi Moleküler Biyoloji Türkçe bölümümüzden Doktor Öğretim Üyesi Cihan Taş'tan hocamız yine çok önemli hot topic bir konuda şirket kurma konusunda bilgi verecek. Bu da hani öğrencilerin gözüne çok uzak bir hedef gibi görülebiliyor ama inanın lisans düzeyinde şirket kurabiliyorsunuz. Yapan öğrencilerimiz var. Bugün de hocamız bu konuda bilgi verecek. Hoş geldiniz Cihan Hocam. Hoş bulduk sevgili hocam. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim, siz nasılsınız? Teşekkür İyiyim ediyorum. hocam. Gerçekten hocam öncelikle böyle güzel bir organizasyonu düzenlediğiniz için ve misafirperverliğiniz için teşekkür ederim. Hep teşekkür söyleriz ya hocam işte köşe başı kitabı gibi, işte uyumadan önce okunması gereken kitap gibi. Bence buradaki öğrenci arkadaşlarımız 1., 2., 3., 4. sınıfa kadar bu bütün organizasyonu, yani daha ilk dakikasından itibaren tekrar tekrar izlemesi gerekiyor. Proje yazımından, makale yapımından, makale yazımı, tez yazımı, etik kurullar, yani hocam keşke bizim zamanımızda olsaydı. Değil mi? Keşke. Gerçekten başucu kitabı gibi, başucu videosu gibi. Eğer lisans döneminde başarılı bir şekilde dolu dolu bitirmek istiyorsanız bence buradaki bütün hocalarımızın söylediği, tavsiye ettiği bütün yolları, bütün oyun tuşlarına basa basa oynamanız gerekiyor. Ben çok zevk aldım yani bu açıdan. Teşekkür ederim hocam. Ben de teşekkür ediyorum tüm hocalarımıza. Evet hocam, dinliyoruz sunumlarınızı. Tamam, ben şu an bir tam ekran yapayım. Hocam şu an tam ekran geldi mi? Evet, geldi. Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben Doktor Cihan Taş'tan. Az önce Belkıs hocamızın dediği gibi genç yaşta şirket kurmak hayal değil. Özellikle üniversitemiz bir sağlık ekosistemi kurmaya çalışıyor ve sağ olsun kurucu rektörümüz Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamız da sadece akademik açıdan değil, Ar-Ge ve Ar-Ge'den sonra Ür-Ge, yani üretimi de geliştirme noktasında destek veriyor. Halihazırda sadece üniversitemizde 30'dan fazla uygulama ve araştırma merkezimiz var, YÖK tarafından onaylı. Tabii bu uygulama merkezlerimiz sadece ürün ya da araştırma yapmakta kalmayıp aynı zamanda bunları katma değerli ürünlere dönüştürme noktasında da çok teşvik ediyor. Ve bu ekosistemin, yani ürünün son kullanıcıya gitmesinde en önemli bizim inkübatör, katalizör diyebileceğimiz hızlandırıcı basamaklarından biri de kuluçka merkezlerimiz ve üniversitemizin de
en önemli basamaklarından biri de Brain Park Kuluçka Merkezi'nin kurulması. Hemen D blokta arkadaşlar. Belki bütün eğitiminiz boyunca A ve B bloklar arasında, C bloklar arasında gidip gelebilirsiniz. Ama bu haritanızı bir de D bloğu da katarsanız, burada da çok güzel bir ekip kuruldu. Özellikle Ar-Ge ve Ar-Ge direktörü Halime Usta hanımefendi de dahil ve ekibi dahil olmak üzere bizim akademide üretmeyi çalıştığımız, araştırıp keşfettiğimiz, Belkıs hocamızın daha ilk sunumda bahsettiği gibi hiçbir projeyi küçümsememek gerekiyor. Hiçbir proje bütçesini küçümsememek gerekiyor. Yapacağınız herhangi bir keşif Avrupa projesi Avrupa patentine vesile olabileceği gibi bu patentin bir sonraki aşaması ilaç olarak son kullanıcılara dahi gidebiliyor. Dolayısıyla biz de burada üniversitemize başlamayla beraber TR Genmer Merkezimizin açılışını yaptık ve burada özellikle genetik tedaviler, genetik tanı sistemlerinin geliştirilmesi ve üretime yönlendirilmesi ve onun da ötesinde biz bir de bilgi girişimciliği yapmak noktasında HIDNA ya da HiDNA DNA yani DNA'ya Merhaba D isimli bir biyoteknoloji şirketini yine Brain Park Kuluçka Merkezimizde kurduk. Brain Park Kuluçka Merkezimizde şu ana kadar 10'a yakın şirket kuruldu ve şirket kurmak arkadaşlar her ne kadar bize büyük bir şey gibi gelse de aslında şirket kurma süreci 2-3 gününüzü alabilecek kadar çok kısa bir şey. Şirket kurmadan önce yapmanız gereken en önemli şey aktif ve sürdürülebilir bir iş planı, sürdürülebilir bir gelir olması arkadaşlar. Şu ana kadar yapılan istatistikler kurulan girişim sayısının %95'e yakınının daha ilk 3 yıl içerisinde kapanabileceğini öngörüyor. İşte burada elbette heyecanla başlanmalı. Girişimcilik hiç kolay değil arkadaşlar. Ben kendimi akademik girişimci tasvir ediyorum. Çünkü applicable scientist olarak çalışıyorum. Yani sadece pure science, saf bilim yapmıyorum. Aynı zamanda bunu ürüne dönüştürebilir noktasında kafa yoruyorum. Dolayısıyla bu noktada ürüne dönüştürülebilir çalışmalarınızın ne kadar ürün olduğu, pazarın yani son kullanıcının sizin ürününüzü ne kadar almak istediği çok büyük sorular arkadaşlar. Bazen sizi çok heyecanlandıran, kesin bingoyu vurduk dediğiniz ürünler piyasaya çıktıktan sonra tamamıyla hayal kırıklığıyla sonuçlanabiliyor. Ama genel mantığıyla bir şirket kurmadan önce güzel ekipler kurmanız ve bunu yaparken de iyi bir vizyon, iyi bir misyon belirlemeniz lazım arkadaşlar. Biz HiDNA biyoteknoloji şirketini kurarken tek bir misyonumuz vardı arkadaşlar. DNA tabanlı bütün biyoteknolojik ürünleri geliştirme, araştırma ve üretmeye yönelik yaklaşımlar üretiyoruz. Bizim şirketimizin amacı buydu ve birazdan göstereceğim. Şirketimizin pay çalışmasında bile şirketin yarısı 8 tane öğrencime ait. Daha henüz sizin yaşlarınızda 3. sınıfta onlarla başladık. Ben daha Üsküdar'a geçmeden onlarla tanışmıştım. Hatta onların vesilesiyle Üsküdar'ı daha çok sevdim ve Üsküdar'a geçtim. Ve şu an göreceksiniz birçok ürünleri onlarla beraber geliştirdik ve hatta şu an birçok farklı ürünü de yeni öğrencilerimizle birlikte geliştiriyoruz. Dolayısıyla HiDNA ya da bir girişimi kurmadan önce ilk başta vizyonunuzu kurmak çok önemli arkadaşlar. Sizi heyecanlandıran, yani yapmacık değil. Ya acaba ben nasıl bir vizyon kurayım diye değil. Aslında siz araştırdıkça yaptığınız projelerle, üretmeye çalıştığınız çalışmalarla birlikte yavaş yavaş şekilleniyorsunuz ve kendinizi tanımaya başlıyorsunuz. Bizim kendimizi tanıdığımız yöntem aslında 21. yüzyılın Endüstri 4'üne, Endüstri 5.0'ına geçiş noktasında hem bilgisayar teknolojilerinin geliştirildiği bir noktada acaba yeni nesil bilgisayarlar DNA tabanlı
moleküller tarafından geliştirilebilir miydi sorularından yola çıkmıştık. Tıp biliminde de hakeza yüzlerce yıl kullanılan ilaç tedavilerinin yanında acaba şimdiye kadar hiç tedavi edilemeyen hastalıkları biz genetik ya da DNA müdahale yardımlarıyla tedavi edebilir miyiz tarzından çıktığımız yolda HiDNA Biyoteknoloji şirketini kurduk. Dolayısıyla burada arkadaşlar sizi ilk başta hızlandıracak, inkübe edecek ya da katalize edecek şey ben neyi neden amaçlıyorum? İnsanlar ne yararım olacak? Zaten bilim alanına girdiğinizde sorduğunuz her bilimsel soru insanlık tarihine büyük bir yazı olarak katılacak. Yani Belkıs hocamız çok güzel söyledi. Atıflar aslında sizin bilim dünyasında ve hatta insanlık tarihinde kabul edilebilirliğinizi gösteriyor. Dolayısıyla bir de bunu ürüne çevirdiğinizde, ürün olarak kullandığınızda insanların yaşam ve sağlık kalitelerini hatta rahatlıklarını arttırmak için kullandığınızda da insanlar daha çok kabul ediyor, size daha çok rağbet ediyor ve elinizi dahi kıpırdatmadan daha çok ciro yani para kazanmaya başlayabilirsiniz. Tabii o aşamaya gelmek için de gerçekten gecelere kadar çalışmanız lazım. Şu an arkadaşlarımız her zaman da üniversiteden ayrılırken 9-10 gibi ayrılıyor. Burada ilk geliştirdiğimiz iş planlarımızdan biri bizim uluslararası radikal yarışmamızdı. 2020 yılında başlamıştık. Hatta şu an marka tescilini de aldık ve 2 yıllık bir süre içerisinde 60'a yakın proje geliştirildi. Bazılarının patent başvurusu, bazılarının TÜBİTAK başvurusu yapıldı ve buradan elde ettiğimiz kayıt ücretleriyle biz bu projeleri hayata geçirebilecek döndürülebilir bir sermayeye kavuştuk ve şirketimizi aslında tamamıyla radikal yarışması sayesinde açabildik. Açtıktan sonra da şu an sürdürmeye çalışıyoruz. Türkiye'de şirket açmak kolay ama şirketi sürdürebilmek çok zordur arkadaşlar. Ama buna rağmen KOSGEB desteği ve devletin birçok farklı desteği var arkadaşlar. Bu noktada kesinlikle D-Blok'taki Ar-Ge merkezine uğramanızı, Halime Hanım'ı, Bihter Hanım'ı, Meltem Hanım'ı, patentleriniz için de Cengiz Bey'i ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü örneğin Halime Hanım size şirket kurmak noktasında bütün püf noktaları gösterirken Bihter Hanım, Halime Hanım'ın ekibinde size şirketinizi kurmadan ya da kurduktan hemen sonra alabileceğiniz KOSGEB desteklerini veya diğer destekleri hibeleri nasıl alabileceğinizi gösteriyor. Meltem Hanım projelerinizi üniversitenizle beraber Avrupa Birliği projeleri olarak nasıl başvurabileceğinizi gösterirken Cengiz Bey de size projelerinizi satabilmek için bazen yatırımcıların en çok dikkat ettiği ve yatırım noktasında daha çok heveslendirdiği şey patent başvuruları. Bizim şu an 1. yılımızı doldururken HiDNA TR Genmer olarak 4. 5. patentimizin başvurusunu yapmaya hazırlanıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz hem proje geliştiriyor, hem deney yapıyor, hem poster ve makale çalışmaları yaparken hem de bunları ürüne hazırlamak noktasında patent hazırlıyor ve şirket zorlukları içerisine giriyor. Çünkü her ne kadar bilim yapmak bambaşka bir dünyaysa emin olun arkadaşlar şirket ve şirketli bir ürün çıkarmak da bambaşka bir dünya. Çünkü bir tarafta bilim dünyasına hitap ederken bir tarafta tamamıyla son kullanıcı olan insanlara, size para yatıracak insanlara hitap etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu iki perspektifi bilen insanlar gerçekten çok iyi bir şekilde maddi olarak da kendilerini geliştirebiliyorlar arkadaşlar. Burada 8 tane arkadaşımı görüyorsunuz. 2020 yılında onlarla beraber yola çıkmıştık. İlk başlarda 1 yıl boyunca şirketimizi açmadık arkadaşlar ve şirketimize sürdürülebilir hale gelmesini. Bunu neden önemsiyorum? Şirketi açtıktan sonra sizi en çok zorlayacak şeyler işte muhasebe giderleri, aylık vergiler,
Ve bu vergilerin çoğunun ismini bile karıştırıyorum artık. Ama biz birinci yılımızı doldurduğumuzda 150 bine yakın ciro elde ettik. Sponsorluk ücretleri hariç. Ama 100-150 bin liralık ciromuzun yaklaşık %40'ı %50'si vergiye gitti. Geri kalanını daha öğrencilerimizin hiçbiri, ben dahil, hiç maaş alamadık arkadaşlar. Şirketimizden para kullanamıyoruz çünkü tamamıyla yeni yatırımlar yapmaya ve şirketi hızlıca büyütmeye çalışıyoruz. Bunun için yeni projeler, yeni girişimler geliştirmeye çalışıyoruz. Ve Üsküdar Üniversitesi Nevzat Hocamızın da önderliğinde özellikle şirketlerin geliştirilmesi ve gelişmesi noktasında büyük katkıda bulunuyor. Şu an Üsküdar Üniversitesi de şirketimizin bir paydaşlarından biri, ortaklarından biri. Dolayısıyla bu bir ekosistem arkadaşlar. Ürettiğiniz ya da araştırdığınız bir ürünün etik kurul onaylarının alınması ve MP İstanbul Beyin Hastanemiz vasıtasıyla kliniğe gidebilecek kadar aşamaya sahibiz. Dolayısıyla böyle bir sağlık ekosisteminde çoğu üniversitede, emin olun arkadaşlar, bulunamayacak bir girişim olanağına sahipsiniz. Dolayısıyla bunu daha şu an eğer aramızda ilk yıllardan olan insanlar varsa hızlıca düşünmeleri, 3. 4. sınıfta olan arkadaşlarım varsa da zaten bu planları hızlıca yapmaları lazım. Aklınıza şu soru gelebilir, acaba ben 3. 4. sınıftayım, geç mi kaldım acaba bir girişim kurmaya? Size şu örneği verebilirim. Ben ODTÜ'de moleküler biyoloji genetik okudum. 4. sınıfta mezun olmaya yakın bir tane arkadaşım vardı ve daha o zamandan nasıl bir şirket kuracağını söylüyordu. Türkiye'de şirketini kurdu, milyonlarca TL'lik yatırımlar aldı ve daha sonra Boston'a gitti. Boston'da şu an Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kullanılacak biyoteknolojik ürünler üretiyor şirketi olarak. Dolayısıyla arkadaşlar burada şirket kurarken, şirketinizi büyütürken en önemli şey arkadaşlar pes etmeyin. İkinci şey, burada para kazanmak için eğer ilk girişimci olacaksanız emin olun uzun bir süre boyunca para kazanamayacaksınız. Tabii ki kazanıp harcayıp yiyip şirketinizi kapatabilirsiniz. Ama burada önemli olan şey sürdürülebilir olmak. Bunun için sürekli yatırım yapmanız, sürekli bilgiye ve bilime yatırım yapmanız lazım. Sürekli ürün üretebilmeye yatırım yapmanız lazım. Bunları tutturduğunuz takdirde ve doğru takım arkadaşlarıyla birlikte gittiğiniz takdirde çok güzel işler yapacağınızdan eminim arkadaşlar. Şu an bulunduğumuz yer bu açıdan hem üniversite olarak açız, hem sağlık kurumu olarak açız. Yani bunları üretmeye ve son ürünü kullanacak kullanıcılara götürmeye açız arkadaşlar. Dolayısıyla sizin gibi idealist insanlarla güzel ürünler çıkartılabilir ve güzel büyük şirketler kurulabilir. Bundan emin olabilirsiniz. Şu an size çok kısa olarak birkaç tane farklı yaklaşımda yaptığımız Ar-Ge çalışmalarımızdan bahsedeceğiz. Birisi blockchain tabanlı genetik verileri depolayabileceğimiz bir mobil uygulama geliştiriyoruz. Şu an büyük yatırımcılarla görüşüyoruz ve bu uygulamayı hayata geçirmek noktasında sağlıkta yapay zeka gibi bir mobil uygulama noktasında çalışmalarımızı yürütüyoruz. Burada dünyadaki birçok farklı klinisyenle görüşebileceğiniz gibi genetik verilerinizi mobil uygulamada çalınmayacak bir şekilde saklayabileceksiniz ve önümüzdeki yıllarda buradaki verilerden para kazanmaya başlayabileceksiniz. Yani hedefimiz aslında DNA coin ya da DNA token üretmek gibi birçok farklı fütüristik yaklaşımlarımız var. Burada ise bizim brand DNA dediğimiz DNA barkodlama teknolojisini kullanıyoruz. Öğrencimiz aynı zamanda şirketimizin de ortak kurucusu olan Buket şimdi bu projesinden TÜBİTAK'tan bir öğrenci 2209 onayı aldı ve tasarladığımız sistemi şu an hem TÜBİTAK projesi içerisinde araştırmış olacak hem de buradan bir patent çıkartıyoruz arkadaşlar ve ürüne yönelik birçok farklı yaklaşımımız var. Diğer taraftan DNA kriptoloji, yani biz DNA'da şifreleme yapabilecek yaklaşımlar geliştiriyoruz. Bunların hepsini hemen
patentleyebilecek, proje yapabilecek ve ürüne dönüştürebilecek çalışmalar yapıyoruz. Dolayısıyla tek bir kişi değil, biz bir ekibiz ve bu ekibi büyütmek için de şu an laboratuvarımızda 20'ye yakın öğrencimiz birçok farklı böyle ürünler geliştiriyor. Diğer taraftan CRISPR Valley platformunu kurduk Silikon Vadisi'nden esinlenerek. Özellikle 2020 yılında Nobel ödülü alan ve bizim de yaklaşık 10 yıldır çalıştığımız CRISPR gen mühendisliği yöntemlerini Türkiye'de geliştirmek ve diğer üniversitelere hizmet etmek noktasında şu ana kadar 3-4 farklı üniversiteyle ortak işbirliklerimiz var. Hem danışmanlık hizmeti veriyoruz, hem burada yine şirketimizdeki öğrenciler bu ürünleri geliştirip kendileri hem para kazanacak, hem de bu ürünleri geliştirip satarak üniversitelerle işbirliklerini geliştirmeye çalışıyoruz. Bunun üzerine CRISPR sistemiyle ürettiğimiz birçok farklı teknoloji var. Ancak bunun yanında biz en baştaki sonunda belirttiğimiz gibi bilgi girişimciliği de yapıyoruz. Yani bir ürün satarak son kullanıcıya gelir elde etmek yerine o ürünü üretebilecek insanları yetiştirmeye dayalı bir bilgi girişimciliği yapıyoruz. Bu noktada da CRISPR gen mühendisliği kendim yap çalıştayları düzenliyoruz. Burada insanlar ister bakteride ister insan hücrelerinde gen mühendisliklerini kendi kendilerine yapıyorlar. Onlar için özel kutular hazırladık. Bu kutular içerisinde bütün buradaki gördüğünüz malzemeler var ve bunların laboratuvara geldiklerinde ellerine vererek kendi elleriyle 3 saatlik bir teorik eğitim, 1 saatlik yüz yüze eğitim ve en sonunda da 3 saatlik bir deneysel workshoplar yardımıyla bakterilerde ve insan hücrelerinde ilk defa CRISPR gen mühendisliklerini öğrenebiliyorlar ve daha sonra gidip kendi projelerinde kullanabilme noktasında çalışmalarına devam ediyorlar. Ve sunumun en başında belirttiğim radikal yarışmasıyla da zaten HDNA'da genetik tedavilerin geliştirilmesi için idealist genç bilim insanlarını yetiştirmeye çalışıyoruz. Burada yetişen öğrencilerin çoğu belki bizimle beraber olmuyor. Kendi yollarına gidiyorlar ama buradan öğrendikleri deneyimlerle, tecrübelerle kendi girişimlerini kurabilmek noktasında birçok deneyim elde ediyorlar. Dolayısıyla elbette hep beraber büyüyeceğiz ama herkes kendi yolunda da gitmekte özgür arkadaşlar. Dolayısıyla HiDNA biyoteknoloji şirketimizde bizim vizyonumuz DNA tabanlı bir gelecek oluşturmak. Onun için bizim aklımız sürekli DNA ile çalışıyor. Bu noktada şu an birçok farklı girişim programına katıldık. Jüri özel ödülleri kazandık. Şu an Brain Park Kuluçka Merkezi'nde de ilk ofisimizi açtık. Farklı şehirlerde ofisler açmak, laboratuvarlar kurmak noktasında halen görüşmelerimiz devam ediyor. Hatta Kuluçka Merkezimizde örneğin Sultan Hocamızın yine ortak kuruculuğundaki Alea şirketi seri üretime geçti. Dolayısıyla eğer bir girişim kurmak istiyorsanız oradaki şirketleri ziyaret etmenizi tavsiye ederim. İnşallah yakın zamanda da Nevzat Hocamızın önderliğinde Kuluçka Merkezimizin açılışı da düzenlenecek. Orada birçok gencin, birçok üniversitede okuyan insanın ön kuluçkada ve kuluçkadaki şirketlerini görebilme şansınıza sahip olacaksınız arkadaşlar. Berkız hocamızın dediği gibi bizim de kapımız her zaman bütün öğrencilere açık arkadaşlar. Çok güzel bir etkinlik geçiyor. Sakın 2209 projelerini küçümsemeyin. Şu an bizim laboratuvarımızda etkin olarak devam eden 11 tane 2209 projesi var ve bunların çoğu hep beraber patentlenebilecek ürünler ve büyük bir resmi tamamlayabilecek projeler geliştirmek noktasında ve bunların hepsi daha sonra ürüne dönüştürmek noktasında planlarımız var. Dolayısıyla siz de hem bitirme tezlerinizde hem de bitirme tezinizden çok daha önce bu küçük adımlardan büyük projeler, büyük ürünler çıkartabilirsiniz. Bu açıdan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, teşekkür ediyorum Cihan Hocam güzel sunumunuz için. Evet, şirket kurma konusu oldukça önemli. TR Genmer'de çok sayıda
öğrencilere açık bir merkez. Bölümler olarak, fakülte olarak da araştırma merkezlerimiz tabii bizim için önemli bir durak öğrencilerimiz açısından, projelere katılmaları açısından. Zaten merkezin amacı o yani, değil mi? Araştırma, Aynen. uygulama esası öğrencileri, daha fazla öğrenciyle yetişmesi. Merkezler o nedenle kuruluyor. Bundan da tabii öğrencilerimizin etkin bir şekilde yararlanması önemli. Ve yani tüm hocalarla proje yapmak istediğinizde görüşün, onların özgeçmişlerine bakın, hangi konularda çalışıyorlar, neye çalışmak istiyorsunuz. Hiç çekinmeyin. Ve tüm hocalarımız zaten proje yapmaya sizlerle açık hocalarımız. Burada şey de yapabilirsiniz, yani bir süre izlersiniz, sonra başka bir laboratuvar izlersiniz falan. Çünkü öğrenciler gerçekten çok kararsız olabiliyorlar. O konuda şey yapmayın, yani sonuçta ne bileyim, şey deyim var ya, bir konuya Katolik nikahlı değilsiniz. Yani şeyiniz yok yani. Hani insanlar zamanla bir şey çalışıyordur, sonra değiştirebilir, sonra başka bir şey yapabilir falan. Hele ki lisansta yani o kadar uçuşuyor ki şeyler, fikirler. Evet, biri soru sormuş, onu cevaplandıralım. Hocam şimdi gördüm, Batuhan soru sormuş. Mezun öğrencileri Brain Park'ta herhangi bir destek sağlanıyor mu diye. Maddi destekten bir kastınız varsa maddi bir destek aslında şu an sağlanmıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, biz şirketimizi kurduk ama oraya kira da ödüyoruz. Daha ilk günden beri kira da ödüyoruz ama cüzi bir miktarda. Bunun dışında üniversitede sizin şirketlerinize yatırımcı olabilir. Tabii burada çok etkin ürünler üretmeniz ve dediğim gibi sürdürülebilir bir girişim olmanız çok önemli. Onun dışında Brain Park'taki az önce bahsettiğim gibi Halime Usta hanımefendiyle görüşebilirsiniz. Onun ekibiyle görüşebilirsiniz. Çok iyi girişimcilikle ilgili programlar düzenlemeye çalışıyorlar. Mutlaka 3. katı, D blok 3. katı ziyaret edin ve tek gidin oraya deyin ki ben girişim kurmak istiyorum, bana yol gösterin. Gerçekten sizinle ilgilenecekler birebir olarak. Çünkü sizin gibi potansiyelli öğrencilerle bu işlerin çıkabileceğini onlar çok iyi biliyorlar. Ve birçoğu şu an evimizdeki buzdolabındaki birçok ürünün patent sahibi insanlar. Başında Halime Hanım var tabii. Dolayısıyla geliştirdiğiniz şeylerin ürüne nasıl dönüşebileceğiyle ilgili çok iyi tecrübeleri var. Destek noktasında işte böyle fikir olarak, rehberlik olarak destekse evet kesinlikle çok iyi destek sağlanıyor. Şeyi söyleyeyim de, şirket kurmada biliyorsunuz KOSGEB dediğimiz bir şey var. Yani buna siz, mezunlarımızdan çok var KOSGEB'e başvurup şirket kuran, aktif olarak şu an çalışan. Hatta ben bazı mezunlarımızdan malzeme alıyorum laboratuvara. Onlardan temin ediyorum. Yani o açıdan şu an aktif olarak hani şirketi olan mezunlarımız da var. KOSGEB'e bir de bayanlara biraz torpilli biliyorsunuz KOSGEB. Yani öncelik bayanlara. Özellikle bayan girişimciler için de tabii erkek öğrencilerimize de var, yani kabul ediyor her yaşta. Öğrenciyken de KOSGEB'le şey yapabiliyorsunuz, yani şirket desteği alabiliyorsunuz. O da önemli bir başlangıç. KOSGEB alarak başlamanız. Yani tabii bizim dileğimiz sizin kitler üretmeniz, bu konuda hani bir şeyler yapmanız, ama yani satış da yapılabiliyor. Malzeme, tedarik, bunlar da çok önemli şeyler sonuçta. Hatta şimdi isim vermeyeyim tabii, reklam yapmak gibi olmasın. Öğrencilerimizin şirketinde bir tane Ar-Ge birimi kuruyorlar. Hatta hizmet alımı yapacaklar. Böyle şeyler de, mesela hizmet alımı şirketi kurabilirsiniz. Nasıl diyeyim, yani burada atıyorum işte CRISPR çalışıyor Cihan Hoca. Başka bir şeyde microarray
hizmet alımı yapılabilir. Yani o cihazı tabii temin etmeniz lazım önce. Yani sonuçta gerçekten her şeyin hizmet alımı yapılıyor. Çünkü şey gibi olmasın şimdi public bir şey ama açıkça da söyleyeyim böyle doktorlarımız, klinisyenlerimiz bazen böyle çok hani basic şeyleri de hizmet alımı almak istiyorlar. Yani şu kanları al bir DNA'sını izole et falan gibi. Yani 15 dakikalık bir işlem ama onları da böyle gayet hizmet alımı olarak yapabiliyorsunuz. Şey açısından yani laboratuvarda sizlere öğrettiğimiz ve hani hocalarla da gördüğünüz her tekniğin yani şey var yani hizmet alımı olarak satabiliyorsunuz onu söyleyeyim. Burada şey laboratuvar kurulumu bir de artık böyle bayağı yasalar da ilerledi böyle biyologlar da laboratuvar kurabiliyorlar. Eskiden böyle illa bir doktor diploması gerekiyordu. Şimdi bazı şeylerde ben de öğrencilerimden öğreniyorum. Böyle mezun olduktan sonra bana gelip anlatıyorlar şöyle bir laboratuvar kuruyoruz falan diye. Ben biraz böyle temel bilimci olduğum için böyle şeyim daha böyle klasik yaklaşıyorum. Ama bilmiyorum günün birinde bu yaştan sonra da dönüş yapabilirim. Bilmiyorum. Ama şöyle hani laboratuvar olmadığım halde böyle mail atıp hizmet alımı isteyenler oluyor. Bir şekilde web sayfasından görüyorlar falan hani şu deneyi yapar mısınız diye. Hakikaten herkes bir hizmet alımı konusunda çok şey yani istekliler. Onu söyleyeyim. Bu da ayrı bir şey olarak aklınızda bulunsun. Evet hocamıza teşekkür ediyorum değerli katkıları için. Cihan hocam. Ben teşekkür ederim hocam. Çok zevkliydi. Sağ olun. Teşekkürler. Evet gerçekten ben de çok keyif aldım etkinlik boyunca. Şimdi moleküler biyoloji genetik İngilizce bölümümüzden doçent doktor Pınar Öz veri analizi konusunda sunumlarını yapacak. Hoş geldiniz Pınar hocam. Merhaba Belkıs Hocam. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle çok yani öğrencilerimiz adına çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir etkinlik oldu. Bence şimdiye kadar da organizasyondaki emeğiniz için de teşekkür ederim. Bizi bir araya Ben teşekkür getirdiğiniz için. ederim. Sizlerin de desteği çok önemli. Evet hocam dinliyoruz sunumlarınızı. Ben de ekran paylaşımını yapayım o zaman. Çalıştı mı acaba tam ekran? Evet görünüyor görüyoruz anda? şu an. Tamam, Evet. süper. Herkese merhaba. Benim bugün bu etkinlikte konuşacağım kısım veri analiziyle ilgili olan kısım. Birazcık daha aslına bakarsanız genellikle bir öğrencilerimizin de özellikle istatistik kelimesi geçtiğinde birazcık nasıl diyelim çekinceyle yaklaştıkları alan belki de. Bugün için ben önceden şunu söylemek istiyorum. Çok kapsamlı bir slide hazırladım. Daha önce verdiğim başka bir eğitimden de kullanarak isteyenlere bu slaytları paylaşacağım. Bütün hepsinden zaten burada 20 dakika boyunca onlardan çok detaylı ders gibi yapmayı planlamıyorum. Sizin de sorularınız varsa onların üzerinden geçerek de biraz konuşabiliriz. Öncelikle veri analizi dediğimizde neyden bahsediyoruz kısmını biraz konuşmak istiyorum. Slide değişti mi acaba şu anda? Evet Değişti. değişti. Tamam, teşekkür ederim. Şimdi son sene bütün moleküler biyoloji genetik öğrencilerimiz önce projelerle başlıyorlar ilk dönemde. İkinci dönemde de test çalışmalarıyla başlıyoruz. Ve özellikle de proje alanında ilk dönemde proje derslerini yaptığımızda öğrencilerimizi bir araştırma sorusu belirleme, bir araştırma sorusu aslında nasıl belirlenir? Literatür analizi nasıl yapılır? Bunlarla ilgili kısımları yönlendiriyoruz. Zaten bugünün başında da Belkıs Hocam özellikle 2209A projeleriyle ilgili de konuştu. Bu bütün aslında bugün de genel olarak etkinlikte temel nokta büyük ihtimalle ne çalışacağımızı bulma konusu. Araştırma sorularını nasıl oluşturacağımız. Ben burada 3 tane temel kavram yapmak istedim. Yani 3 tane küme hazırlamak istedim. Biz bir bilimsel çalışma yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Yani nelere dikkat ediyoruz? Ve nasıl bir tasarımla ilerliyoruz, nasıl bir programla ilerliyoruz diye. Ve herhangi bir bilimsel araştırma projesinin aslında en fazla vakit alan kısmı büyük ihtimalle bu ilk küme, işte araştırma sorusunu, gözlemlerimize dayanarak aklımıza gelen hipotezimizi
İşte literatür analiziyle genişletme, yapılan bir şeyler var mı? Temelini nasıl oluşturabiliriz bu araştırma sorusunun? Bu özgün bir soru mu? Bunlarla ilgili olan kısım genellikle bizim en fazla vaktimizi alan ve daha da fazla üstünde uğraşılan kısım. Ve buradan bir araştırma sorusuyla çıktığımız zaman ikinci aşamada her zaman için bir deney tasarımı oluşturmamız gerekiyor. Deneysel ya da teorik bir çalışma yapacak olsak dahi araştırma sorusuna göre amaç ve hedeflerimizi belirledikten sonra buna uygun bu soruyu deneyebileceğimiz, soruyu çalışabileceğimiz bir deneysel tasarım oluşturmamız gerekiyor. Buradan girmemin nedeni de tam olarak bu aşama aslında. Çünkü veri analizi dediğimizde biz aslında en son aşamayı düşünüyoruz genellikle. Yani deneyleri yaptık, topladık, ondan sonra analizini yapacağız, işte sonuçları çıkartacağız. Sevineceğiz mi, üzüleceğiz mi, göreceğiz diye. Aslında veri analiz, yani analiz kısmını ve özellikle istatistik kısmını bizim daha ilk aşamadan itibaren düşünmemiz gerekiyor. Biraz da bu yüzden aslında ben de diğer hocalarımızın da konuşmalarına baktıktan sonra dedim ben de bu kısmı o zaman biraz açayım. İyi bir proje tasarımının, iyi bir deneysel tasarımın dolayısıyla en önemli kısımlarından birisi amaçlarımızı, hedeflerimizi bu soruya yönelik olarak belirledikten sonra biz neyi ölçeceğiz, nasıl ölçeceğiz ve en sonunda bu yaptığımız deneylerden ne elde etmeyi bekliyoruz, bunları nasıl analiz edeceğiz? Bunun önceden tasarımını yapmamız, düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor ve başarılı projelerin en önemli ayaklarından biri aslına bakarsanız bunun planını önceden düzgün bir şekilde yapabilmiş olmak. Çok zor bir şey değil bu kesinlikle. İşte moleküler biyologların da zaten yani bizlerin özellikle sayısal çalıştığımız için, kantitatif çalıştığımız için özellikle gene en fazla kafa baslattığımız kısımlardan birisi düzgün deneysel tasarımı oturtabilmek oluyor ve sonrasında da deneylerin yürütülmesi, veriyi toplamak, analizi, yorumlaması ve hatta raporlaması da nispeten bu diğer iki kısma oranla çok daha kısa sürüyor aslına bakarsanız. Şimdi burada analiz gereksinimleri dediğimiz kısmı biraz açmak istiyorum. Yani ileride bir fikriniz var, bir soru geliştirdiniz. Ondan sonra literatürü karıştırdınız. Daha önce yapılan çalışmalar neymiş bu konuda diye baktınız ve gerçekten elinizde özgün bir soru olduğunu düşünüyorsunuz. Literatür sizi destekliyor. Evet, burada önemli bir konu var çalışılması gereken. Ve o çalışmayı, o soruyu nasıl yanıtlayabileceğiniz üzerinde düşünüyorsunuz. Mesela bir genin, örnek olarak söylüyorum, bir genin ekspresyonunun belirli bir hastalıkta mesela önemli olduğunu düşünüyorsunuz örnek olarak ve bunu nasıl çalışacaksınız sorusu gündeme gelecek. Yani bunu sizin sorunuzu yanıtlayacak olan, yanıtı üretecek sistem ne? Elimizde çok fazla opsiyon var tabii ki. İnsanlardan, klinik çalışmalardan elde edilecek veriler olabilir. Deney hayvanlarıyla yapılacak olan çalışmalar olabilir. In vitro ortamda, kültürde, doku kültürlerinde, hücre kültürlerinde yapılacak çalışmalar olabilir. Tamamen teorik in silico yapılacak çalışmalar olabilir. Burada seçeceğimiz yöntem tamamen bizim sorumuzu ne yanıtlıyor üzerinden gitmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ona yönelik olarak da aslında ne üretmek istiyoruz? Yani bu soruyu yanıtlayacak sistemin benim hangisi? Önce genel olarak bunu seçerek başlıyoruz. Bunu seçtiğimiz zaman da bu kullandığımız setup'tan çıkabilecek belli veriler var. Belli ölçümler var. Örneğin deney hayvanlarında çalışıyorsanız davranışsal olarak davranış deneyleri yaparak mesela bir bellek testi yaptığınızda işte belli kollarda geçirilen süre sizin için bir veri olacak veya hücre kültürü üzerine bir çalışma yaptığınız zaman işte örnek farklılaşan hücrelerin sayısı sizin için yoğunluğu ya da belli bir genin ekspresyon yoğunluğu sizin için bir veri olacak. Önceden dolayısıyla sorduğunuz sorunun yanıtının neyin oluşturacağını biliyor olmanız gerekiyor düzgün bir tasarım yapabilmek için. Yani çok basit ve açık bir aslında kavram bu. Bundan sonra ilerlememiz gereken düzgün bir deneysel tasarımda ilerlememiz gereken ikinci basamak ben bu sistemde neleri tamamen kontrol altında tutmalıyım, hangi parametreler hep sabit olmalı ve benim hangi parametrelerim değişecek, ben neleri ölçmek istiyorum. Bunları önce net bir şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Ve bundan sonra da verileri ben nasıl yani ben bu çalışmadan bir etkiyi mi ölçmek istiyorum, bir maddenin etkisini mi ölçmek istiyorum? Karşılaştırma mı yapacağım belli gruplar, belli fenotipler arasında mesela veya bir ilişki mi kurmak istiyorum? İki tane farklı semptom arasında örnek.
ilişki mi kurmak istiyorum? Bir mekanizmayı mı anlamaya çalışıyorum? Dolayısıyla kullandığımız, yani sistemimizi seçtikten sonra, ortamımızı belirledikten sonra bir de sorunun yanıtını hangi sistemle bulacağımı önden tasarlamam gerekiyor. Ve bütün bunları yaptıktan sonra otomatik olarak geleceğim kısım çalışma gruplarımı oluşturmak olacak. Ve bu gruplarda da yine nasıl ortamın bütün tamamen kontrolünü yaptıysam çalışma gruplarımın da bütünüyle kontrolünün olması gerekecek. Bunların çok fazla, dediğim gibi, hani böyle birazcık daha bir giriş yapıp sizin sorularınız üzerinden de gitmeyi düşündüğüm için çok fazla bunların detaylarına girmeyeceğim ama çok detaylar, dediğim gibi, slaytta var. İsteyenleri ben bu sunumu vermeyi planlıyorum zaten. Bir çalışmanın bel kemiğini oluşturacak aslında, yani dikkat edilmesi gereken, deneyleri yaptınız ondan sonra bütün yaptığınız deneylerin çöp olmaması için en fazla dikkat etmeniz gereken şey her zaman için kontrol. Hepimizin dikkat etmesi gereken şey kontrol. Yani ortamınızın değişken, olabildiğince sabit, kontrollü bir ortamda yapmanız gerekiyor. Ve neyi deniyorsanız deney gruplarınızın mutlaka birebir bir kontrol grubunun oluşturulmuş olması gerekiyor. Eğer bunları düzgün tasarladıysanız, önden nasıl bir analiz yapmanız gerektiğini de göz önünde bulundurduysanız, başarısız deneyliği, zaten yani analiz kısmında başarısız olacak bir deney kesinlikle yok. Başka bir önemli konu da istatistiksel, yani verilerinizin gücü, elde ettiğiniz sonucun gücünü, geçerliliğini gösterebilmek için bir de örnek uzay büyüklüğü dediğimiz bir kavram var. Yani örneğin deney hayvanlarıyla çalışacaksanız bir etkiyi, mesela kontrol grubuna göre bir ilacın belirli bir davranış üzerindeki etkisine bakıyorsunuz. Burada bir farklılık gerçekten gördüm, istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık var diyebilmek için benim kaç hayvanla çalışmam lazım? 3 hayvanla çalışsam yeter mi kontrol ve deney grubunda, yoksa 20'şer hayvanla mı çalışmam gerekiyor? Örnek uzayınızın büyüklüğü zaten bariz olarak önden belirlemeniz gereken bir şey. Yoksa gene aynı şekilde yaptığınız düzgün bir sonuç çıkmayabilir veya sürekli olarak üstüne eklemeniz gerekebilir. Dolayısıyla aslında bizim bir deneysel tasarımda, iyi bir deneysel tasarımda ve sonrasında da sağlam, güçlü bir analiz yapabilmek için önden belirlememiz gereken, dikkatli olunması gereken konular genel olarak bunlardı. Her zaman için bir araştırma projesi, dediğim gibi, çok farklı yöntemler kullanabilirsiniz ama genel geçer olarak deneysel tasarım anlamında baktığımız zaman ayakları yere basan, doğru, tutarlı sonuç üretebilecek bir deneysel tasarımın belli genel geçer, gene özellikleri var. Yani çoğunuzun da bunları bildiğini tahmin ediyorum ama tekrar üstünden geçmiş olalım. Bir kere tarafsızlık tabii ki bilimin temel ilkesidir. Objektif olmak, objektif davranmak ve bunu deneylere yansıtabilmek için de bizim rastgeleleştirme dediğimiz veya kör değerlendirme dediğimiz, mesela deneyi yapan kişiyle değerlendiren, belli analizleri yapanların farklı kişiler olması, bir ön yargının elimine edilebilmesi için yapılabilecek farklı uygulamalar. Materyalinizin homojen grup, farklı gruplar arasında homojen dağıldığını, işte kontrollerinizi düzgün oluşturabildiğinizi test etmeniz önemli. Bir de sırf güzel görünüyor diye kompleksiteyi seçmemek lazım. Çoğunlukla bizim sorduğumuz sorulara gelecek yanıtlar aslında doğru yanıtlar ya da en tutarlı yanıtlar, en basit yanıtlar oluyor. Occam'ın usturası dediğimiz yöntem, yani bir soruya birden fazla olası cevap görünüyorsa basit olanı tercih etmek her zaman daha doğru bir yöntem ve hatalara karşı önlem kısmı da var basitliğin. Ne kadar fazla parametre ekleyip bir deneysel tasarım ne kadar komplike yaparsanız o kadar fazla kontrolü zorlaştırıyorsunuz aynı zamanda da. Dolayısıyla iyi deneysel tasarımların aslında baktığımızda çok basit olduklarını prensipte görüyoruz. Ve doğrudan araştırmanın, yani sorduğunuz soru neyse doğrudan yanıta odaklanan tasarımlar olduğunu görüyoruz. Uygulanabilirlik oldukça önemli. Tekrarlanabilirlik ve uygulanabilirlik aslında iki tane çok önemli parametre burada. Yani hani popülasyonunuzu, kullandığınız hücreler olabilir, hayvanlar olabilir. İyi tanımanız gerekiyor. Elde edeceğiniz şeyden varyasyonu göz önünde tutmanız gerekiyor. Ve işte belirsizliği de göz önünde tutabilmek için rastgele gruplar, yani gruplara rastgele denekler atamak, gerekli tekrarları yapmak, moleküler olarak çalıştığınızda bile sadece bir kez ölçüm almamak, işte bizim mesela genel olarak bir kavramımız vardır. Bir örnekten, atıyorum ELISA çalışacaksınız. 3 biyolojik replika, 3 teknik replika deriz her zaman için. Yani olabildiğince aynı koşulları çalışacağınız, tekrarlarını da düzgün ayarladığınız tasarımlardan
tasarımlar yapmanızı öneriyoruz. Yani düzgün, solid, ayağı yere basan bir deney dizaynı için. Dolayısıyla bunları bir proje tasarlarken, bu bir 2209 projesi olabilir veya bir sadece lisans değil, mezun olduğunuz zaman da önünüze çıkacak bütün aşamalarda veya dediğim gibi yani bir proje tasarlanırken, herhangi bir ölçekteki bir proje tasarlanırken hep aynı kurallar geçerli. Dikkat etmemiz gereken her şey aslında bu. Ve bunların hepsi veri analizi kapsamına giriyor. Yani burada baktığımız her şeyin belli yöntemleri var. Yani bizim istatistiksel yöntemlerden ve onların gerektirdiği ön koşullardan aslında deneyin tasarımının en başından itibaren düşünerek ilerlememizde fayda var. Tutarlı, düzgün deneyler yapabilmemiz için. Ve istatistiksel olarak önden planlamayı düzgün yapabilmemiz için de ya örneğinizi yani çalıştığınız örneği ya da ilgilendiğiniz popülasyonu iyi tanımanız gerekiyor. Bazen ön çalışmalar yapıyoruz. Yani eğer daha önce literatürden hiçbir bilgi alamıyorsak görebileceğimiz varyasyonla ilgili örnek olarak çeşitlilikle ilgili, davranış çeşitliliği veya başka bir çeşitlilikle ilgili ön çalışmalar yaparak ne beklediğimizi görmek bazen gerekiyor. Ve buna göre işte örneklememizi, uzayımızın büyüklüğünü belirlememiz gerekiyor. Verilerimizin dağılımını, yani biz böyle çok homojen dağılan bir spektrum mu bekliyoruz yoksa daha belli taraflarda yani belli ağırlıkta dağılımlar mı bekliyoruz? İşte veri tiplerimiz ne? Bunlar aslında genel olarak bizim çalışmanın başlamadan daha çalışmaya, tasarım aşamasında sürekli olarak aklımızda olan ve plan yaparken uyguladığımız kısımlar. Bundan sonra kısımlarla ilgili ben biraz böyle bundan sonrasında biraz böyle derse doğru çalıyor benim yapacağım konuşma. Ama şöyle bir üstünden geçmek istedim. Herhangi bir noktada işte dediğim gibi sorularınızı soru cevap şekline geçebiliriz. Merak ettiğiniz şeyler varsa yani deney tasarımı ve analizle ilgili merak ettiğiniz konular, sorular varsa genellikle bizim tasarımda yani karışabildiğini gördüğüm kısımlardan biri olduğu için bunun üzerinde biraz konuşalım, yani konuşabiliriz diye düşündüm. Bağımlı değişken, bağımsız değişken kavramları. Örnek olarak mesela hareketsizlik bir davranış semptom türü olarak hareketsizlik açısından iki farmakoloji, iki farklı ilaç grubunun arasındaki ben fark var mı yok mu gibi bir soru ortaya koyduğum zaman benim burada ölçtüğüm şey çalışmamın birincil değişkeni, bağımlı değişkenin burada mesela hareketsizlik, o semptom davranış olacak ve değiştirdiğim bağımsız değişken şey araştırdığım yani etkisini, bağımlılığın üzerine etkisini araştırdığım şey de bağımsız değişkenim oluyor. Ve bunlara göre biz buradan sonra bu kavramlara göre uygun istatistiksel yöntemleri seçerek ilerliyoruz. Bizim alanda tabii yaptığımız çalışmaların büyük bir çoğunluğu nicel çalışmalar. Yani kantitatif de dediğimiz ölçme yaparak sayma yoluyla elde ettiğimiz sayısal veriler, nicel veriler. Ama buna ek olarak tabii her zaman nitel veriler de elde edebiliriz. Araştırma sorunumuza göre değişiyor. Yani örneğin ölçüm yapmaksızın işte bir hücrenin genel görünümü üzerinden ya da morfoloji üzerinden yaptığımız yorumlar çoğunlukla nitel yorumlar ama bunlara da aynı şekilde ihtiyacımız olabilir. Genel olarak hani şöyle bir fikir olması açısından araştırmalarımızda ne yapacağımızı yani araştırma sorumuzun ne olduğuna göre mesela ilişki mi çıkarmak istiyoruz biz buradan yoksa sadece iki tane farklı grubu birbiriyle karşılaştırma mı yapmak istiyoruz? Kullanacağımız istatistiksel yöntemler her zaman değişiyor. Ama her zaman kullanılan bir istatistiksel kısım var, bir yöntem grubu var. Onlar da tanımlayıcı istatistikler. Yani bir veri aldınız, işte bir grubunuz var. O grubun ortalamasını, standart sapmasını, işte varyansına falan baktığınızda bunlar sizin grubunuzun, popülasyonunuzu tanımlayan kısımlar oluyor. Dolayısıyla her çalışmada otomatik olarak genelde bilmek gereken ve hani baktığımız kısım bizim popülasyonumuzu, gruplarımızı tanımak için kullandığımız kısım bu tanımlayıcı yöntemler, işte veri araştırması, analizi kısmı. Daha sonrası bizim araştırma sorumuza bağlı olarak değişecek yöntemler. Eğer ben bir tümevarımsal çıkarım yapmak istiyorsam burada,
çıkarımsal istatistiksel yöntemler dediklerimi tercih edeceğim. Eğer gruplar arasında karşılaştırma yapmaksa tek amacım, o zaman karşılaştırmalı yöntemleri değerlendireceğim. Daha olasılıksal olarak gidip belirsizliğin işte nicel değerlendirilmesine yönelik yöntemler olabilir. Genel olarak 3 tane majör sınıf var istatistiksel yöntemlerde. Temel olanı, tanımlayıcı olanı zaten her seferinde kullanıyoruz ama diğerleri neye baktığımıza göre temelde değişiyor. Benim bütün öğrencilerime mutlaka önerdiğim şeylerden biri İstatistik, bu temel istatistik kısmını çok farklı programlar var. Bunu Excel'de de yapabilirsiniz, MATLAB'de de yapabilirsiniz. Daha komplike programlarda da biraz pratik yapıp bunların hani ne olduğunu, temel şeyleri anlamakta her zaman için iyi bir dizayn yapabilmek adına fayda var diye düşünüyorum. Çok faydalı olduğunu düşündüğüm başka bir programı da size burada hazır yeri gelmişken tanıtayım. G-Power diye çok sıklıkla kullandığımız bir program bu da. Dediğim gibi özellikle ben hayvanlarla çalıştığım için bizim grup sayılarımızı belirleme kısmı önden kesinlikle yapmamız gereken bir şey. Çünkü belli bir hayvan sayısıyla başladık. Bazen deneyler 2-3 ay sürüyor. Ondan sonra baktık grup sayımız yetersizmiş, olmaması gerekiyor. Yani denek sayımız. Önden belli tahminlere dayanarak ben tahmini olarak kaç hayvanla mesela çalışmalıyım sorusunun yanıtını bulmak için kullanabileceğiniz bazı yöntemler var. Bunları çok güzel bir araya getiren ve çok basit bir program G-Power. Onu herkese öneriyorum öncelikle. Özellikle de bu tarz mesela hayvan çalışmalarıyla falan ilgileniyorsanız çok işimize yarayan bir şey. Önden popülasyon, yani nereye genellemek istediğimizi, gücünü elde etmek istediğimiz çalışmanın gücünden ile ilgili bir tahmin yapıp işte hata payı, standart sapma gibi ön tahminlerde bulunuyoruz. Bunları zaten preliminer çalışmalarda, ön çalışmalardan veya literatürden elde edebiliyoruz. Tahmini olarak bu değerleri girdikten sonra işte 8 hayvan mı, 10 hayvan mı, kaç hayvan gerekiyor gruplara, bunları zaten bize buradan belirleyebiliyoruz. Bundan sonrasında da birazcık örnekler verdim ama yani ben çok fazla uzatmayayım. Sizin sorularınız varsa onların üzerinden gidelim. Dediğim gibi slaytları zaten mutlaka paylaşacağım isteyenlerle. Bu yöntemlerin hepsini ezberlemek, her zaman aklınızda tutmak pek mümkün değil. Dolayısıyla özellikle de karşılaştırmalı yöntemler ve çıkarımsal yöntemler için bizim kullandığımız böyle ağaçlar var, karar ağaçları var. Buradaki kavramlar konusunda yani isterseniz konuşabiliriz daha sonrasında diyeyim. Bir son olarak şunu söylemek istiyorum. Deneylerimizi yaptık, sonuçlarımızı elde ettik, makale basmak istiyoruz. Makalede verilerimizi sunmamız lazım. Veya sunum yapacağız, verilerimizi mesela işte sunum yaparak, poster yaparak sunacağız. Genellikle bizim mutlaka vermemiz gereken 3 tane şey var. Özellikle grup karşılaştırıyorsanız mesela grafik vesaire çiziyorsak. Örnek olarak benim eski slaytlardan birisini koydum. Her zaman verdiğimiz şeyler nedir? İşte grubun ortalaması mesela. Burada 4 tane grup var. Ben bunları karşılaştırıyorum. Birkaç tane şeyi unutmayın diye ufak bir nasihatla bitireyim. Mutlaka çalışmanızdaki varyasyonu gösterin. Çünkü varyasyon olmaksızın elde ettiğiniz sonuçlar bakan kişi için çok bir şey ifade etmeyecek. Mesela böyle bir grafikle sonuçlarınızı sunduğunuz zaman bunun üstüne şu hata barları dediğimiz şeyleri eklemekte fayda var. Ki o zaman baktığımızda mesela yukarıdakinde bazı gruplar arasında fark var, ne kadar güzel görünüyor dediğimizde standart hataları üstüne koyduk mu aslında çok ciddi bir fark olmadığını görüyoruz gibi. Ve istatistiksel yöntemlerin, yani istatistiksel sonuçlarımızda işte farklılık var mı anlamlı falan, bunları da genelde böyle belirtiyoruz diyeyim. Bunlarla ilgili detaylar zaten isteyenlerle paylaşabilirim. Belki hocam çok uzatmayayım ben çünkü herhalde şey olacak 20 dakika oldu diye tahmin ediyorum zaten. Çok teşekkürler sunumunuz için. Evet, çok önemli bilgiler yine. İstatistik de aslında öğrencilerimizin, hatta bazı araştırmacılarımız için geçerli korkulu rüyası gibi. Böyle en çok da eleştirilen yerdir. Yani gerek projelerde gerek makalelerde işte niye bu istatistiği yaptın da işte ANOVA yapmadın, hangi postdoc'a baktın? Burada yani postdoc'ları tartışıyoruz o kadar şey yani.
Gerçekten zor bir konu. Biyoistatistik bir de böyle felsefi tartışma bir konusu aynı zamanda. Yani istatistik önemli midir bilimde? İşte değil mi? Biliyorsunuz o tartışmaları da. Yani P küçüktür 0,05 her şey midir? Niye bu kadar kendimizi sınırlıyoruz gibi felsefi Aynen. boyutunu da tartışmak lazım ayrı bir etkinlikte. Yani gerçekten önemli bir konu. İstatistik ve işte analiz diyarı bir etkinlik yapıp biraz işin felsefesine de girmek eğlenceli olabilir gerçekten. Evet, çok değerli. Slaytları sadece Stix'ten yüklemeyin. Dersinizi almayanlar da alsın. Tabii. Yani bir paylaşım yöntemi yaparsak oradan da paylaşım, yoksa benden de alabilirsiniz. Bunun için Evet. bir yöntem yaparız. Yani tabii bizde ortak bir paylaşım kanalı bilmiyorum neresi var. Ama öğrenciler mail atarlarsa bir de ayrıca Evet. Stix'ten de paylaşacaktır ama bizim hani bölümümüzden olsun, diğer bölümlerden olsun hocamıza mail atarsak o da geri dönüş yapacaktır ya da siz Tabii ki. belki bir Google Share falan bir şeyler ne O da bileyim olabilir. Tabii yani link verirsiniz. zaten birkaç kişi yazsa muhtemelen isteyen herkese elde yayılır diye tahmin ediyorum. Evet, o da var. Doğru, evet. Teşekkür ediyoruz. Sorusu Rica olan ederim. var mı? Herhalde bu İngilizce Galiba. bölümde sorulmuş. Biyoistatistik dersini seçmeli de açmayı düşünüyor musunuz? Bize bu dönem açık olduğu için söyledim de. Öyle mi? İngilizce'de evet düşünüyoruz. Bunu bölüm içerisinde konuşuyoruz. Bu planlarımız arasında var. Büyük ihtimalle bahar dönemi için değil ama seneye biyoistatistik dersini açmayı planlıyoruz. Mail olarak da talepte bulunabilirsiniz aynen. Mail atabilirsiniz direkt bana slaytlar için. Evet, teşekkür ediyoruz. Varsa başka soru. Evet, teşekkürler. Peki, ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Evet, şimdi moleküler biyoloji ve genetik Türkçe bölümümüzden araştırma görevlimiz Ayşegül Yanık derleme makale hazırlanması konusunda sunumlarını yapacak. Bu da gerçekten çok önemli bir konu. Öğrenciler hani sadece deneysel tezlerin yayın olacağını düşünüyor ama ben her fırsatta dile getiriyorum. Derleme tezleri de biz makaleye dönüştürüyoruz. Çok örneğimiz var. Yeter ki siz hani o formatta hazırlayın. Konunuzun güncelliği de çok önemli. Şimdi Ayşegül hocamızı dinliyoruz. Hoş geldiniz. Merhabalar hocam, hoş buldum. Öncelikle ben de diğer hocalarım gibi bu etkinliği düzenlediğiniz için, organize ettiğiniz için teşekkür ederim ve ben de böyle bir etkinlikte bulunmaktan çok memnunum. Umarım öğrencilerimiz de bu ve bu gibi etkinliklerden ziyadesiyle faydalanırlar. Çok teşekkürler, dinliyoruz. Ben de çok vakit kaybetmeden sunumumu açıyorum. Geldi galiba ekran, değil mi? Evet, geldi. Tam ekran yapmaya çalışıyorum ama şu an. Bu şekilde devam edeyim olmalı. Ben sunumumun içeriğinden kısaca bir bahsedeyim. İlk başta derleme makale nedir, özellikleri nelerdir bunlara değineceğim. Daha sonra kısacık araştırma makalesiyle arasındaki farkı değinmek ve Tunç hocamız da anlattı, birazcık hatırlatmak istiyorum. Akabinde derleme makalelerin amacı ne, bu makaleler nasıl oluşturulur ve kısımları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. En sonunda derleme makale yazmanın faydaları üzerine kısa bir sayfa hazırladım. Onu bahsedip sunumumu kapatacağım. Derleme makaleler yazarın kendi yaklaşımına yönelik, daha önceden yaptığı çalışma konularına yönelik olabileceği gibi ilgi duyduğu alana yönelik olarak da hazırlanabilen, daha önceden yapılmış çalışmaların sınıflandırılması, değerlendirilmesi, aslında derlenmesi şeklinde olan çalışmalar. Bu çalışmaların uygulama özgünlüğü yok. Ne demek bu? Yani yazar kendi yaklaşımına yönelik olan çalışmayı deneysel olarak gerçekleştirip o çalışmanın verilerini sunmuyor. Günümüze kadar yapılmış olan, özellikle güncel olan çalışmaların eksiğiyle, gediğiyle onun bir değerlendirilmesini ve bütünsel olarak yansıtacak şekilde derleme makaleleri hazırlıyor.
Şimdi derleme makalelerin evet uygulama özgünlüğü yok dedik ama bu makaleler özgün o zaman yazılar değildir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Derleme makalelerinin özgünlüğünü aslında yazar belirliyor. Yazarın literatürü ele alış biçimi, bunu sınıflandırma biçimi, konuya olan hakimiyeti, bunu ne kadar yoruma dökebildiği, sentez edebildiği aslında bu makalelerin özgünlüğünü belirleyen kavramlar. Şunu da hatırlatmak istiyorum, yani değinmek istiyorum. Derleme makaleler özetler silsilesi şeklinde hazırlanan makaleler değildir. Yani siz evet, Belkıs hocamızın da dediği gibi deneysel değil de derleme şeklinde de bir tez yazabilirsiniz. Orada da dikkat etmemiz gereken şey budur. Bu araştırmacı şu çalışmayı yapmış, bunu bulmuş. Bu araştırmacı şöyle bir çalışma yapmış, bunu bulmuş. Bu araştırmacı konuyu şu şekilde ele almış, bunu bulmuş şeklinde bunları özetlememiz gerekmiyor. Bunun dışında sentez edebilmemiz, bunu yorumlayabilmemiz, kendi süzgecimizden geçirebilmemiz gerekiyor. Özellikle literatürleri verirken güçlü ve zayıf yönlerini vurgulayarak bir inceleme sunmamız gayet önemli. Araştırma makaleleriyle olan farklarına baktığımız zaman araştırma makaleleri az evvel de söylediğim gibi yazarın kendi bakış açısını sunuyor. Kendi yaklaşımını sunuyor ve buna uygun yaptığı çalışmayı ve verileri içeriyor. Hani araştırma makalesinde olan materyal, metot ve bulgular kısmını buna örnek olarak verebiliriz. Araştırma makalesinde de genellikle yani amaç çalışmayı, kişinin kendi yaptığı çalışmasını bilim dünyasına duyurmak. Ama derleme makaleler bu şekilde değil, diğer yazarların bütün bakış açılarını ele alıp eleştirebilmesi gerekiyor. Ve aslında derleme makalelerindeki bir diğer amaç da şu ki, konu günümüzde hangi noktaya gelmiş? Günümüz şartlarında, günümüz teknolojisiyle bunun anlaşılabilir bir şekilde yansıtılması gerekiyor. Dediğim gibi derleme makalelerinin amaçlarından birisi bu. Diğer bir nokta, konu bilim dünyası için aslında toparlanmış oluyor. Parça pinçik yerlerde değil, daha bütünsel olarak ele alınmış oluyor. Diğer bir amaç, yazar kendi bilgi birikimini, düşünsel oluşumunu aktarabiliyor ve konu hakkında yeni bir eleştirel bakış açısı sağlayabiliyor. Bu da aslında önemli bir nokta. Yeni bir yorum katılabilmesi önemli. Ve çalışmalar gelecekte hangi yöne evrilebilir? Hangi konularda, hangi alanlarda kullanılabilir? Bunun da derleme makalede gösterilmesi gerekiyor. Şöyle de bir not düştüm. Konuda uzman olmayan araştırmacılar için de aslında lisans öğrencileri çok fazla bu makalelerden yararlanabilirler. Bir cep kitapçığı niteliğinde düşünebiliriz. Ben hatırlıyorum kendi lisans dönemimde derleme makalelerden çok fazla yararlanıyordum. Özellikle sınav dönemlerinde. Çünkü konuyu bütün olarak ele alabiliyordum. Bir yerleri kaçırmamış oluyordum ve hani daha bütünsel bir şekilde yaklaşabiliyordum. O şekilde söyleyeyim. Peki nasıl ortaya çıkıyor bunlar? Aslında yazılması pek kolay makaleler değil. Ciddi bir disiplin istiyor, ciddi bir konuya hakimiyet ve ilgi istiyor. Ve genelde zaten konunun uzmanlarına dergiler tarafından gönderilen davetlerle yazılıyor derleme makaleler. Bunun dışında iyi bir dergiye derleme makale göndereceksiniz. Editörler şöyle bir yorum yapabiliyorlar. Bu yazarın daha önce yaptığı çalışmalar bu konuyla ilgili mi? Hani buna bakabiliyorlar ama bu demek değil ki bizler de derleme makale yazamayız. Gayet tabii yazabiliriz. Ama dediğim gibi ciddi bir disiplin gerektiriyor. Konuları özellikle dikkate değer olan çalışmaları içeri almak, kapsamlı bir çalışma yapmak ve bunu kendi süzgecimizden geçirirken de hani öncekilerden farklı bir sentezi ortaya koyabilmemiz gerekiyor. Ve bunu da makale formatında yazıya dökmemiz gerekiyor. Peki gerekli adımlar neler? İlk başta yazar kendi problemini, sorusunu ya da konusunu belirleyecek ve detaylı bir literatür taraması yapacak. Burada da vurgulamak istediğim nokta özellikle son 5-10 yıla ait çalışmaları olursa hem dergiler yeni yayınlara ayrı bir özen gösteriyorlar hem de son 5-10 yıla ait çalışmalar konunun günümüzdeki yerini göstereceği için aslında derleme makalenin amaçlarına da uygun olacaktır. Ve yazar bu literatürleri özetlemelidir. Bunu da niye ayrıca belirttim? Bu farklı bir özet. Şöyle bir özeti kastediyorum. 1-2 günde yazılabilecek şeyler değil, bazen aylar sürebilir bir derleme makale yazmak. Ve siz ilk okuduğunuz yayınları, o yayına yaptığınız çıkarımları, yorumları unutabilirsiniz. Bunları özetler halinde
not alarak okursanız sizin için daha faydalı olacaktır. Bunun ardından zaten taslak hikaye oluşturmak gerekiyor. Ve siz derleme makaleyi yazarken nasıl bir sistematik durum inceleyeceksiniz? Buna karar veriyorsunuz. Kapsamlı bir literatür verisi sunuyorsunuz ve tabii ki kaynaklarınızı belirtiyorsunuz ve tartışmayı oluşturuyorsunuz. Kısımlara bakacak olursak aslında derleme makalenin keskin belli başlı kısımları vardır diyemeyiz. Yani keskin sınırlarla çizilmiş değildir. Buna daha çok dergiler ve yazar karar verir. Ama araştırma makaleleriyle aynı olan kısımları tabii ki var. Özet gibi, başlık gibi, anahtar kelimeler gibi. Bunlara zaten Tunç hocamız bayağı bir değindi. Ben ekstradan neler söyleyebilirim? Başlığın çarpıcı olması görünürlük açısından daha yararlı olacaktır sizin için. Anahtar kelimeler yazacağınız yayındaki bilgileri net bir şekilde yansıtıyor olmalı ve özetle doğru bilgiler vermeli ki bu üçünü kombinlediğimiz zaman doğru okuyuculara ulaşabilin. İlgisi olan kişiler sizin makalenizi onlarca makale arasından seçebilsin. Akabinden özetten sonra bir giriş bölümü geliyor. Girişte yazının içeriğini veriyoruz. Ancak bunu yaparken de neden biz bu konuyu seçtik, neden bunu derledik, bunu açıklamalı, girişe yedirebilmeliyiz. Genel bir bakış sunmalıyız aslında, giriş yapmalıyız. Ardından ana metine yavaş yavaş geçiyoruz. Ana metinde de şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Genelden özele doğru bir akış seçersek bizler için ve okuyucunun konuya hakimiyeti açısından daha faydalı olacaktır. Ana metinde literatürleri ve fikirleri veriyoruz. Kaynaklarımızı gösteriyoruz. Bu başlıklar ve alt başlıklar şeklinde devam edebilir. Her düşünce ve kavram en az bir paragrafla açıklanabilmelidir. Tablolar ve şekiller koymaya özen göstermeliyiz. Bunu yaparken de kullandığımız literatürdeki sıralamalarla, başlıklarla birebir aynı olmayacak şekilde tercih etmeliyiz. Hocalarımızın da söylediği gibi kopyala yapıştır değil, kendi yorumumuzu, kendi anladığımız ve aktarmak istediğimiz şekilde bilgileri sunmalıyız. Ve bu bölümün uzunluğunda aslında ne kadar bilgi sunduğumuza göre değişiyor. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Konunun sınırlarının çizilmesi gerekiyor. Yani derleme makale yazıyoruz diye aldığımız konuyu baştan aşağı dallanıp budaklandırırsak o zaman etkin bir çalışma yapmamış oluruz. Konumuzun sınırları da çizilmeli. Aslında bu zaten konuya ne kadar hakim olduğunuzun da bir göstergesi olarak karşınıza çıkıyor. Akabinden tartışma geliyor. Tartışma aslında hani bahsettim ya özgünlüğü en çok belirleyen kısım. Çünkü en çok burada kendi süzgecimizden geçiriyoruz konuyu. Özgün yanlarını, konunun literatüre sağladığı katkıları her bir çalışmanın ayrı ayrı ele almalıyız. Bunu yaparken de tez antitez mantığıyla sadece konuyu destekleyen yayınları değil, diğer yaklaşımları ele alan, karşıt olan yayınları da ele almalı. Bunları karşılaştırmalıyız. Bu şekilde aslında eksik, gedik ne varsa ortaya koyuyoruz, boşlukları belirliyoruz. Literatürdeki eksiklikleri, güçlü ve zayıf yönleri ve literatürler arası ilişkileri burada sunuyoruz. Ve bunları yaparken mantıksal bir çerçevede bunu yapmaya özen göstermeliyiz. Sonuç bölümü ve sonuç ve öneriler şeklinde de karşımıza çıkabilir. Bu aslında okuyucunun aklında kalmasını istediğimiz en topik noktaları verdiğimiz, yazdığımız yazıyı özetlediğimiz bir bölüm. Artık konuyu toparlıyoruz ve çalışmalar üzerine gelecekte neler yapılabilir? Bunun hakkında fikirler, yorumlar beyan ediyoruz. Ya da bir soru varsa ona ilişkin olası çözümlerimizi sunuyoruz. Ve yine konuya ilgi duyan araştırmacılar varsa onlara çalışma önerileri sunabiliriz. Bir tane karşıma çıkan derleme makalelerden örnek koydum. Bunu hani çok da vaktinizi almadan özet halinde böyle başlık başlık sunmak istiyorum. Yaşlanmanın mitokondriyal bütünlüğünün denetlenmesi üzerine bir çalışma yapılmış. Bu çalışma aslında biraz uzunca literatür bilgisi içeriyor. Buna paralel olarak da
Koreli bir şekilde yine özet kısmı da aslında birazcık uzun tutulmuş. Özetten ayrıca bahsetmeyeceğim. Yine Tunç hocamızın da bahsettiği gibi yayının geri kalan kısımlarının aslında birer satır halinde özetlenmesi. Giriş kısmı da birazcık uzun. Burada neyi söylemek istiyorum? Yazar burada genelden özele bir yaklaşım sergilemiş. Şimdi yaşlanma ve mitokondriyal bütünlüğü anlatıyor ama tutup da direkt mitokondri ve oradaki yolaklardan bahsedemez. İlk başta yaşlanmayı ele almış, yaşlanma mekanizmalarını anlatmış. Daha sonra mitokondriye geçmiş, daha sonra yolaklara geçmiş ve apoptoz gibi, nekroz gibi özellikle apoptozda mitokondrinin katkısını ve süreçleri anlatmayı tercih etmiş. Daha sonra tabii bunları yaparken de güçlü bir tartışmayı sergilemiş. Sonuç bölümünde de bunu özetleyip en sonda okuyuculara öneriler sunmuş. Yine uzunca bir kaynakları vardı. Çünkü az önce bahsettiğim gibi uzun bir literatürü vardı yayının. Bu yüzden kaynakları da es geçmeden yayınımıza eklememiz gerekiyor. Aslında biraz hızlı anlattım ama en sonda derleme makale yazmanın faydalarına değinmek istediğimi söylemiştim. Şimdi derleme makaleye ilk başlayan kişiler için özellikle derleme makale yazmak yazarın bilgi birikimini genişletecek bir şey aslında. Yeni şeyler öğreniyorsunuz ve konu dağarcığınızı da genişletiyorsunuz. Eleştirel değerlendirme becerisi geliştirebiliyorsunuz. Yeni çalışma fikirleri edinebiliyorsunuz ki bunları sunuyorsunuz. Ve derleme makale yayınlamak sizin tanınırlığınızı da arttıracak bir noktada. Tabii bunlar yazar için faydalı olanlar. Bilim camiası içinde konu hakkındaki bilgiler bir araya toparlanmış oluyor. Konu günümüzde geldiği nokta açıklığa kavuşmuş oluyor, daha net bir şekilde görülebiliyor. Ve konu üzerine yapılabilecek çalışmalar daha net bir şekilde aydınlığa kavuşabiliyor. Yine ben yararlandığım kaynakları da koydum. Arkadaşlar daha detaylı bakmak isterlerse bu kaynakları da gözden geçirebilirler. Teşekkür ediyorum. Hocam benim anlatacaklarım bu kadar. Şöyle. Evet, teşekkürler. Gerçekten yani 4 saatlik bir etkinlik ve 4 saat boyunca öğrencilerimizin katılımı gerçekten beni çok duygulandırdı. Onların bu istekleri bizi de mutlu ediyor. Ben Ayşegül hocamıza teşekkür ediyorum çok önemli sunumları için. Önemli bilgiler verdi. Derleme makalede araştırma makalesi kadar değerli ve aynı puan aslında yani hani olayı puana dökecek olursak gerçi bu tür şeylerle işimiz yok ama CV'de o da makale yani hiç endişeniz olmasın. Hatta böyle bugün bir öğrenci atıfı nasıl sağlıyoruz falan diye sordum. Ona da öyle bir ipucu vereyim yani çok hani tek derdimiz atıfsa derlemelere daha çok atıf yapılıyor. Evet. Yani deneysel çalışmalar çok derlemelere atıf yapılır. Çünkü bayağı Daha bir geniş, geneldir bir de. daha genel olduğu için birçok kişi kaynak olarak kullandığı için daha fazla atıf yapılır. Hani özellikle atıf kasıyorsanız yani böyle bir şey açısından böyle derleme daha tavsiye ediyorum o arkadaşımıza da. Evet, bir mesaj gelmiş. Sunumunuzu Stix üzerinden paylaşma imkanınız var mı? Ben iletirim ama bence hocamıza mail atın. Evet, maille de yollayabilirim. Maille de hem diğer bölümden arkadaşlar açısından yapılsın. Teziniz için çok gerekli gerçekten. Yani önemli bilgiler. Ve ben öğrencilerimize tekrar tebrik ediyorum. Gerçekten böyle 4 saat burada duran, bize eşlik eden, dikkatle dinleyen, sorular soran tüm öğrencilerimizi yani sevgiyle kucaklıyorum. O kadar söyleyeyim. Çok duygulandım. Teşekkür ediyorum. Evet, gerçekten hani tüm hocalarımız da hakikaten çok verimli bir şekilde önemli bilgiler verdiler. Süreyi kısa tutmanın böyle bir avantajı var galiba. Böyle en hat şekilde böyle bilgiler oldu. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hocam ben de teşekkür ederim Ben de tekrardan. teşekkür ediyorum Ayşegül hocamıza ve tüm katılımcı öğrencilerimize. Görüşmek üzere. Size iyi haftalar diliyorum. Ve başarılı bir mezuniyet yılı diliyorum. Başarılı bir eğitim yılı diliyorum. Bugün açılışımız da yapıldı biliyorsunuz. Başarılar diliyorum. Evet, görüşmek üzere.